te faatalofa atu i le atunuu i lenei taeao fou, faamalo le folau manuia. Tautua amata foi lenei e le siufofoga o le laumua, ua tatou aulia le taeao o le aso Lulu, 27 aso o le tatou folauga i le masina o Aperila, le tausaga e 2022. Talofa lava. E alo mai usi mai le faafofoga o le tatou sauniga lotu o le taeao nei, taitaia lea e le susuga i le faifeau toeaina, susuga i le faafeagaiga Reverend Malaki Moaiava mai le Ekalesia EFKS i Wainuiomata. Usi mai le faafofoga. Faafeiloai atu i le paia o si o tatou atunuu i lenei taeao. Faatalofa atu foi i nai o tatou tama ma tina matutua, o e o lo o maua i gasegase o le tino. Faafeiloai atu i nai o tatou uso a Tokelau e malamalama i le tatou gagana. Ia faapea foi le paia o le tatou Ofisa Faasalalau. Malo le soifua manuia. Maia si o tatou tapuai i le Atua. Le Atua e, e leoleo mai ia te au, ua ou te faatuatua ia te oe. Lou agaga e, ua e fai atu i le Alii, o e lava lou Alii, o lou manuia e le aunoa lea ma oe. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Agaga Paia e, lo matou fesoasoani silisili. O matou valaau atu ina ia e fesoasoaniina lenei tapuaiga. E faapaiaina o matou agaga tapuai. Tapuai ai lou atunuu i le agaga ma le faamaoni lava. A o le viiga e foi atu i lau. Amen. Tatou pese pese 303, 303 pese. Oa una au te tona mui o pile mu o lango lango ia matau sia e Iesu pali e lau alo Ia. Faitauaso le Samuelu muamua, lana mataupu e 17, o le fuaiupu e 31 e faagata i le 47, ae o le a ou faitauina mai le 32 e fagata mai i le 37. Fofoga mai e Afioga Paia a le Atua, ua fai mai Tavita ia Saula, aua ne i vaivai le loto o se tasi tagata ona o ia. E alu lava lau auauna e tau ma lena Filisitia. Fai mai ai lea o Saulo ia Tavita, lavā ona o oulua tau ma lena Filisitia. Auā o oe le tamaitiiti, a o ia o le toa talu ona tamaitiiti. Ona tali atu lea o Tavita ia Saulo, sa leoleo lau auauna i mamoe o lona tamā. Ona alu atu lea o le leona ma le ulosa. Ua ave le tama'i mamoe nai le lafi. Ona ou tuli loa lea ia te ia, ma ou fasi ia te ia, ma segi mai le mea nai lona. E tu mai o ia ia te au. Ona ou tago ai lea i lana ava, ma fasi ia te ia, ua mate ai. Na fasia e lau o ia le perikomeina, e pei o so laua. Ina ua ia faifai i le itutaua a le Atua soifua. Na fai atu foi Tavita, o le Alii, na ia laveai ia te au nai le lima o le leona ma le lima o le ulosa, o ia lava na te laveai ia te au ai le lima o lena Filisitia. Na fai mai lea o Saulo ia Tavita, alu ia oe, ia ia te oe foi le Alii. O Afioga Paia a lo tatou Atua, outou faafofoga ma tatou faalogologo i ai lenei taeao. Ia ia te ia le viiga e faavavau. Amene. Lauga le suafa mamalu o le Atua, Tolutasi Paia, le Tamā, le Alo ma le Agaga Paia. Ua filifilia mai le matua o lenei taeao e tusa o le faasinoga a le tusi. O le fuaiupu e 37, faapea lona faitauina. Na fai atu foi Tavita, o le Alii na ia laveai ia te au nai le lima o le leona ma le ulosa, o ia lava na te laveai ia te au ai le lima o lena Filisitia. Ona fai mai ai lea o Saulo ia Tavita, alu ia oe, ia ia te oe foi. O le autū i taimi o tinoa i taimi o faigata, confidence in time of peril. Le taua o mea ola i faitauga o lenei vaiaso. Mea ola o le sami, ia faapea foi ma le laueleele, fanua. Latana i le aso Gafua, povi ma le mamoe i le aso ananafi. Lenei taeao, o le leona ma le ulosa. Faapei lava ona ou taua muamua e faigata ona tatou iloa po o le a le tenē o le Atua, lea tatou te tapuai ai. Pei ona fesiligia ai tatou i le autū o le aso Gafua. Peitai, ua faaaoga pea e tusitala o tusitusiga e pei ona i ai faitauga o lenei vaiaso, mea o le foafoaga e faamatala ai le Atua lea, aemaise a o ona natura faale-Atua. O le fesili, o le a le natura o le Atua lea e faamatala mai e tusi faitau o lenei taeao? E manino lava le tali. O le Atua faaola, o le Atua e auai ma le tagata i taimi faigata ma puapuaga o le ola nei. A o taimi faigata ia, e ao ona manino i ai le tagata faale. E uiga i ai le autū o lenei taeao, mautinoa i taimi o faigata. Faaaogaina o le leona ma le ulosa, tusa o le tusi faitau, e le o aumaia ai se tulaga le lelei o ia manu. E e pei o lo latou faataamaiaina ai o isi manu o le vao faatasi ma tagata. Peitai, o loo faaaogaina e le tusitala e valivali mai ai le natura lea o le Atua, o le natura laveai o le Atua mo le tagata. O le upu moni lava e o le toe taimi lava lea o Tavita i le fogaeleele, lea na fetaiai ai ma manu nei, leaga e leai se isi e faataumatatao ma nei manu feai. Peitai na feliuai e le Atua e ala i le fasi mateina o nei meaola matautia e Tavita. Ua mautinoa foi e Tavita, e lē o sona poto, e lē o sona malosi, a o le Atua. O le Atua. Tala lea na faitauina lenei taeao o se vaega o le tala o le fasiotia o Koliata le toa o Filisitia e Tavita le leoleo mamoe. Tala ua lauiloa. E mai na auina atu ia Tavita i Iese, lona tama e alu e asi ona uso matutua lea sa i le vaega au o Isaraelu, lea na o e tau ma Filisitia, sa tolauapi le vanu o Tapeneko. Taunuu atu Tavita o tau sue se e Saulo se isi na te faatoilaloina le toa lea o Filisitia lea ua folafola mai lona faaumatia o le autau a Israele. Ma mai na ofo Tavita e tau ma Koriata. Fai mai a ia, ou te alu atu lava e tau ma lena tagata. O liga mai na faalua fesasi le manatu o le tupu o Saulo. Ona i le taitai a ona faatusalia le la mosimosi o Tavita ma le tino ese o lenei toa o Filisitia. E te lē lavatia ona tau ma lena Filisitia, ua o oe le tamaitiiti. O le tala lena a Saulo ia Tavita. Na le tali e Tavita. Na fasia e lau auauna le leona ma le ulosa na osofaia mamoe a lou tamā. E faapena foi ona ou fasia i lena Filisitia le pelikomeina. Auā, o le na ia laveai ia te au nai lima o le leona ma le ulosa, o ia lava lena na te laveai ia te au nai lima o lena Filisitia. Ioe, na matua faamalieina le finagalo o le tupu e le fesiligia lena mea. I le faamaoniga lea ua avatu e Tavita. Auā o le leona ma le ulosa, e leai se tagata na te faamateina i ni ona lima. A o lea na fasia e Tavita. Aemaise ai la, o le mautinoa e Tavita, e le o ia. A o le Atua na te mafaia ai ona faatoilaloina lena Filisitia le pelikomeina, o faifai i le itutaua a le Atua sola. A fofoga i le saunoaga a le tupu, ina ua faamalieina. Alu ia oe, ma ia ia te oe foi le Atua. E le toe tau faailoaina le iuga o le tala ua silafia. Aua o si maavai lava na tuu i le maata, na faalalo ai e le leoleo mamoe le toa manumanu o Filisitia. Talitonuga ma le mautinoa o Tavita, e le o ia. A o le Atua ua ia mafaia ai mea faigata o le ola nei. Samoa, ma lau faafofogaaga i lenei taeao, e mai le utu, mautinoa i taimi o faigata. E leai lava se faaluafesasi o le loto o Tavita i le feagai ai ma faigata. Auā ua ia mautinoa, o le mana o le Atua, na te lavatia ai mea faigata o le ola. O la Paulo i Roma, puapuaga e tupu ai le onosai. Le onosai e tupu ai le mautinoa. Le mautinoa foi e tupu ai le faamoemoe. Faamoemoe foi e le ma ai auā ua faamalinina mai le alofa o le Atua i o tatou loto. O le agaga paia lea ua foaina mai mo i tatou. E tatou mautinoaina i taimi o faigata aemaise o lenei vaitau o fetulega mai. Tatou mautinoaina o lo o ia i tatou le Atua. E ala i le Agaga Paia ua auina mai mo i tatou, o le tatou fesoasoani silisili. Manuia lenei au galuega e o tatou. E le itiiti lava le faafetai Tamā, e alagaina pea e o matou laulaufaiva, matou o tagata ua talitonu ma faatuatua lava. E leai lava se mea e mafaia e le tagata. Ae a matou talitonu i lau afio ma lou mana, ona mona lea i matou le faalototeleina. O le aso ua e aumai, faafetai tele lava Tamā. Seanoa loa le ola lea, ua muta foi mafutaga matagofie, aemaise o le faaaogaina i so o se. Ua e faaopoopo le aso fou, faitauina o aso o le matou ola, o lau pule lea faafetai. Le anoanoai o au faamanuiaga i so o se auala i le tino ma le mafaufau, o lau pule lea faafetai. Aemaise foi o le matou faafetai Tamā i ala o lou faaali mai, Tusi Paia o le sulu i o matou vae, Agaga Paia o le matou fesoasoani silisili, aemaise lava Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola, o lo matou ala i Malo, e ala i lona maliu ma lona faamagalo ni sese o Samoa ma i matou uma. Leai lava se isi o i matou e atoatoa. Tulaga foi o lo matou faatinoina o au afioga ma au poloaiga, e lea ina matou o ese soo. Faaosoosoina pea i matou e le alii o lenei lalolagi, aemaise lava manatu faale-tagata. O a upu matou tautala ai, o a foi ni amioga ua le talafeagai, tautua foi ma se galue ua faataetaealuga, faamagalo i matou. E lava le lalolagi ma tupu faamaualuluga taitai o atunuu, ua satia ai le soifua ma le ola, aemaise o lenei foafoaga. Le toto lava o Keriso, matou tatalo ina ia faamagaloina ai i matou. E muamua lava ia matou tatalo lenei vaitau si atunuu o Ukraine, ma vaai pea ma le alofa, vaai pea ma le alofa. Soli pala le faamaualuga le fia pule, matou tatalo e faaeaina e fesoasoaniina le olopalaina o nai ou tagata i le lalolagi. O ai lava o mafatia, so o se ala o mafatiaga, so o se nofoaga o mafatia ai, matou tuuina atu lava i lau afio, o ai lava o le fomai o fomai. Matou tatalo foi ina ia manuia Samoa, so matou atunuu tele, faigamalo, ae tainane lenei atunuu ua vaitameina lo matou ola. Tua e matou tatalo le Ekalesia Kerisiano i le lalolagi, e i ai pea lou agalelei Tamā. Faamanuia lenei ofisa faasalalau mai le alii pule ma le aufaigaluega i o latou. Matou tuuina atu foi i ou luma ina ia e alofaina nai o matou tamā, nā matutua o lo o faataotolia i maota gasegase ma laoa. E Alii e, matou tatalo, e i ai lau faamalologa, faafualoa le soifua ma le ola se upu o lenei aso. Manuia ma le mana ina ua e faamamanaina. Manuia lenei aso i lou alofa ma lou agalelei. Na matou tatalo lea. Amene. Lena ua faafofoga le atunuu i le tatou sauniga lotu o le taeao nei na taitaia lea le susuga i le faifeau toeaina Reverend Malaki Moaiava o le Ekalesia EFKS i Wainuiomata. Ia, momoli atu le faafetai ma le faamalo lau susuga i le faifeau toeaina, malo lava Faafetai mo tapenaga foi o lenei aso, le folafola a le Atua, faapea foi tatalo faamanuiaga. Ia o le tatalo foi lea i le atunuu ia agalelei atu ma faamanuia atu. Faafetai foi i le tatou faipese, faamanuia foi i le faletua ma le nofo a alo, ia faapea foi le tapuaiga a le Ekalesia. Ia manuia tele lenei aso ma fuafuaga o le a i ai. Faafetai lava. Taimi lea ua 22 minute ua tea i le 7 o le viiga o le Atua. Aumaia faamalosi, pei o le faamalosi o Tavita lea na tatou faafofoga ai i lenei taeao ma ou faalogologo ai. Ia le la pese mai le aufaipese lea a le EFKS i Wellington. Usu mai le faafofoga. Thank you. Faasaoga o le taeao, siufofoga o le laumua, Aso Gafua i le Aso Faraile i le 7 i le taeao, ata o le taeao. Ioe, le tatou polokalame o le ata o le taeao, ia, nei foi tatou toe feiloai i lenei aso fou i le alofa ma le agalelei o le Atua, faamalo le folau, faamalo le tauatai, faamalo foi faafetai atu mo le tapuaiga a nai matua matutua. Ae le gata i lea susuga i faafeagaiga ma faletua, malo le soifua. Ia, o lea ua tatou ulia le aso Lulu, afa foi lenei vaiaso i aso galue. Tele lava o galuega maea le aso Faraile, ia, pei ona i ai foi lenei vaiaso i le aso malolo i le aso Gafua, ia ua puupuu ai foi aso galue. O le mea lea, ia, e ofo alofa atu le polokalame e faatalofa atu. Afai o e faia le faiva o tapuai, faiva o tapuaiga, malo, faafetai. Faafetai tele ma outou tapuaiga ma tatalo, ia, o lo o manuia ai le au galulue uma lava, ia o lo o manuia ai foi le tatou leitio nei Siufofoga o le Laumua. Afai foi o e galue, ia, malo le tauatai, malo le galue. Lenei foi aso fou faaopoopo tatou te galulue ai ma ola fiafia ai i lenei lalolagi ua foai mai le Alii tatou te tapenapena atu ai. Ioe. Ia, lelei, alofa atu le polokalame, faamanuia atu lenei taeao. Ioe, fia lava o e mafuta mai i so o se vaega o totonu o Niu Sila, i totonu o lou maota ma lou laoa, totonu o lau taavale, fale faigaluega, ia faapea foi, ia, falemai, falepuipui, fea lava o e i ai, alofa tele atu ma faamanuia atu lenei aso fou. Faatalofa atu foi i tatou paaga o lo o faalogologo mai pea i luga o le tatou leitio, 106.1 Famo, Wellington. Ia faapea foi paaga o lo o maua mai le tautua i luga o le tatou app, Samoa Capital Radio app, ia aemaise foi le YouTube channel, faapea foi le tatou Facebook. Faafetai tele lava foi ia le mafuta mai i lea aso ma lea aso i tatou faasalalauga. Ia ou te iloa o le a vavae foi se tatou faafiafiaga, tatou tala o le tau, faamanuiaga o aso soifua, ia o tala foi o le tala faasolopito o le lalolagi mea na tutupu i le aso, ia ma tatou talafou i le ta o le 8. O le mea lea, faatalofa atu ai, manuia tele le tapuaiga o lenei aso, manuia tele foi galuega o feagai ai, ia aemaise foi o lo o i ai pea nai fanau tuuaga o aoga. Soifua manuia le atunuu, talofa lava, talofa nina i tatou uso Tokelau, faafetai tele lava le auai mai i tatou faasalalauga i lenei aso. Ua ina. atunuu. Gagana mo aso uma ma gagana faaleaganuu. O gagana a matai o le tofa mamao. Lau gagana Samoa e loa i oe i nuu mamao. Faataua nei Samoa o lau gagana. E iloa ai oe i le lalolagi ma lenei vasa. Le ava fatafata faaaloalo o au tu faakerisiano faavae le Atua o le manuia mo i taua. Ua ite nei le malama ua babala mai ata. Te paia Samoa i le lolofi mai o tagata. O au ana i fanua o ao ai o tupulaga. Samoa la mai ia tatou matala. Lau gagana Samoa ia faakerisianoina. E te saunoa ai i le alofa aele o le ita. O upu o le ola, o upu faalaei au. Lau gagana Samoa ia avea ma anavatau. Faataua nei Samoa o lau gagana. E iloa ai oe i le lalolagi ma lenei vasa. Le ava fatafata faaaloalo o au tu faakerisiano faavae le Atua o le manuia mo i taua. Faataua nei Samoa o lau gagana. E iloa ai oe i le lalolagi ma lenei vasa. Le ava fatafata faaaloalo o au tu faakerisiano faavae le Atua o le manuia mo i taua. Ia, ua se maia le faafofoga i le tatou tala o le tau mo lenei taeao. Fai mai le Ofisa o le Vaai Tau e lagi lelei le aso lenei. Lagi lelei le aso lenei e tau atu lava i le Aso Sa lea ua oti ai le mamao o le vaai o le Ofisa o le Vaai Tau. Matuai lagi lelei ia le tau. Kapiti, Manuatu, Whanganui ma Taranaki e faapena foi ona lagi lelei le tau i le aso lenei. Taupo ma Marlborough e lagi lelei foi le tau i le aso lenei. Nuu lea o Wairarapa faapea Hawke's Bay. E auaoa i nisi o taimi, vaaia le mata o le la i nisi o taimi. Tolu foi nai timu i nisi o taimi. Maulalo le fua lea malulu faamauina ia o lo o i ai le 4 le nuu lea o Taupo. 5 o lo o i ai Manuatu ia ma Kapiti. O le ea mafanafana, o lea lava e mafanafana le tau maualuga o lo o i ai. 21 i Whanganui, 20 o lo o i Taranaki. 18 o lo o i Hawke's Bay. Aukilani le soe lagi lelei le tau i le aso lenei. Hamilton e lagi lelei foi le tau i le aso lenei. Vaavaai foi le motu i Saute, Dunedin ma Invercargill le toalua i timuga i le aso lenei. O le tele o vaega o le motu i Saute e lagi lelei le tau. O le aotelega o le atunuu i lenei aso, ia, e lagi lelei le tau i le tele o vaega o le atunuu. Ioe, a maulalo le fua le malulu le faamauina le motu i Saute o lo o i ai le 2 i le nuu lea o Queenstown. Ea mafanafana o le maualuga lea e faamauina 18 i Nelesoni. Ona vaavaai lea i Apia i lenei aso, ia, e i ai nai timu i lenei aso, e 28 le fua o le vela, 26 le ea mafanafana. O le a goto ifo le la i le aso Wellington, toe 24 minute i le 6 i le afiafi, vave le goto le la. Lona uiga e afa le 5 ua amata ona pogisa. E oso ae le la taeao le 2 minute e tea le 7 i le taeao a taeao. O le fua o le ea malulu faamauina i Wellington ma Nuutuaoi o lo o i ai le va o le 3 agai i luga i le 12. Ea mafanafana o lo o i ai i le 18 faasolo i luga i le 20. Fa tatou see atu lea i le tala o le tai mo le au fagota i lenei aso. Wellington e pe le tai i lata i le 8 i le taeao nei, sua le tai i le 2 i le aoauli, ia o le toe pe lea o le tai i le tea o le 8 nanei i le po. Polilua fai mai le Ofisa o le Vaai Tau, sua le tai i le 7 i le taeao nei, pe le tai i le tea o le 1 i le aoauli, toe sua lea o le tai i le toe 20 minute le 8 i le afiafi a nanei. Tala na o le tau ma le tala o le tai mo le silafia e le atunuu. Ia mo le aulafa tupe, malo, malo galue, malo lava le foai. $1 Niu Sila, maua lau tupe Samoa e $1.69 i le aso lenei, $1.69 sene. Tupe Ausetalia, ia e 90 sene i le aso lenei. Tupe Amerika e 65 sene. $1 Niu Sila, maua lau tupe Amerika e 65 sene. Ia o le tupe a Fiti, ia lafo le tupe i Fiti, $1 Niu Sila, maua le tupe Fiti e $1.38 sene i le aso lenei. Tala Samoa, $1 Niu Sila, maua lau tupe Samoa e $1.69 sene. Ia, manuia le lafoina o lau seleni i lenei aso. Malo lava. Ia, o le avanoa faamanuiaga o aso soifua, e la tatou see mai ai. Malo. O le tatou imeli lava lena mo aso fanau. Ia, pe a faapea e fia mai se aso soifua, o le asofanau@samoacapitalradio.co.nz. Manuia lou aso soifua, ia, o le aso lenei o le aso 27 o le masina lenei o Aperila. Ia, o lea ou te vaai atu e le o i ai se aso fanau i le tatou imeli. Ae mo oe le soifua lenei aso, alofa tele atu le polokalame. A faapea foi o nei le lua anniversary ma le tinā o le aiga, ia, po o le tama foi o le aiga, ia, manuia le lua anniversary. Ou te iloa foi e le i faigofie le auala na lua ui mai ai, na lea ua taunuu mai le fia sefulu tausaga o le lua mafutaga. Au, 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 au. O le tusi faitau o lenei aso, maua le muamua Nofoaiga a Tupu mataupu e 16 fuaiupu e 34. Muamua Nofoaiga a Tupu, o le mataupu e 16 fuaiupu e 34. O lo o faapea mai, Vivii atu outou iā Ieova, auā e lelei lava o ia, auā e faavavau lava lona alofa. Vivii atu outou iā Ieova, auā e lelei lava o ia, auā e faavavau lava lona alofa. Ioe, e lelei tele le Atua, e faavavau lona alofa. Ia, pe a fua i ai, o le tala lea lea e sii mai le taimi lea na toe aumai ai le ato o laau. Ia, o le tele ia o tala o lea foi mataupu, ae manaia lava lou faitau i le mataupu atoa, muamua Nofoaiga a Tupu, 16, fuaiupu e 34. Ia lea foi e toe tasii mai e Tavita le fuaitau lava lea i totonu o ana Salamo. Ia po o le aufai Salamo lea i le tusi a Salamo, pese ma poe ma so tauloto ma mea faapena. Ia, o lona uiga, ia, o lea foi e tauaveina e tatou i lenei vaitau, e lelei tele le Atua, e faavavau Lona alofa. Pese lenei mo outou e faamanuia ai outou aso fanau, manuia outou aso soifua. Fa'afetai ua aulia mai O lenei aso sa taupoina Fa'afetai le Tama ua aulia lou aso soifua Fo'i o le viiga i lena faia mea uma. E le galo i loto aso o le olaga. ma taimi fo'i ua e ataata mai, ave pea o le mua i le Atua lo tatou Matai. Faafetai ua aulia mai o lenei aso sa taupoina. Faafetai le Tama ua aulia lou aso soifua, fo'i o le viiga i lena faia mea uma. Faafetai matua i le la tausiga, i aso a o itiiti ma aoga faalavalava. Ae talosia ia, ia umi pea o si o'u ola, o te tausia ai oulua i aso uma. Faafetai ua aulia mai o lenei aso sa taupoina. Faafetai le Tama ua aulia lou aso soifua, fo'i o le viiga i lena faia mea uma. Fo'i o le viiga i lena faia mea uma. Fo'i o le viiga i lena faia mea uma. Faatalofa atu le atunuu si mai e le faafofoga o le vaavaai foi lea i le tala faasolopito o le lalolagi lenei aso ua tatou i ai i le aso 27 o Aperila. O le aso o le tausaga e 1941 na tu laueleele ai fitafita Siamani i totonu o le nuu lea o Atenai i Eleni. Ia, o e pei ona i ai le taua lona lua. O le aso o le tausaga 1960 na maua le tutoatasi o le nuu lea o Tongo, ia mai pulega a Falani, ia ae faamalumalu ai Malo Aufaatasi. O le tausaga na sosoo ai le tausaga 1961, na tuuina atu ai e Peretania le avanoa e tutoatasi ai le nuu lea o Sierra Leone, filifilia ai Milton Magai, ia e fai ma uluai Palemia o lea foi Malo. O le aso lenei i le tausaga e 1981, o le kamupani i totonu o California e taua o le X-Rock Spec, na latou faasalalauina ma faailoa le faaaogaina o le masini laitiiti lea e tau o le mouse. Le faaaoga le computer. Ia, lea la ua teuua foi le mouse i le taimi lenei e faagaioi ai le tatou computer. Na faalauiloa e le kamupani na i le aso o le tausaga 1981. Tele le sao o le kamupani nei i mea tau tekenolosi, ia, i le lalolagi. O le aso o le tausaga 1987 na faasa ai e le Faamasinoga a Amerika na ulufale atu le Pelesitene o Austria, o le tagata e suafa ia Kurt Waldheim, ma lona faletua o Elisapeta e faasa na ulufale i totonu o Amerika, ona o le mafuaaga lenei, a o avea ia le Pelesitene ma leoleo a Siamani i le taimi o le taua lona lua o le lalolagi, sa fesoasoani tele o ia i le fasiotia ma le toe tipoti eseina o tagata Iutaia mai totonu o Siamani. Ia o lea la na maua i faamaumauga Amerika, ia ua alu uma lona leoleo i Siamani, ia ua avea ma Pelesitene o le Malo o Austria i le vaitau o le 1987. Ia matua tapu ana ulufale i Amerika, na ave ai le tapu i le aso o le tausaga 1987. O le aso o le tausaga 1992, na avea ai ia Lusia ma isi atunuu sa i lalo o pulega a Lusia, ia ma sui auai o le faalapotopotoga lenei o le IMF po o le International Monetary Fund ia ma le faletupe a le lalolagi po o le World Bank. O le so le tausaga 1993 o le ausoka a le nuu lea o Zambia na tuua le atunuu o Zambia i le so e malaga i le nuu lea o Senegal e taaalo ai ia mo le suega o se latou avanoa i le ipu o le lalolagi 1994. Na pau le vaalele ma maliliu uma ai lava le ausoka a si atunuu lenei i le tausaga 1993 faapea foi ma le pasese a le vaalele. O le so le tausaga e 1994, faatoa fai ai lea o se faiga palota faatemokarasi a le atunuu lea o Afrika i Saute. Ia lea na faataga ai tagata lanu ona palota, ia ma faamalosia ai loa le faavae fou o le Malo, ia ma pale mai ai ia le tama o Nelson Mandela. Ia e fai ma ona Pelesitene na faatautō i le aso 10 o Me i le tausaga lava lena 1994. O le so le tausaga 2006, na amata ai le fausiga o le fale lea e tau o le The Freedom Tower, toe faaigoa mulimuli ane o le One World Trade Center i totonu o New York. Faamaumauga a Niu Sila i le aso lenei tausaga 1826, o le tagata muamua lava lea na asiasi, po o le tagata Māori muamua lea na asiasi i Egelani, o ia lea o Moehaga. Moehaga ia e mai i le Ngāpuhi. Ia o ina ia lona tupuaga o le tagata Māori, o ia le uluai tagata na Māori na muamua lava taunuu i Egelani. O le so i le tausaga e 1893 na maliu ai ia John Ballance. E faapea o John Ballance o le tagata Niu Sila tautaua tele ma lauiloa i le tele o lona sao i upufai o lenei atunuu. Ia aemaise o le taimi la ua amatamata mai Niu Sila i mea tau polokiki. O le aso lenei e faamanatu ai i le lalolagi ia le vaega lea e tau o design po o mamanu. E tau o le International Day po o le World Day of Design. Latou i ai le poto faapitoa e mamanu ai, ia ese foi le taua o lea tomai. Tatou faalogologo foi lenei vaiaso le news mai Samoa, taua ai se tasi o aoga o lo o vaneina ia mamanu i le susuga ia Penehuro. Ia, o nei le faataua i le lalolagi tausaga uma lava ia mamanu. Tatou tala ia toe maua le faaopoopoga i le taimi masani, faafetai lava. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Samoa, the Pacific came, tried to be your number one. That's what I say. Samoa, I'm proud for you. The best that may what you can do, Samoa. Play what you can do. Sole, se faamolemole, faalugu mai i le pese sole, alu i ai ia faamalosi, kau o le gue le lofa moni, o le atunuu ua uma uma kofi, koleni malosi o le faavaivai, sulu o le ulu ae sale pala ai le Pacific Game ua oo mai. Samoa, the Pacific came, tried to be your number one. That's what I say. Samoa, I'm proud for you. The best that may what you can do, Samoa. Play what you can do. Ao e la fanga ia o kau mawhainga, sa ui ui mai ka penga penga, o lou malosi ia a koa koa, e whainga kare ka ua ia Samoa sole, ua o o mai, sunga, ia e ka mawhai, na kare lea kua e fesoasoani mai ia faamalosi o le faavaivai. Samoa, the Pacific came, tried to be your number one. That's what I say. Samoa, I'm proud for you. The best that may what you can do, Samoa. Faamolemole, fai ai lou mea mafai, mai le pine lava ona tali mai, finau i lou malosi e faamaoni. Samoa, the Pacific Gate, try to be your number one, that's what I say. Samoa, I'm proud for you, the best and play what you can do, Samoa. Samoa, the Pacific Gate, try to be your number one, that's what I say. Samoa, I'm proud for you, the best and play what you can do, Samoa. Play what you can do. Faafiafiaga ma le fepese le Vātofu o Samoa, ia, e taligamalo foi ia Samoa le Pacific Games. Ia, ou te iloa pe na i ai Samoa i le taimi lena. Le le i mamao tele atu, ia le i ai le pese lea. Ioe, matautia foi le taligamalo o le tatou atunuu. E uma loa ia Pacific Games, ia, ae oso loa ma le faamai lea ua tatou i ai nei. Lea la ou te le o mautinoa ua galo ia au le atunuu lea e talimalo lata mai, pei ia o le 2023 ea. Talosia ae taunuu ia le taligamalo lena. O lo o i ai isi faasilasilaga lea i le tatou ofisa, o lo o manaomia lava le fesoasoani a le tatou atunuu i se taulasea Samoa e fofo i ma'i o tamaiti, e aofia ai le ila, ia ma isi ma'i faapena, ia valaau atu le telefoni i si aiga lea o lo o manaomia le fesoasoani. O le 027 392 0035. 027 392 0035, ia po o le 924 2838. 924 2838 ma le faaaloalo lava. Faafetai ia faapea o oe o le taulasea e te fofo i le ila ma isi ma'i o tamaiti, ia moomia lava i si aiga lea le fesoasoani i si a latou tamaitiiti. 924 2838. E le isi numera lena. Faafetai. O le taimi nei, ia, o lea ua matua tā tonu lava ma le 8. Se mai faafofoga i tatou tala mai Samoa, ia, e lelei foi taeao. Ou te toe faatalofa i lo tatou atunuu i se faaopoopoga o tatou tala fou mo lenei ogatotonu o le vaiaso. Usi mai le faafofoga. Ua faaopoopo le isi au maliliu e toatolu o le atunuu i le faamai o le Koviti i totonu o le faamaumauga o le ripoti o le 7 aso talu ai, mai le Aso Sa aso 17 o le vaiaso i ona tua atu, i le Aso Sa na tea nei aso 24 o Aperila. O lea toatolu ua faamauina ua maliliu, ua oo atu ai faamaumauga i le 16, e latou ua maumau soifua ona o le faamai talu ona oo mai le atunuu. Ma o faamaumauga mo i latou fou ua aafia i le faamai i totonu o lea 7 aso, e 2,214, ma ua faaopoopo ai le aofai o tagata Samoa ua aafia i le faamai talu mai le aso 17 o Mati i le 8,280. O i latou o lo o faimalaga mai atunuu i fafo o le aofai ua aafia e 71 e oo mai le aso, ma masini e fai ai suega po o test ua maea ona faaaogaina e le atunuu, ua oo atu le 59,708. O faamaumauga o le 8,280, e le o faamaumauga sao ia ma tonu. O lo o toatele i latou o lo o faia a latou lava suega i fale o lo o faamauina ua faamaonia le faamai, ae le o mafai ona ripoti uma ane i le Matagaluega, seivagana ai i latou o lo o agai i nofoaga faapitoa, lea o lo o mautinoa faamaumauga ia ua tuuina mai i pepa o faamatalaga. O pepe fou agai i le 4 tausaga, faatasi ai ma le autalavou mai le 25 tausaga agai i le 29 tausaga le matutua, faatasi ai ma le aumatutua mai le vaitausaga o le 65 agai i luga. O i latou lea o lo o toaaga e agai ane i nofoaga e faia ai siaki, lea o lo o maualuga foi le fuainumera o i latou na maua ua aafia. O lo o faagasolo pea tuiga i le atunuu mo le fanau laiti mai le 5 tausaga 11 tausaga le matutua, ina ia faasoo le tui lona lua faapea foi le tui muamua. O le tui lona lua, i le fanau lea e 5 tausaga le 11 tausaga le matutua, ua oo atu i le 48.7% e latou ua maea. O le vaitausaga o le 12 agai atu i le 17 tausaga le matutua, ua 85.5% ua maea le tui lona lua. Ae o le vaega le 18 tausaga agai atu i le matutua i luga, ua ausia le 92.3%. Ae i le ripoti, ua matauina ai le siitia o le fuainumera o i latou o lo o taofia i le maota gasegase Motootua i le 20 ma le toafa o lo o i le potu tigaina. E 342 le aofaiga o aoga i totonu o le atunuu, o le a faamanuiaina i le seleni e 17.7 miliona tālā na pasiaina e le Kapeneta i lana Tala Faatatau Autu o le Tupe i le fonotaga a le Kapeneta i le aso 9 o Mati. O lea seleni e tauala mai i le vaega o tupe mo aoga uma i le atunuu e faaaogaina i lo latou faa-Peretania o le One Government Grant. O lenei tupe faameaalofa a le Malo e agavaa ai aoga a le Malo atoa ma aoga tumaoti ma aoga Ekalesia, ma o lo o autū lenei seleni ina ia fesoasoani e lagolagoina aoga uma ina ia atinae ai le itu tau aoaoga o fanau i totonu o aoga taitasi. E 126 aoga amata o le a faamanuiaina i le vaevaeina o seleni, 171 aoga tulaga lua po o primary schools, 38 kolisi maualuluga, toafa aoga matata eseese, ma aoga faapitoa po o special schools e tolu. O le Faalapotopotoga o le Toomaga Moe Puapuagatia, o lea foi ua toe faamanuiaina i le tufatufaina o ia foi faamanuiaga tau seleni. Pei foi ona silafia, sa faamanuiaina le 500,000 o se vaega o le miliona sa pasia le Tala Faatatau Autu o le Tupe. Toe faamanuiaina foi le 10,000 le tufatufaga o seleni mai le NPF, ma ua toe faamanuiaina foi i lea foai. O le 17.7 miliona tālā lea, o lona 60% e fesoasoani lea i le totogiina o faiaoga o aoga Ekalesia ma aoga tumaoti, ae 40% e mo le faatauina o alagaoa eseese e faatino ai meaaoga a faiaoga faapea fanau ma isi vaega aiaia i lalo o maliega ua maea ona sainia. E le i atoa se itula na faatautaia ai galuega a le Fono Aoao Faitulafono ma sui o le Palemene i le aso Lua o lenei vaiaso, aso 26 o Aperila, ua na ona faataoto pepa o galuega o le a galulue ai ona soa Komiti Faa-Palemene i vaega eseese e iva e amata ona iloilo mo le tuuina mai i totonu o le Palemene i se isi ana fonotaga. I uluai faasilasilaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, Papalii Lio Taeu Masepau, na tutula'i faaaloalo ai sui usufono uma o le Palemene na auai e faailoa le faaaloalogia o le tuumalo o sui e toalua sa i le Palemene, le Afioga Tupuola Sola Siaosi, sa avea o se sui o le Vaega Faaupufai o le SNDP, ma le Afioga Vaele Paiaaua Iona Paiaaua Sekuini, o se sui o le Vaega Faaupufaia o lo o seeia le taitaiga o le atunuu i le taimi lenei. O le tuumalo o le Afioga Vaele Paiaaua Iona Paiaaua Sekuini, ua filifilia e le Komisi Faa-Palemene se tasi e sui tulaga ia te ia i ona tofiga sa galue ai a o le i tuumalo. O le Komisi Tulafono Tumau ma Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae, ua sui tulaga i ai le Afioga Seumuli Fasitoma. Ae ua filifilia le Afioga Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola e se tasi o Komiti Faa-Palemene e galulue i le Vaega o Tupe Maua ma Tupe Totogi. Ua fai si tele o pepa o galuega a le Palemene ua faamatuu atu nei ona soa Komiti ua filifilia o galuega a le Palemene na tuua talu mai vavao o le faamai o le Koviti na aafia ai le atunuu. O ia pepa o galuega ua faatuina le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga Fiame Naomi Mataafa, le lafo e aloaia ai lona galueaiina, ma e na fofogaina e le Failautusi o le Ofisa o le Fono. Muamua, Pepa a le Palemene 2021/2022 Nu 48, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 2. Pepa a le Palemene 2021/2022 Nu 49, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga o Malosi Faaeletise mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 2021. 3. P.P. 2021/2022 Nu.50, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 4. P.P.2021/2022 Nu.51, Lipoti Faaletausaga a le Pulega o le Suavai mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 5. P.P.2021/2022 Nu.53, Lipoti Faaletausaga a le Iunivesite Aoao o Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 6. P.P.2021/2022 Nu.54, Lipoti Faaletausaga a le Pulega o Felauaiga i le Laueleele mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 7. P.P.2021/2022 Nu.55, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga o Vaa a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 8. P.P.2021/2022 Nu.56, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Afioaga ma Agafesootai mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. Ma le 9. P.P.2021/2022 Nu.57, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina mo le Tausaga Faaletupe 2019/2020. Ma le faaaloalo lau Afioga. Ua tolopo galuega a le Palemene seia toe foi mai i le aso Faraile aso 29 o Aperila mo lona faaauauina. O tala fou ia mai Samoa, manuia lenei aso le tatou atunuu. Faasoifua ia. Talofa lava o le faaopoopoga muamua o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei taeao le aso 27 o Aperila 2022. E $12.6 miliona tālā se isi vaegatupe ua talosagaina e le kamupani o lo o nafa ma le faasoaga o le suāvai Wellingtone, le Wellington Water, mo le isi 2 tausaga e faatupeina ai le tele o faafitauli tau i paipa pāpā ma isi galuega toe faaleleia. Ma ua atoa i ai le 35 miliona tālā o le paketi, ma o lo o iloilo e le Komiti mo Galuega Tetele a le Pulega Nuu o Wellingtone le talosaga e toe faaopoopo i le paketi a le Wellington Water. O le tausaga nei, sa taulimaina ai e le Wellington Water se $5 miliona tālā faaopoopo mo le faatinoga o galuega, faatasi ai ma se isi $18 miliona tālā faaopoopo mo se pamu fou aua suāvai leaga. I le taimi na tuuina atu ai lea talosaga mo se $5 miliona tālā, na teena ai e le Pulenuu Andy Foster ni tuuaiga e faapea sa lē lava le faatupega o faalapotopotoga mo suāvai. Na taua e Kevin Locke mai le Wellington Water e le tasi se mafuaaga o lea ua moomia ai le siitia po o le faaopoopo o tau o galuega mo le isi 2 tausaga o lumanai. E le gata ua fai si leva o ogā paipa ma ua tuai, ae faapea foi le siitia o le tau o le soifuaga ma le tele o tauvaga i le maketi. Na maua lelei ni ata na pueina mai masini e leoina ai le puipuiga po le CCTV footage ni taavale se tolu na o saoasaoa i totonu o se nofoaga tele o faleoloa mo faatauga, le Ormiston Town Centre i Aukilani i Saute, pe tusa o le itula e 1 i le vaveao o le Aso Lua. E le gata i taavale, ae aofia ai foi ma ni augaoi pe tusa ma le toavalu na taufetuli atu i totonu ma mulimuli i taavale. E 2 ni taavale lanu siliva ma se taavale lanu moana na faaleaga i totonu o nisi o faleoloa ma gaoi ai ni masini faatekonolosi faapea ai ma ni lavalava. Na taua e se sooupu a leoleo e leai se tasi na manua i lea gaoioiga peitai o amioga le au gaoi faatasi ma e na aveina taavale. Sa lamatia ai soifua o le aufaigaluega e leoleoina ia fale faatasi ma i latou o lo o faamamaina faleoloa i lea taimi. Na toe sosola le au gaoi ni taavale se lua, ma o ni taavale uma na gaoi, o lo o faagasolo suesuega a leoleo. Na taua le pule o se tasi o faleoloa ua faafaina ai ona osofai i ituaiga gaoiga faapea, le mall lava lea e tasi, ma e na o le toatasi foi le tagata faigaluega i afiafi e nafa ma le leoleoga o le fale. na faaalia e ia faaioloa le lē fiafia i le pulega o le mall. E talitonu gata e se ulugalii na gaoia e salā tagata faigaluega salā tupe e lata i le miliona tālā le magalo lea tamaitai i le palola ae le i ausia le afa o lona faasalaga sa tuli i le falepuipui. Sa galue Katarina Hollis mo le pisinisi a le ulugalii o Tony ma Jenny File e taua le Tony File Roofing Limited mo se umi e 4 tausaga. O le masina o Aukuso i le 2019, na maua i se tausitusi po o se accountant le gaoi a lea tamaitai e $969,513 ma le 82 sene. Na aveesea e Hollis mai le teugatupe a le kamupani ae faaui i lana ia lava teugatupe ma faaaoga e faatupe ai mea na manao ai. Na ioe Hollis i ona moliaga e 42, ma o le masina o Fepuari 2020 na faasalaina ai e Faamasino Warren Cathcart i tausaga e 3 ma masina e 9 i le falepuipui. O Iuni 2020, na faailoa aloaia ai e lea tamaitai le leai o ni ana tupe, ma e le i ai ma se sene e tasi na toe totogi atu i le kamupani. Ae na magalo i le palola iā Setema i le tausaga talu ai. Na taua i ripoti a le staff, na talia le komiti o le palola le talosaga a le tamaitai ina ua iloa sa auai le polokalame o le kofilitaga e faatatau i tu ma amioga ia e faaauau ai pea na toe solitulafono le tagata ma aoaoina ai ni tomai ma ni suiga fou o le mafaufau. Na taua e le ulugalii e ana le kamupani e leai ma se faatoesega a le tamaitai na faaoo atu iā i laua, ma e le faatasi foi ona la vaai i ai i Gisborne o fealuai solo i lana taavale, ma e ofo foi ona e mafai ona gaoi le miliona tālā tasi le tausaga ma ni nai masina na nofo a le falepuipui ae leai ma se tupe ua toe totogiina atu. Na faatauina atu nisi aseta a le kamupani e aofia ai ma ni fanua e tau totogi ai aitalafu ona o le tupe na gaoi e lea tagata faigaluega. Ua fautuaina le Minisita mo Tupe Maua David Parker se pili po o se tulafono fou tau faaofi e taua le Tax Principles Act o se fuafuaga e faatuina ai se polokalame fou e talafeagai mo lafoga. O lo o galulue se kulupu i le Ofisa o Lafoga e ao ma tuufaatasi ni faamaumauga sa le i iloaina pe fia ni lafoga a tagata pito mauoloa a le atunuu o lo o totogi. Na taua e Parker i sana saunoaga i le Iunivesite o Vitoria i le aso ananafi, o le pili lea ua ia faatuina, o le a faamalosia ai le faailoa soo o ripoti i le polokalame o lafoga, ona ua oo i le taimi ua alagatatau ai ona matua faamanino ma faamalamalama. E faapefea ona iloilo e tagata palota po o ai e sao, ae aisea e le mafai ona latou maua ni faamaoniga e na o le Ofisa o Lafoga lava e mafai ona aoina faamaumauga, ma o le taimi muamua lenei i le tala faasolopito o le atunuu ua fai ai lea tulaga, pei ona saunoa le Minisita. E faaletonu tele ni faamaumauga a Niu Sila e faatatau i le faasoaga ma le tufatufaga o le tupe maua mai le tamaoaiga faatasi ma aafiaga i pasene o lafoga mo oloa ma auaunaga i tagata Niu Sila, pei ona saunoa le Minisita. Sa faamaonia le Faamasinoga Maualuga i Wellington i le aso ananafi le tuuatuga o le pulega o le kamupani a le Z Energy i le kamupani suauu Ausetalia o le Ampol. Na taua le Z Energy o le aso Tofi o le amata faamalolo ai mo se taimi le tumau fefaatauaiga o siea a le kamupani. O i latou e i ai ni a latou siea i le Z i le aso faamauina o le polokalame 3 o Me, o le agavaa i le tai $3.78 i le siea e totogi atu i tino i tupe. O i latou e lē mananao e auai le polokalame e tatau ona faatau atu a latou siea a o le i tapunia fefaatauaiga i le aso Tofi. Pei ona taua i le Z, sa faamaonia e le aufaisia a le Z Energy, o le Komisi mo Mataupu Tau Pisinisi faatasi ai ma le Ofisa o Inivesi mai Fafo, le faatau atu o le kamupani i le pisinisi Ausetalia. Na taua e faapea e lata i le $2 piliona tālā le tau o le Z Energy. Ua faaleo le United States lo latou faanaunauga e faatino ai le tali talafeagai pe afai e faatuina e Saina sona nofoaga autu faamiliteli i le Atu Solomona. Peitai, e le i faailoaina ni auiliiliga po o le a le tali a Amerika. I se talanoaga ma tusitala i le aso ananafi, na saunoa ai le Failautusi Lagolago o le United States mo Asia i Sasae ma le Pasefika, Daniel Kritenbrink, i se feiloaiga ma le Palemia o le Atu Solomona Manase Sogavare, sa ia taua ai, o le maliliega lea ua faia ma Saina e lona atunuu e moa mataupu o le lotoifale o le Atu Solomona. Peitai na taua le Failautusi Lagolago o le United States mo Asia i Sasae ma le Pasefika. Sa o latou faamanino atu i le Palemia o le Atu Solomona e i ai ni aafiaga mo le puipuiga i le atu Pasefika mai le maliliega na faia, e le gata mo le United States ae faapea isi Malo o lo o latou faipaaga ma le Pasefika. O se maliliega faalilolilo i le va o le Atu Solomona ma Saina na faaleo ai ni finagalo i le United States, Ausetalia ma Niu Sila i ni popolega ona e ono faamatauina ai le puipuiga i le Pasefika. O le folafolaga a le United States o Amerika e foai atu ai nisi fesoasoani o auupega mo Ukraine ua mafua i le ita iā Lusia, lea ua faaleo i se finagalo o se tasi o sui sinia o le Malo o Lusia. E ono oo atu ai lava fetauaiga nei i se taua e faaaogaina ai auupega niukilia. Na asiasi atu le Failautusi o le Malo o le United States, Antony Blinken, ma le Failautusi o le Puipuiga a le United States i le aai o Kyiv i Ukraine i le Aso Gafua, ma ana malaga i se nofoa-afi, sa matuā faalilolilo lava lea faigamalaga. O lea asiasiga, na feiloai atu ai le Peresetene o Ukraine, Volodymyr Zelensky, na ofoina atu ai nisi fesoasoani o auupega pe tusa lea ma le 500 miliona tālā Niu Sila pe a faaliliuina. Na saunoa Blinken, e le o iloa pe o le a se tulaga e oo i ai le isi vaega o totoe o le taua. Peitai o le tulaga ua latou iloa, o le a umi atu ona tumau pea le pulega ma le tutoatasi o Ukraine nai lo le i ai o Vladimir Putin. Peitai, o le faaauau pea o le lagolago mo le puipuiga o Ukraine, ua tali ane ai Lusia ma le ita, lea na saunoa le Minisita o le Va i Fafo a Lusia e ogaoga ma e moni lava le tulaga matautia ua i ai, ma e le o se tulaga latou te manatu faatauvaa i ai. O le po o le Aso Gafua na mu ai se nofoaga e teu i ai le suauu Lusia, mai lalo ifo o le 100 kilomita le mamao i totonu o le tuaoi mai Ukraine, peitai, e leai se tasi po o se itu ua faailoa po o ai na mafua ai lea mu. O lea nofoaga o se vaega autu e tiliva ai le suauu a Lusia agai i Europa. Na faaalia le Peresetene o Ukraine le agaga faafetai i le United States o Amerika ona o le fesoasoani i lo latou Malo. I taaloga, e 10 ni taaloga faava-o-Malo a le Black Ferns faapea ma le Olopeleki i totonu o Niu Sila, a o tapena ai auelua mo ala taamilosaga o le 2022. O le masina o Iuni e amata ai taaloga tapena a le Black Ferns mo le Ipu o le Lalolagi. E taaalo ai ma Ausetalia, Kanata ma le United States i le Pacific Four Series, ae o le a taaalo le Olopeleki ma Aialani i ni taaloga se tolu i le masina o Iulai, a o le i tali malo iā Argentina ma Ausetalia i le taamilosaga o le Rugby Championship. O le Pacific Four Series, o ni taaloga faava-o-Malo muamua ia mo le Black Ferns i totonu o Niu Sila, talu mai Aukuso 2019, ma o ni taamilosaga muamua foi lea a o faiaoga ulu ai Wayne Smith i le aua tamaitai, faatasi ma ana faiaoga lagolago o Wesley Clark ma Whitney Hansen. E toe taaalo le Black Ferns ma Ausetalia i le masina o Aukuso mo le O'Reilly Cup. O ni tapenaga taua ia mo le Ipu o le Lalolagi, lea e amataina i le aso 8 o Oketopa i Eden Park. O le aso 2 Iulai taaloga a le Olopeleki e taaalo ai ma Aialani i Eden Park. Sosoo ai ma isi taaloga i Dunedin ma Wellingtone. O taaloga a le Olopeleki i le Rugby Championship e taaalo ai ma Argentina i Kalaisitete ma Hamiltone, ma le Bledisloe Cup e taaalo ai ma Ausetalia i Eden Park i Aukilani i le aso 24 o Setema, pei ona faalauiloa ai e le Iuni Lakapi a Niu Sila. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Ia, o le faaopoopoga lena o tatou tala fou na ua e faafofoga mai ai. Taimi lea ua 22 minute ua tea nei le 8. Toe maua le avanoa e faafofoga i tala fou nei i le 9 i le taeao nei. Faamalo faafetai. Ou te iloa o lea sa e maimoa i le televisena po i news. Lea ua e faafofoga mai foi i tatou tala fou nei i amioga a tupulaga talavou. Tautia sole. Matamata ia ma le totoa anapo i news, o toe vaavaai foi nei i le taeao faapea sole. O le toatele o le aulaiti ia, a o taavale o taavale gaoi foi. Na o lea faaleaga le mole i South Auckland. Na o ai tonu latou taavale i le po o le aso 2. Ah. Ia, po o le 1 le vaveao. Ia, a lea la ua sau nei i Tala Fou, o le tele ia o mea ua gaoia. Tele ia o le faaletonu. A lea e molimau o le faafa ai lea na afaina o le mole i taavale a tamaiti, po o le au gaoiga faapea. Tele tele le faaletonu. Talosia ia maua aua e le iloa e leoleo po o ai, matua le iloa po o ai la e talosaga mai leoleo i le atunuu pe i ai ni vaega foi e ono fesoasoani atu ai i le mataupu lenei. Ia, mataitu ane a faapea e te matauina ni oloa foi lea, oloa i telefoni, laptops, o a uma oloa foi e faatekonolosi o faatau i luga o se upega o fesootaiga, ia, o le isi lena auala e maua ai, o le vaai o oloa ia pe faatau. Ia pe faatau atu foi ia oe, aemaise oe o lo o e faafofoga mai, a faatau atu e se tama po o se alii talavou foi faapea, ia e i ai se masaloga ia oe. Ou te iloa le tele o oloa ia la e faamaumau uma i le no limings ia latou numera ma ni vaega e maua ai. Ia e ono maua ai le vaega lea. Talavou tele tamaiti. O le matau a leoleo o le va o le lalo mai o le 20 tausaga po o 18, 17, 16 tausaga le matutua o tamaiti i le latou matau. Ia, o le a ta le tatou pese. Faafiafiaga o le taeao, siufofoga o le laumua, tea nei le 8 minute 24 le Vaatofu o Samoa, o le taua o le fanau le igoa o le pese. Matua o le lumanai. O le faasilasilaga taua, e faamanatu atu i le mamalu o le tatou au faafofoga, e i ai lau aiatatau i lalo o le Tulafono o le Broadcasting Act 1989 e fai ai sau faasea po o se faitioga i mataupu tau i faasalalauga i luga o le Samoa Capital Radio. O lo o auiliili i lalo o le upega o fesootaiga a le Pulega o Faasalalauga po o le Broadcasting Standards Authority, bsa.govt.nz. Aiaiga mo le faia o sau faasea i se polokalame e faamanualia ai lau faafofogaaga. O lo o aofia ai vaega nei, o le a le taimi e mafai ona fai se faasea, o a ituaiga polokalame e mafai ona ou faasea ai, o ai e faaoo i ai lau faasea mo le taimi muamua. Faafetai. Tatou auaunaga lena e mafai ona faaui ai se faasea a se isi o le atunuu pe ai se vaega o le Tulafono o Faasalalauga, ia ua le tonu i lau faafofoga mai ma lau matau mai i le tautua a le siufofoga o le laumua. Faamanatu atu i le tatou atunuu, e i ai le tatou faamoemoe o le masina fou, le faaiuga o le masina fou lea e faamanatu ai le faatauaina o le gala Samoa i le tatou atunuu i Niu Sila nei. Ia, lea e i ai le tatou tauvagasolo, tusi sausolo o le a lava le matua, ia o lou soifua tuu i ai ia le matua o lou soifua i lau solo. Na aumai lea matou te faitauina, ia e faamasino mai le atunuu, ia maua tatou faailoga lea ua tapenaina e le tatou ofisa. O le sao lea o le tatou leitio i lenei tausaga i le faatauaina o le tatou gala Samoa. Manaia lava foi ae agai lau solo i le suiga o le lalolagi lea na tatou i ai e mai le faamai. Pe a fua i le tele o vaega na tutupu mai le 2 tausaga talu ai, ia po o le 2 ma le afa tausaga talu ai faasolo mai le taimi lenei, ia, vave logo atu ia oe, tusi e nei sau solo ona aumai lea faitau atu nei i le tatou leitio lau solo. E i ai le faleoloa tele lava lea i Amerika lea e tatala nei i Aukilani i le aso lenei ua i ai lona lala i Aukilani. Talosia i faleoloa nei ia mai e taugofie ai le tau o le soifuaga, matauina lava foi pei ona tatou matauina pea i lenei vaitaimi le taugata o le tau o le soifuaga. O le igoa o le faleoloa o le Costco. O le faleoloa lenei na faavae i Amerika i ina i Seattle i Washington i le vaitaimi o le 1976, o le tausaga lena. O le taimi nei o le aofai o lona aufaigaluega i le lalolagi, e 214,000 tagata faigaluega a le auaunaga lenei a le Costco. Lea la o le a tatala lona faleoloa i le aso lenei i Aukilani, e faapea e 100 miliona le tau atoa o le fale lenei, 1.5 eka le tele. E i ai ma le pamu penisini, ia talosia ia taugofie ai le soifuaga ia outou i Aukilani. E tu la i le West Gate i ina i le North West. Ou te le, lea ou te le i suea lelei po o fea le North West, pau le vaega o le West lea ou te iloa. Ia o le itu lea alu i Henderson ma nuu na i le itu lena. Ia mo outou i Aukilani, ia o le auaunaga lena lea e tatala i le aso lenei, o le matua tele lava la o le fale. Faamaumauga ia e sau i le tala lea ou te faitaua ai e faapea o le auaunaga e lona lua lea i le tele i le lalolagi ae muamua le Walmart. Walmart lea foi e sau mai Amerika. E lea ua oo mai totonu o Niu Sila le auaunaga a le Costco ua tatala i le aso lenei ia i ina i le Westgate i le West i le North West i Aukilani. O le aso 19 o le masina o Aperila, le masina lenei, o le vaiaso lea na tea nei, na maliu ai le tagata pito sili na matua i le lalolagi atoa. Lalolagi atoa, ia, o le tinā mai le nuu lea o Iapani. O Iapani, faamaumauga a Iapani, o le toatele ia o latou tagata e ova ma le 100 tausaga le matutua. Tele tele tagata Iapani e toatele latou tagata e sili atu ma le 100 tausaga le matutua. A fua ia tatou nei i Niu Sila ma Samoa, a 100 tausaga o le tagata o le matuai matautia lava. A o Iapani la, ia, o le matua tele lava o tagata tai 100 tausaga. O le aofai o tausaga o le tinā lea na maliu ai i le aso 19 o Aperila, e 119. 119 tausaga o le tinā lenei. Oka oka. Na fanau i le aso 3 Ianuari tausaga 1903. A lea na maliu i le aso 19 o Aperila 2022. O le talaaga o le loomatua nei e malosi tele ma e fiafia lava le loomatua. Ia, manaia tausaga o lona soifua. O le taimi nei la, o le tagata matua i le lalolagi lea e faamauina i le taimi nei ina ua maliu le loomatua lea i Iapani, O lea ua faamauina ai le loomatua mai Falani. Ia, o le sister, lona uiga o se tamaitai taupuasa, tulou le gagana, te ua sese atu au. E suafa ia Lucili Randon, ia, po o Randon, ia, lea ua faaigoa ia Sister Audrey. E 118 ona tausaga i le taimi nei, mai le nuu lea o Falani. Ou te le iloa po o i ai se tagata matua a tatou Samoa o i ai i le taimi nei, po o le a le matua o se tagata Samoa o totoe i le taimi lenei. E leai ma se tagata o toe totoe i le lalolagi i le taimi lenei na fanau i le 18. 18, 99, o le tagata uma lava lea e totoe i le lalolagi i le taimi lenei o tagata uma na fanau i le 19. Ia ma i latou na fanau i luma mai o le 2000, 2001, faasolo mai luga i le 2022 lea ua tatou i ai. Ia vaai la i le loomatua lea 1903 na fanau ai, lona uiga la o isi tagata ia e totoe, o le 1904, sau i luma i le 1905, faasolo mai ai loa i luma. Ae ia te au lava ia ou te le o iloa po o i ai se tagata, pe o le a le matua o se tagata Samoa o soifua mai le taimi lenei. Afai o 110, oka le manaia. Afai foi o 100, oka le manaia. Ia, malo. Ou te iloa ou te manatua le isi tatou tala fou na sau mai Samoa. E i ai le loomatua matua i Samoa sa faatalanoa mai i tatou tala fou. Ia, na te i ua faatalanoa mai le au vaega lea e tausia le loomatua, ae fai mai, ia o le loomatua nei, malosi o lana tausami, o le fiafia ia. Ia o meaai ia e fiafia ai le loomatua fasipovi masima. Faapea. O au la ua ou nofo ma ou mafaufau faapea, ou te iloa o le au tausi matua lea e fiafia i le fasipovi masima lea ua tau ai si loomatua. Mo tagata matutua uma po o le au matutua o faalogologo mai, ia amuia outou outou ausia ia tausaga o le olaga. Ae o le tatou iloa foi, o le matua o tausaga o le tagata, o le tele foi o luitau o le a oo ia te ia i tulaga o le tino. Ia, ona o lau taumafai le tino e toe foi i le mea na fausia mai ai, e lagona lava la le tino le luitauina i mai ma tulaga faapea. Ia, ae tumu lava tatou i le ola faafetai i le Atua ma le soifua faafetai, ia ona o na tausaga e tele, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, oka, 85, tele na tausaga ua maua o lou soifua. Pe a fua i le isi aulaiti lea e tai 10 ma ona tupu ua aafia soifua talu ai le soona fai o le olaga. Taimi nei lea e faavauvau nai aiga, faavauvau nai aiga o tama talavou ia toafa na maliliu mai lalo o se faalavelave. Talavou tele tamaiti i le taimi lenei o soona fai lava le olaga. Faanoanoa ai lava le mafaufau. Ia ae mo tatou fanau Samoa, usitai lelei i ou matua, ia maava i tagata matutua. Ta le tatou pese ma le susuga a Tiofailua, o sana fautuaga lea mo fanau aoga o le tatou atunuu. Faatulou atu Samoa i lau faafofogaaga, Ae se i ou fautua atu i tamaiti aoga, Ua lagona uma e le atunuu. Afioga o le taeao ma le susuga Teofailua, ioe, fautuaga mo tupulaga talavou i lenei vaitau. Ia, alofa atu le polokalame mo outou. Ia, lelei. Toe faamanatu atu le numera lea si aiga lea o lo o moomia lava le fesoasoani, se taulasea e fofo i ma'i o tamaiti. Ia, i le ila ma isi ma'i o tamaiti faapena, valaau atu le telefoni o le 924 2838, 924 2838, po o le 027 392 0035, 027 392 0035 faamolemole. Ia faafetai lava. O le aso lenei faataua i le lalolagi mamanu mo design. Tatou vaai nei i le faaaogaina o mamanu, ia lea ua tatou iloa auala eseese. Lea e faaaoga i le taimi lenei pe faaaoga foi i mea o pea. Tā i tino o tagata, ia tele o le mamanu eseese lea ua tatou iloa. E toeitiiti lava tutusa mamanu Samoa ma mamanu a Toga. Ia lea ua tatou iloa e ese foi lava mamanu a Māori ia. Ia ae pei o mamanu a Samoa e tasi lava lata vaai ota iloa lelei lava. Manaia foi lou vili mai tatou talanoa, pe a faapea o e avanoa. O le a le matua o se tagata o lo outou aiga o e silafia o lo o i le o lo o soifua i le taimi lenei? Ae o le a foi sau vaai i le tagata matua lea o lo outou aiga, tulou lava, ia o le tama po o le tinā, o a ni vaega o lona soifuaga foi lele i lau matau i ai i le soifua o le tagata matua lea o lo o aoaoina ai foi oe, aemaise o le tausiga o lona foi soifua i aso uma. Aua o le tele o tagata matutua ia na ou faitau ai i tala i le tele o tausaga, o le vaega lea ou te faamaonia le mea lea o le ola fiafia. O le ola fiafia e fesoasoani tele i le soifua o le tagata. Ua mafaufau lava laia i le tele o nai matua matutua e fetaui lava ma mea faigata o le olaga, i mea e tutupu i le aiga o le fanau, ia e la ua afaina ai lava le finagalo o le tagata matua. Ia, 385 2041, o ai foi se tagata matua o lo outou nuu o soifua mai le taimi lenei, o le a le matua o lona soifua o i ai? Manaia foi lou vili mai tatou talanoa. 385 2041. 385 2041 e te vili mai ai tatou talanoa. O lea ou te vaai atu i i, e i ai le faletusi a Wellington lea sa faaleagaina e le mafuie e le i mamao atu. A lea ua ou vaai atu o lea ua taatia mai le ata i le pepa o le taeao nei. Matagofie lava le faletusi e tele. O le tau atoa la lea o le faletusi fou o Wellington po o le library lea ua faailoa mai, $187.5 miliona tala le tau. O le isi 4 tausaga i luma e tatala ai. O lona uiga la e, oka, taugata o tau o nei fale a. $187.5 miliona le tau. Ia lea la amata faagalueaiina i le taimi lenei. Ia o lona uiga e oo atu i le isi 4 tausaga, ia ua tino mai. O le tele lava o tusi lea ua e maua i luga o upega o fesootaiga, ou te le iloa la po o le a se tele o tagata o o i le library e faaaoga tusi la i ai. Pe a tele o tusi ia ua tatou iloa i le taimi lenei, ua aoga ai i luga o library online le tele o tagata. Tele o le tupe alii. Ia, vili mai le tatou laina na tatou talatalanoa. Manaia le tupe lea ua ao e le Supa Lakapi lea ua faailoa mai i le taeao nei. E manatua foi e tasi le score o le Supa Lakapi ae maua le 500 $500 Niu Sila pe Ausetalia, le tupe la lea e foai mo Toga. Taimi nei la, lea la ua uma le vaega lea sa faia e le Supa Lakapi, pei o le vaega le taamilosaga muamua o le taamilosaga 10. Lea ua ao ai le tupe e $212,000. $212,000. Tupe lea ua foai e le Koluse Mumu mo le Malo Toga, ia, mai totonu o le taamilosaga o le Supa Lakapi. Manaia. Ia, o le Mika Sisters, toe faamanatu atu i le atunuu. Ne i faatau atu e se isi o le aulaiti ia na gaoia faleoloa i Aukilani se telefoni po o se vaega faapea iā oe, ia e mataala ai. Pe sau se isi iā oe ma se oloa fou, se iPhone, o le a ituaiga telefoni, po o se laptop, po o se iPad, so o se oloa faapea, ia e mataala ai. Aemaise outou i Aukilani, ia po o tatou foi nei. Ina ne i mea ane sao le laitiiti lea, ae maua ai se isi o tatou, ae le o tatou na faia le gaoiga, ona ua sau tagata la faatau mai iā oe. Aua e te taliaina oloa na o lo o sue e leoleo le aulaiti ia. Tusa o le 1 le vaveao o le aso Lua, ua aulia na o le aso Lua. Ia lea na sau i lo le news ananafi lea na faafofoga mai nei i le taeao. Nai faafiafiaga o le taeao mai le Mika Sisters, ia e aloalo malie lou faiva i lenei aso, alo malie lou sa, ioe. Fai po o le a le malu taeao e fetaui ma lenei aso. Faamanatu atu ia le fanau 16 ma le 17 tausaga le matutua, le ua maua le avanoa e fai ai outou tui lona tolu pe afai ua uma ia le tui lona lua i le 6 masina talu ai. O le faamanatu lena ma le vaega o le soifua maloloina. Sekia Samoa Capital Radio. Talofa, siufofoga o le laumua. Aloalo lou vaa i le sami lanu moana, matagofie le vaaiga i faiga. savili ua ni malufisaga. Fiafia ma pepese Samoana ua pe mafatigalu o le aau faasee ma folaulau aua neʻi faagaloina aia e manatua i Samoana o le penina le vasa Pasifika. E leai se taumaʻaini i se isi vaitausaga e alolofa mauiga fiafia ona tagata e ala lea ua penina ai o le atu Polenesia ona o lana aganuu tausafia. Fiafia ma pepese Samoana ua pe mafatigalu o le aau faasee ma folaulau aua neʻi faagaloina aia e manatua i Samoana o le penina le vasa Pasifika. So se mea e te iai i lenei vasaloa e le galo le palusami e te maua i Samoa ae teu i le faaausi taisi ma le moa le vailolo e momoli ai le mea atoa. Fiafia ma pepese Samoana ua pe mafatigalu o le aau faasee ma folaulau aua neʻi faagaloina aia e manatua i o Samoana o le penina le vasa Pasifika. Lipotia i le vaiaso lenei le fetauiga i se aualii kengi e lua i nei Wellington. Ia, lau le taua atu igoa o kengi. Ia, lea na faapāpā ai fana i Wellington e lea na tele ai foi tala lenei vaiaso i le le saogalemu o Wellington. Ia, lea ua ou sue atu i le mafuaaga pei ona sau i le pepa i le taeao nei, mafua mai le pasika. Ia, o le pasika na gaoia. Ia, ai e le fiafia le isi kengi, le isi kengi, iloa po o le a le masalosalo o le pasika. E ofo foi le mafaufau i le tala lea na avatu nei Savelina e faatatau i le i le mafine lea sa faigaluega i le kamupani e Siulugalii lea. Ia, o le kamupani a le Ulugalii lea e fai ai mo mea o taualuga ma apa o fale i lalo. Ia, e foliga mai o le tamaitai nei 4 tausaga talu le galue i le kamupani lenei. Tusa e toetoe lava $1 le miliona na gaoia e le tamaitai lenei mai le kamupani lea le Tony File Roofing Limited. Ia, o le faasalaga na tuu i ai e le Faamasinoga ina ua faamaonia ma maua i le 2019 lana gaoioiga lea e fai. Tusa e 391 ia mo mea o transactions po o fefaauiaiga o tupe ni auala sese, o tupe e tatau ona alu le pisinisi ae alu i le teugatupe a le tamaitai lea. 42 ona moliaga ma sa tatau ona faasala e 41 tausaga o le tamaitai. E tatau ona faasala i le 3+ tausaga le umi o le faasalaga. Ae le uma ae, e le i atoa le afa pe na o le afa foi o le faasalaga. Ia, 4 tausaga, 4 tausaga e tatau ona faasala ai. E pei e foliga mai e le i ausia le 2 tausaga po o le le i sili atu foi, ae magalo le palola. E ese le faigata e Siulugalii lea na matau atu o la ua toe fealuai le tamaitai lea lona olaga masani. Ia lea matuai pologa la ua tele tele tupe a. O le faatuatuaina e le isi tagata o le isi tagata i le faaaogaina o mea o tupe e le o se mea faigofie. Ia, o le tele o faaosoosoga pe a faapea e umia le tagata le pule i le faaaogaina o mea o tupe. Lea la e afaina ai Siulugalii lenei. Oi, oe! Ia le lesona mo tatou o lo o ua mea o tupe. Ia, vave na ave e teu tupe ma aua le faia se mea faapea. Ia, e tele le afaina mulimuli ane. Tatou pese lea o le a ta atu, ona faafofoga loa lea i tatou talafou, lea ua toe 4 minute ona ta lea o le 9. O atu le vave o le taimi alii. Malo le usupo i le au galulue. O lea e faaauau pea ona pau totogi o femalagaaiga i train i le taimi nei. Pei e 3 masina lea na aumai, lona uiga e tatau ona oo atu Aperila, Me, Iuni, Iulai, tatau ona oo atu ia Iulai ua uma. Ia o lo o i ai foi le tulaga o le pau o le 25 sene ea pe 15 sene le tau o le penisini lea e pau ai mo lenei taimi, 3 masina foi. A tatou vaai atu i le mu o le vaega lea na teu ai penisini i o i Lusia, faapea, au, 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 e iu foi ina toe sii foi i luga le tau o le penisini. Lona uiga, e aveese loa le fesoasoani lea a le Malo toe foi i le tau masani, toe alu foi i luga le tau o le penisini. Aua pe 3 masina le aumai e fesoasoani mo tatou. Faafiafiaga ma le Pearl of the Pacific. Ou te toe faatalofa i lo tatou atunuu i se faaopoopoga o tatou tala fou mo lenei ogatotonu o le vaiaso. Usi mai le faafofoga. Ua faaopoopo le isi au maliliu e toatolu o le atunuu i le faamai o le Koviti i totonu o le faamaumauga o le ripoti o le 7 aso talu ai, mai le Aso Sa aso 17 o le vaiaso i ona tua atu, i le Aso Sa na tea nei aso 24 o Aperila. O lea toatolu ua faamauina ua maliliu, ua oo atu ai faamaumauga i le 16, i latou ua maumau soifua ona o le faamai talu ona oo mai le atunuu. Ma o faamaumauga mo i latou fou ua aafia i le faamai i totonu o lea 7 aso, e 2,214, ma ua faaopoopo ai le aofai o tagata Samoa ua aafia i le faamai talu mai le aso 17 o Mati i le 8,280. O i latou o lo o faimalaga mai atunuu i fafo o le aofai ua aafia e toa-71 e oo mai le aso, ma masini e fai ai suega po o test ua maea ona faaaogaina e le atunuu, ua oo atu le 59,708. O faamaumauga o le 8,280, e le o faamaumauga sao ia ma tonu. O lo o toatele i latou o lo o faia a latou lava suega i fale o lo o faamauina ua faamaonia le faamai, ae le o mafai ona ripoti uma ane i le Matagaluega, seivagana ai i latou o lo o agai i nofoaga faapitoa, lea o lo o mautinoa faamaumauga ia ua tuuina mai i pepa o faamatalaga. O pepe fou agai i le 4 tausaga, faatasi ai ma le autalavou mai le 25 tausaga agai i le 29 tausaga le matutua, faatasi ai ma le aumatutua mai le vaitausaga o le 65 agai i luga, O i latou lea o lo o toaaga e agai ane i nofoaga e faia ai siaki, lea o lo o maualuga foi le fuainumera o i latou na maua ua aafia. O lo o faagasolo pea tuiga i le atunuu mo le fanau laiti mai le 5 tausaga 11 tausaga le matutua, ina ia faasoo le tui lona lua faapea foi le tui muamua. O le tui lona lua, i le fanau lea e 5 tausaga le 11 tausaga le matutua, ua oo atu i le 48.7% e latou ua maea. O le vaitausaga o le 12 agai atu i le 17 tausaga le matutua, ua 85.5% ua maea le tui lona lua. Ae o le vaega le 18 tausaga agai atu i le matutua i luga, ua ausia le 92.3%. Ae i le ripoti, ua matauina ai le siitia o le fuainumera o i latou o lo o taofia i le maota gasegase i Motootua i le 20 ma le toafa o lo o i le potu tigaina. E 342 le aofaiga o aoga i totonu o le atunuu, o le a faamanuiaina i le seleni e $17.7 miliona tālā na pasiaina e le Kapeneta i lana Tala Faatatau Autu o le Tupe i le fonotaga a le Kapeneta i le aso 9 o Mati. O lea seleni e tauala mai i le vaega o tupe mo aoga uma i le atunuu e faaaogaina i lo latou faa-Peretania o le One Government Grant. O lenei tupe faameaalofa a le Malo e agavaa ai aoga a le Malo atoa ma aoga tumaoti ma aoga Ekalesia, ma o lo o autū lenei seleni ina ia fesoasoani e lagolagoina aoga uma ina ia atinae ai le itu tau aoaoga o fanau i totonu o aoga taitasi. E 126 aoga amata o le a faamanuiaina i le vaevaeina o seleni, 171 aoga tulaga lua po o primary schools, 38 kolisi maualuluga, toafa aoga matata eseese, ma aoga faapitoa po o special schools e tolu. O le Faalapotopotoga o le Toomaga Moe Puapuagatia, o lea foi ua toe faamanuiaina i le tufatufaina o ia foi faamanuiaga tau seleni. Pei foi ona silafia, sa faamanuiaina le 500,000 o se vaega o le miliona sa pasia le Tala Faatatau Autu o le Tupe. Toe faamanuiaina foi le 10,000 le tufatufaga o seleni mai le NPF, ma ua toe faamanuiaina foi i lea foai. O le 17.7 miliona tālā lea, o lona 60% e fesoasoani lea i le totogiina o faiaoga o aoga Ekalesia ma aoga tumaoti, ae 40% e mo le faatauina o alagaoa eseese e faatino ai meaaoga a faiaoga faapea fanau ma isi vaega aiaia i lalo o maliega ua maea ona sainia. E le i atoa se itula na faatautaia ai galuega a le Fono Aoao Faitulafono ma sui o le Palemene i le aso Lua o lenei vaiaso, aso 26 o Aperila, ua na ona faataoto pepa o galuega o le a galulue ai ona soa Komiti Faa-Palemene i vaega eseese e iva e amata ona iloilo mo le tuuina mai i totonu o le Palemene i se isi ana fonotaga. I uluai faasilasilaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, Papalii Lio Taeumasepau, na tutula'i faaaloalo ai sui usufono uma o le Palemene na auai e faailoa le faaaloalogia o le tuumalo o sui e toalua sa i le Palemene, le Afioga Tupuola Sola Siaosi, sa avea o se sui o le Vaega Faaupufai o le SNDP, ma le Afioga Vaele Paiaaua Iona Paiaaua Sekuini, o se sui o le Vaega Faaupufaia o lo o seeia le taitaiga o le atunuu i le taimi lenei. O le tuumalo o le Afioga Vaele Paiaaua Iona Paiaaua Sekuini, ua filifilia e le Komisi Faa-Palemene se tasi e sui tulaga ia te ia i ona tofiga sa galue ai a o le i tuumalo. O le Komisi Tulafono Tumau ma Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae, ua sui tulaga i ai le Afioga Seumuli Fasitoma. Ae ua filifilia le Afioga Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola e se tasi o Komiti Faa-Palemene e galulue i le Vaega o Tupe Maua ma Tupe Totogi. Ua fai si tele o pepa o galuega a le Palemene ua faamatuu atu nei ona soa Komiti ua filifilia o galuega a le Palemene na tuua talu mai vavao o le faamai o le Koviti na aafia ai le atunuu. O ia pepa o galuega ua faatuina le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga Fiame Naomi Mataafa, le lafo e aloaia ai lona galueaiina, ma e na fofogaina e le Failautusi o le Ofisa o le Fono. Muamua, Pepa a le Palemene 2021/2022 Nu.48, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 2. Pepa a le Palemene 2021/2022 Nu.49, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga o Malosi Faaeletise mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 3. Pepa a le Palemene 2021/2022 Nu.50, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 4. Pepa a le Palemene 2021/2022 Nu.51, Lipoti Faaletausaga a le Pulega o le Suavai mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 5. Pepa a le Palemene 2021/2022 Nu.53, Lipoti Faaletausaga a le Iunivesite Aoao o Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 6. Pepa a le Palemene 2021/2022 Nu.54, Lipoti Faaletausaga a le Pulega o Felauaiga i le Laueleele mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 7. Pepa a le Palemene 2021/2022 Nu.55, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga o Vaa a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 8. Pepa a le Palemene 2021/2022 Nu.56, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Afioaga ma Agafesootai mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. Ma le 9. Pepa a le Palemene 2021/2022 Nu.57, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina mo le Tausaga Faaletupe 2019/2020. Ma le faaaloalo lau Afioga. Ua tolopo galuega a le Palemene seia toe foi mai i le Aso Faraile aso 29 o Aperila mo lona faaauauina. O tala fou ia mai Samoa, manuia lenei aso le tatou atunuu. Faasoifua ia. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. E 6,380 le aofaiga o tagata fou na faamaonia le Koviti-19 i le aso ananafi i totonu o Niu Sila. Pei ona faamaonia e le Matagaluega o le Soifua Maloloina, e toa-508 tagata o lo o taofia i falemai o lo o aafia i le vairusi, e aofia le toa-16 o lo o taofia i potu mo gasegase tigaina. E toafa tagata maliliu e aofia ai le toalua mai isi aso e lua muamua atu, e toalua mai Taranaki, toalua mai Canterbury. Ua atoa nei i ai le 687 o tagata ua maliliu i totonu o Niu Sila ona o le Koviti-19. E toa-62 tagata malaga mai fafo na faamaonia i le vairusi. O lo o fautuaina malosi aiga taitasi ina ia pulea ma faasoa lelei tupe a o tapena ai le toe siitia o pasene tului o mokesi. Ua faamaonia i faamaumauga pito lata mai a le CoreLogic New Zealand, sa faaauau pea ona pau fale faatau atu i le afa mulimuli o le tausaga e 2021 ma amata ona vaivai, ma sa faaauau mai foi le kuata muamua o lenei tausaga. O le maualuluga o pasene tului o tupe, pau o le numera o fale faatau ma le pau o tau o fale lea ua valoiaina mo taimi o totoe o lenei tausaga. Na taua e faapea o le a faaauau pea ona faigata ona maua ni mokesi fou i lenei tausaga nai lo nai taimi na tuanai atu. O le a feagai tagata o lo o i ai nonogatupe mo fale ma le toe siitia o latou tupe e totogi faavaitaimi po o repayments, pei ona taua ai le ripoti. O le a faia se suesuega a le Pulega Faatumaoti a Leoleo e iloiloina gaioiga faatino a le auaunaga i le solo tetee lea na nofoia ai i totonu o le lotoa o le Palemene, peitai na taua le Vaega Faaupufai a le National. O le a maua uma ai ni tali o lo o fia maua i fesili lea mataupu. E moomia le manino o vaega uma na tutupu. o a ni mea ua aoaoina mai ai, a o ai foi na saofaga ai lea tetee e tusa ai ma le saunoaga a le sui usufono o le National, Paul Goldsmith. Afai ae le manao le Malo e faia nisi fuafuaga e ese mai ai le suesuega a le IPCA, e i ai lona talitonuga, o lo o i ai ni vaega o lo o tau nanā, pei ona saunoa le alii faipule. Na faamaonia le Minisita o Faamasinoga Chris Faafoi e $3.5 miliona tala se vaegatupe na taulimaina e le IPCA mo le suesuega o le solo tetee lea na tulai mai ai vevesi i luma o le Palemene. E silia ma le 250 le aofaiga o tagata sa alokaina e leoleo ona o gaoioiga faavevesi i lea solo tetee ae pea ma le toa-40 le aofaiga o leoleo sa manunua ai. E $12.6 miliona tala se isi vaegatupe ua talosagaina e le kamupani o lo o nafa ma le faasoaga o le suāvai Wellingtone, le Wellington Water, mo le isi 2 tausaga e faatupeina ai le tele o faafitauli tau i paipa pāpā ma isi galuega toe faaleleia. Ma ua atoa i ai le 35 miliona tala o le paketi, ma o lo o iloilo le Komiti mo Galuega Tetele a le Puleaga Nuu o Wellingtone le talosaga e toe faaopoopo i le paketi a le Wellington Water. O le tausaga nei, sa taulimaina ai e le Wellington Water se $5 miliona tala faaopoopo mo le faatinoga o galuega, faatasi ai ma se isi $18 miliona tala faaopoopo mo se pamu fou aua suāvai leaga. I le taimi na tuuina atu ai lea talosaga mo se $5 miliona tala, na teena ai e le Pulenuu Andy Foster ni tuuaiga e faapea sa lē lava le faatupega o faalapotopotoga mo suāvai. Na taua e Kevin Locke mai le Wellington Water e le tasi se mafuaaga o lea ua moomia ai le siitia po o le faaopoopo o tau o galuega mo le isi 2 tausaga o lumanai. E le gata ua fai si leva o ogā paipa ma ua tuai, ae faapea foi le siitia o le tau o le soifuaga ma le tele o tauvaga i le maketi. E talitonu gata e se ulugalii na gaoia e salā tagata faigaluega salā tupe e lata i le miliona tala, le magalo lea tamaitai i le palola ae le i ausia le afa o lona faasalaga sa tuli i le falepuipui. Sa galue Katarina Hollis mo le pisinisi a le ulugalii o Tony ma Jenny File e taua le Tony File Roofing Limited mo se umi e 4 tausaga. O le masina o Aukuso i le 2019, na maua i se tausitusi po o se accountant le gaoi a lea tamaitai e $969,513 tala ma le 82 sene. Na aveesea e Hollis mai le teugatupe a le kamupani ae faaui i lana ia lava teugatupe ma faaaoga e faatupe ai mea na manao ai. Na ioe Hollis i ona moliaga e 42, ma o le masina o Fepuari 2020 na faasalaina ai e Faamasino Warren Cathcart i tausaga e 3 ma masina e 9 i le falepuipui. O Iuni 2020, na faailoa aloaia ai e lea tamaitai le leai o ni ana tupe, ma e le i ai ma se sene e tasi na toe totogi atu i le kamupani. Ae na magalo i le palola iā Setema i le tausaga talu ai. Na taua i ripoti a le staff, na talia le komiti o le palola le talosaga a le tamaitai ina ua iloa sa auai le polokalame o le kofilitaga e faatatau i tu ma amioga ia e faaauau ai pea na toe solitulafono le tagata ma aoaoina ai ni tomai ma ni suiga fou o le mafaufau. Na taua le ulugalii e ana le kamupani e leai ma se faatoesega a le tamaitai na faaoo atu iā i laua, ma e le faatasi foi ona la vaai i ai i Gisborne o fealuai solo i lana taavale, ma e ofo foi ona e mafai ona gaoi le miliona tala tasi le tausaga ma ni nai masina na nofo a le falepuipui ae leai ma se tupe ua toe totogiina atu. Na faatauina atu nisi aseta a le kamupani e aofia ai ma ni fanua e tau totogi ai aitalafu ona o le tupe na gaoi e lea tagata faigaluega. Sa faamaonia le Faamasinoga Maualuga i Wellington i le aso ananafi le tuuatuga o le pulega o le kamupani a le Z Energy i le kamupani suauu Ausetalia o le Ampol. Na taua le Z Energy o le aso Tofi o le amata faamalolo ai mo se taimi le tumau fefaatauaiga o siea a le kamupani. O i latou e i ai ni a latou siea i le Z i le aso faamauina o le polokalame 3 o Me, o le agavaa i le tai $3.78 i le siea e totogi atu i tino i tupe. O i latou e lē mananao e auai le polokalame e tatau ona faatau atu a latou siea a o le i tapunia fefaatauaiga i le aso Tofi. Pei ona taua e le Z, sa faamaonia e le aufaisia a le Z Energy o le Komisi mo Mataupu Tau Pisinisi faatasi ai ma le Ofisa o Inivesi mai Fafo le faatau atu o le kamupani i le pisinisi Ausetalia, na taua e faapea e lata i le $2 piliona le tau o le Z Energy. Ua faaleo le United States lo latou faanaunauga e faatino ai le tali talafeagai pe afai e faatuina e Saina sona nofoaga autu faamiliteli i le Atu Solomona. Peitai, e le i faailoaina ni auiliiliga po o le a le tali a Amerika. I se talanoaga ma tusitala i le aso ananafi, na saunoa ai le Failautusi Lagolago o le United States mo Asia i Sasae ma le Pasefika, Daniel Kritenbrink, i se feiloaiga ma le Palemia o le Atu Solomona Manase Sogavare, sa ia taua ai, o le maliliega lea ua faia ma Saina e lona atunuu e moa mataupu o le lotoifale o le Atu Solomona. Peitai na taua le Failautusi Lagolago o le United States mo Asia i Sasae ma le Pasefika, sa o latou faamanino atu i le Palemia o le Atu Solomona e i ai ni aafiaga mo le puipuiga i le Atu Pasefika mai le maliliega na faia, e le gata mo le United States ae faapea isi Malo o lo o latou faipaaga ma le Pasefika. O se maliliega faalilolilo i le va o le Atu Solomona ma Saina na faaleo ai ni finagalo i le United States, Ausetalia ma Niu Sila i ni popolega ona e ono faamatauina ai le puipuiga i le Pasefika. O le folafolaga a le United States o Amerika e foai atu ai nisi fesoasoani o auupega mo Ukraine ua mafua i le ita iā Lusia, lea ua faaleo i se finagalo o se tasi o sui sinia o le Malo o Lusia. E ono oo atu ai lava fetauaiga nei i se taua e faaaogaina ai auupega niukilia. Na asiasi atu le Failautusi o le Malo o le United States, Antony Blinken, ma le Failautusi o le Puipuiga a le United States i le aai o Kyiv i Ukraine i le Aso Gafua, ma na malaga i se nofoa-afi sa matuā faalilolilo lava lea faigamalaga. O lea asiasiga na feiloai atu ai le Peresetene o Ukraine, Volodymyr Zelensky, na ofoina atu ai nisi fesoasoani o auupega pe tusa lea ma le $500 miliona tālā Niu Sila pe a faaliliuina. Na saunoa Blinken e le o iloa pe o le a se tulaga e oo i ai le isi vaega o totoe o le taua. Peitai o le tulaga ua latou iloa, o le a umi atu ona tumau pea le pulega ma le tutoatasi o Ukraine nai lo le i ai o Vladimir Putin. Peitai, o le faaauau pea o le lagolago mo le puipuiga o Ukraine, ua tali ane ai Lusia ma le ita, lea na saunoa le Minisita o le Va i Fafo a Lusia e ogaoga ma e moni lava le tulaga matautia ua i ai, ma e le o se tulaga latou te manatu faatauvaa i ai. O le po o le Aso Gafua na mu ai se nofoaga e teu i ai le suauu Lusia, mai lalo ifo o le 100 kilomita le mamao i totonu o le tuaoi mai Ukraine, peitai, e leai se tasi po o se itu ua faailoa po o ai na mafua ai lea mu. O lea nofoaga o se vaega autu e tiliva ai le suauu a Lusia agai i Europa. Na faaalia le Peresetene o Ukraine le agaga faafetai i le United States o Amerika ona o le fesoasoani i lo latou Malo. I taaloga, e 10 ni taaloga faava o Malo a le Black Ferns faapea ma le Olopeleki i totonu o Niu Sila, a o tapena ai auelua mo ala taamilosaga o le 2022. O le masina o Iuni e amata ai taaloga tapena a le Black Ferns mo le ipu o le lalolagi. E taaalo ai ma Ausetalia, Kanata ma le United States i le Pacific Four Series, ae o le a taaalo le Olopeleki ma Aialani i ni taaloga se tolu i le masina o Iulai, a o le i tali malo iā Argentina ma Ausetalia i le taamilosaga o le Rugby Championship. O le Pacific Four Series, o ni taaloga faava-o-Malo muamua ia mo le Black Ferns i totonu o Niu Sila, talu mai Aukuso 2019, ma o ni taamilosaga muamua foi lea a o faiaoga ulu ai Wayne Smith i le aua tamaitai, faatasi ma ana faiaoga lagolago o Wesley Clark ma Whitney Hansen. E toe taaalo le Black Ferns ma Ausetalia i le masina o Aukuso mo le O'Reilly Cup. O ni tapenaga taua ia mo le ipu o le lalolagi, lea e amataina i le aso 8 o Oketopa i Eden Park. O le aso 2 Iulai taaloga a le Olopeleki e taaalo ai ma Aialani i Eden Park. Sosoo ai ma isi taaloga i Dunedin ma Wellingtone. O taaloga a le Olopeleki i le Rugby Championship e taaalo ai ma Argentina i Kalaisetete ma Hamiltone, ma le Bledisloe Cup e taaalo ai ma Ausetalia i Eden Park i Aukilani i le aso 24 o Setema, pei ona faalauiloa ai e le Iuni Lakapi a Niu Sila. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. savili ua le tutusa pei ona masani ai. Le pupula o le lā ua goto atu i tafailagi. Le manogi na sasala o lauula ua tafea i le vasa. Le manogi na sasala o lauula ua tafea i le vasa. Ae o lua galuega o gaioiga ma faataitaiga e teu pea i lou fatu a o manava o te lagonaina. O lua foliga la lenei e fai lea ma ou sei. E le galo i le loto faafetai lou lua agalelei. E le galo oe mama, ua e tuu au le tumutumu mauga. Le fatu lea na e totō, ua ou ola ai sa o loto. Alofi lima o le alofa, na e faafai lele lou ola. Faafetai tele mama, le taleni na e aoao mai ai. Faafetai tele mama, le taleni na e aoao mai ai. Si ou tama tele, o oe o lau tai mane ilaila. E silisili lou matagofie i maataua uma ma penina. E uliuli lou lanu, o lou uiga e paepae sinasina. Faafetai tele papa, ua ou inu i faamanuiaga. Faafetai tele papa, ua ou inu i faamanuiaga. Le fatu lea na ulua toto, ua tupu ola ola i lou Ia, pese mai le susuga ia Sive Vaiga Ualesi, ia e aualofa atu ai foi i nai ona matua, ia faapea foi matua matua uma lava o lo o mafai ona faalogologo mai lenei taimi o le taeao. Ia ma mafuta mai le tautua a le siufofoga o le laumua. O lea ou talanoa atu nei la i le matua o le tagata matua i le lalolagi o le tinā. A lea ua vaai atu nei i le taeao i le isi tala lea o le tinā e suafa ia Emma Pailate Eteru mai le nuu o Asau i Savaii. Na faamanatuina i le masina na tea nei lona 107 tausaga, manaia tele tausaga o le loomatua. O si ona tinā o le Samoa, o lona tamā o le tagatanuu Solomona. Na soifua mai le tinā i le aso 17 o Mati i le tausaga 1915. 1915, leva tele la alii. 107 tausaga o si loomatua, ae foliga mai o lea e matauina o lo o maua pea lona malosi. O lona uiga o le tinā e afa Solomona, afa Samoa. Ia, a o Asau i Savaii lea e i ai. Malo, malo, nai matua matutua o lo o faafofoga mai i lenei taimi o le taeao. Alofa tele atu, malo lava le tauatai foi, malo le talitiga i luitau o le olaga o lo o tatou i ai nei. E i ai le isi a tatou faasoa manaia lea e lelei lava le silafia, aua o lea ua i ai le faamoemoe o le tatou polokalame o le Ato Fevailiai nei i le taeao o le 10, faatautai e le Afioga ia Lauano Ati Ilaoa. Polokalame o le asiasiga, ia o le a talanoa atu ai pe faasoa atu ai le susuga i le faafeagaiga Reverend Ieremia Allen mai le Ekalesia EFKS i Polilua. Manatua foi le tatou polokalame lena e tatala foi le tatou laina aua foi le faasoa i le Afioga Paia a le Atua. Ia o le 385 20 faatasi le tatou laina. Faapea e te le i maua le tatou laina e alu sao i luga o le ea e talanoa ai, ia o le 385 20 faatasi. Faafetai foi o lea ua maua le avanoa e talanoa ma le Afioga i le Minisita, le Afioga Honourable Laupito Su'a William Sio, ia, i lenei taimi. Soifua manuia lau Afioga i le Minisita, malo le soifua. Soifua manuia Tufue, ia, faamalo foi, faafetai i le galuega taua o lo o feagai ma outou, logologo puialii foi i si o tatou atunuu i mataupu taua. Ia, e ofo alofa atu foi i lenei foi taeao i le paia o le aufaigaluega a le Atua, tupu mai o le tatou atunuu i ona tulaga mamalu ma ona tulaga maualuga, faapea foi le faafofoga mai foi a le tatou atunuu lautele. Ia, ua oo mai ua masani, ia, aemaise foi le tapuaiga mana tuasinasina. Malo lava le folau, faafetai mo lenei avanoa. Malo foi le onosai. Tai lava, malo foi le malaga manuia, lea ua taunuu i fanua le faigamalaga. Ae manaia foi le amata mai foi se tala o le malaga i mataupu sa talatalanoa ai foi le tou fono sa fai. Ia, masalo o lea faatoa ua ova ma le 2 tausaga faatoa mafai lea ona matou malaga, ia, aemaise au faapea foi le Palemia ma isi ou uso a Minisita i fafo. Ia, o ka ika ka ke le i oo muamua i Palau, ia, a o Palau o atunuu ia e i ai le latou va foi nonofo ai ma Amerika. Ese le manaia ma le aulelei foi o foliga o Palau, ese mai ai mea foi sa ota vaai taitai e Tutuila i tele o tausaga ua tuanai. Sa matou malaga faatasi ma nisi foi taitai o le Pasefika o le vaalele sa matou talatalanoa ma ofoina mai foi e Ausetalia, ona la e ese le faigata foi o le sailiga o vaalele foi lele e agai ai i Palau. E taamilo mai o i Singapore ma Iapani oo mai Hawaii, Guam, tautaunuu i Palau. Ia, a o le vaalele a Ausetalia lea sa matou agai atu i ai lele atu ai nei i Brisbane, ia alu sao loa i ai i Palau. E pe 12 itula pe sili atu foi sa matou taunuu i ai. O le fono ma le autū o le taua o le fono nei o le Our Oceans Conference, fono fai e faatausaga. O le fono nei o atu i ai faigamalo ma tautino po o a mea o le a latou faia e puipui ai le saogalemu ma le puipuiga foi o le ogasami, ona o lea ua iloa nei e le au saienitisi e ese le taua o le ogasami, e mimiti e le ogasami kasa leaga ma kasa ooga o lo o salalau i le vanimonimo. Ia, ae pei foi ona silafia e atumotu uma o le Pasefika, o le ogasami o le faamoemoe i ai mo le fofoga taumafa i i'a foi o lo o faatau i maketi eseese. Ia, ma le tele o mea foi e faamoemoe i ai tatou atunuu. Sa tutū faatasi la le Pasefika ma o Niu Sila ma le matou galuega o le lagolagoina foi o le manaoga o le Pasefika ina ia faafofoga i ai Amerika ma atunuu tetele mai Elopa ma Asia, o lea tatou te naunau e faaitiitia le latou faaleagaina o le lalolagi foi i le susuguina o suauu ma isi lava kasa leaga, ia ma puipui ai lo gasami. E 16.5 piliona i le aofaiga o mea ua ofo mai ai atunuu tetele ma atunuu laiti, faapea foi nisi o pisinisi ma faalapotopotoga tumaoti, o tupe ia o le a faatino ai le puipuiga o le ogasami i tausaga o i luma. O Niu Sila la, e 3 miliona Amerika na matou ofoina o se galuega o le a ave e faia le USP po o le University of South Pacific faapea foi le University of Canterbury, ina ia aoao mai le poto masani ma le malamalama tagata Pasefika e faaopoopo i le malamalama faasaienitisi e saili ai auala eseese auā le puipuiga o foi o mea ia o le ogasami a tatou le gataifale, faasaoina o mea taumafa, ia aua ne i faaleagaina i'a. Aua o le mea lea na maua mai foi e saienitisi, fai mai o i'a o lo o maua i Niu Sila, Samoa, Fiti ma Rapa Nui, ua ova ma le 30% o nei i'a ua latou aia le mea lea o le plastic pollution. Ia, o pei la o le tulaga lena, e 5 miliona na ofo i Niu Sila o le a lagolago ai i galuega o lo o fai e le Foreign Fisheries Agency ina ia saili nisi maketi e faatau i ai le tuna o lea e fagotaina e Pasefika. Pei la o Elopa, ma sa faia matou talanoaga foi mai Elopa faatau i lea mea. Ia le isi ina ia fesoasoani foi i vaa laiti, aemaise foi pisinisi laiti o lo o faaaoga le ogasami ma ona alamanuia e saili ai foi le soifua manuia ma le tamaoaiga o latou. Ma le tolu, ina ia faia ni polokalame aoaoga e siisiitia ai ia le tula'i mai o le itupā o tamaitai e faatino latou tiute ma avea latou ma taitai foi i galuega faapenei. Pei la o le tulaga lena, e i ai isi mataupu sa matou talatalanoa ai foi i autafa, pei o mataupu ia Solomoga ma Saina, ia ma le taupu lea e faatatau i le tofi lea o le Secretary General o le Pacific Island Forum, ina ia saili mai foi se lagona o lo o i ai i taitai ma i latou foi Minisita eseese sa fai ma sui o le Pasefika, ae le i faia le fono foi a taitai o le Pacific Island Forum, lea e fuafua mo Iuni i le aso 8 e fai e Fiti. Ia, o le e ese le manaia foi pei ua tatala ta ita ma se falepuipui foi i le malaga atu i fafo. Peitai ane, ia, na o atu fai siaki ae le i tuua Niu Sila, fai siaki i Ausetalia, fai siaki foi ina ua taunuu i o. Ae ui lava i ia puipuiga, ia sa i ai nisi o le matou aumalaga sa lavevea i le Koviti. Ia, o le aumalaga a Samoa, o la ua nonofo ai o i Palau se i tea le quarantine pilioka foi e tea ai pe faaauau pea le latou le ma'i la ua maua ai latou. Ma'i foi ia le Secretary General o le Pacific Island Forum, ma sa nofo ai matou te le i omai faatasi. Sa i ai nisi na mama'i ai i Nauru, ia ae toe manuia matou omai faatasi, ma'i foi i le Sui Palemia o Fiti, manuia matou toe mai faatasi. O le matou aumalaga mai Niu Sila e toaono matou, ia ae te i ua taunuu mai le aso muamua i nei, siaki atu ai se tasi foi saienitisi sa lagolago mai ia te au. Ia, o la la ua o lo o taofi na ia ia mo le 7 foi aso e nofo vaavaai ai ua, a o le isi vaega a matou ia e saogalemu uma lava. Malo, manaia tala o le malaga e sao lelei lava le faatauaina o ogasami ua Pasefika le ogasami tele tele i le lalolagi. E leai se taimi na tou talanoa ai ma le faigamalaga a Samoa i nisi vaega e le i agai i ai le fono lea. Na i ai le, o le, o le, sa, ae sa matou talanoa ma Amerika. E i ai le mea e tau o le US Tuna Treaty, o le feagaiga lea le va o Amerika ma atumotu o le Pasefika e lavea ai la Samoa. Ia, e sa taunuu atu Samoa i le fono muamua matou faatasi ai, ia, o pei e sa avea foi ia le tali muamua mai Amerika ma faanoanoaga foi ia i matou, ia sa maua le avanoa sa matou fesootai ai ma Amerika i le matou lava va faamalo Niu Sila ma Amerika, ma avatu foi ai se tuualalo o le tele se vaegatupe o lo o naunau atu i ai le Pasefika e totogi mai e Amerika. Ona la o laisene ia ina ia mafai ai ona fagotaina tatou ogasami foi e vaa fagota a Amerika. Ia, ma o le treaty la lea o lea naunau e faaauau e maea le treaty o Iuni e tatau ona oo atu i ai ua maea ona osia le feagaiga. Ia sa momoli atu lava i ai foi se lagona foi a atumotu o le Pasefika ma tuu atu foi i ai se matou tuualalo. O lau tuualalo na avatu i Amerika, afai o le a malemo se tagata i le ogasami a le Pasefika, e te le fesili atu i ai pe i se mea e moomia. Ae pau le mea, ia laveai loa. Ua fai ngā fesili i le taimi mulimuli, ae laveai loa. O le taimi lenei, o lo o moomia e le Pasefika le aao alofa ma le aao e laveai latou i le faaletonu o le tamaoaiga lea ua i ai. Ia, ma le faaletonu foi o faiga o vaa tetele nei, o lea mai e gaoi atu ia i'a aunoa ma le totogiina o ma lipotiina foi o mea e tatau ona latou lipotiina. Lea e taua ai e lau saienitisi, o le illegal, unreported, unregulated fishing. Ma o le mau lea na aumai e le Forum Fisheries Agency, ua le o toe popole i vaa foi e le i laiseneina. A o vaa ia ua faia le illegal, unreported, unregulated fishing, o vaa o lea laisene i atunuu tetele nei, a o lea omai lava, e le o sao le lipotiga mai o i'a o lo o latou fagotaina, a o la e gaoia ia le tele o i'a, ia ma manuia ai latou ae laitiiti ai tupe maua a le Pasefika. O i ina la sa faaaga'i ai matou feutagaiga ese mai i tulaga o le fonotaga. Malo. E ina ia ou o e galulue foi le observers i luga o vaa ia mai fafo. Te le iloa pe na lotea le saogalemu e ina i tama ua maliliu ae le o faalilolilo ona fai e vaa ia lau Afioga Aupito. O le tasi lena mea leaga e pau lena o le auala e pue mai ai po o moni ma faamaoni le faiga o galuega a vaa fagota nei, o le ave la i ai o tatou observers. Ia, o observers e omai mai le Pasefika, ia, ae i ai talaaga ma lipoti ua aumai, e foi mai vaa ia, ua leai le observer. Ia, moni. Ia, na fai laia o suesuega, ua pepelo mai, pepelo mai, ia, mulimuli ane, ua faapea ua lost at sea, ia, o le misikeliolilo la lena, ma le isi la mea lea ua faaopoopo i ai, e tatau ona tuu mea o cameras i luga o vaa, ia iloa ai le ma puipui ai le saogalemu o observers, e tele lava le faaletonu. Leaga e le o ni tamai tupe, e le o ni tamai tupe lea tatou te talanoa i ai, e silia, o mea tau miliona, 100 miliona. Leaga o le mea lea o le o i'a i totonu o le Pasefika e 1.7 piliona kālā o lea e maua mai ai i atunuu. Ova ma le 2500 galuega o lo o maua e le atunuu a le Pasefika mai ia mea. Ia manatua la, o tatou i'a e faatau atu pe fagotaina e vaa mai Amerika ma Asia, o latou toe fai ai isi, gaosi ai isi oloa, ia, tele atu ai latou tupe maua. So, e le o tamai tupe. Mea foi la lena, o lea e popole ai le, ia, ia le Pasefika po o le Forum Fisheries, ma o mea na o lea e fai ai feutagaiga faapenei, ia osi feagaiga e aloaia faaletulafono ai, ma mafai ai ona faasala i latou e soli tulafono. O le manaia o lou auai fono ia lau Afioga o oe o le Pasefika, o Niu Sila foi e au lona leo ma Niu Sila ma Ausetalia i fono ia a tatou, ia manaia tele lea ua faaoo atu foi sina mataupu. E a, ta see atu i le malaga a le Palemia ona o lou taimi? Lelei. O le malaga a le Palemia foi o le o i Singapore ma Iapani. O le mea lava lenei e fai, manatua lea ua tatala le tatou faitotoa i malaga mai loa tagata mai fafo. O i Singapore sa feiloai ai ma le Peresetene ma le Palemia foi o le Kovana ma le Palemia, o le mea lea sa naunau atu i ai, ia faaauau pea fesootaiga vavalalata, fesootaiga mo faafetauaiga, ma fesootaiga foi femalagaaiga o tagata. Pei la o tulaga ia ua i ai. O le isi lea sa ave i Singapore, o le puipuiga ma le galulue faatasi foi i le puipuiga lava ia o le ogasami ma le tatou galuega foi fai fesoosootauau i le puipuiga o le Pasefika ma le climate change. O Singapore, e i ai le latou ambassador lea sa matou faatasi i Oceania, o lana ia galuega o le fealuai i le Pasefika, ia ma fesootai i atunuu nei po o faapefea ona fesoasoani mai. O le mau la lea na matou avea ma talosaga ai Singapore, ma o lo ua faaauau foi e le Palemia i latou foi feutagaiga ma le Malo a Singapore. O lea i le mau o le Pasefika e faapea atu ia puipui i le maritime zone. O lona uiga, talu ai o lea e siisiitia le ogasami, ua kava ai le e le ogasami le eleele o atumotu ese o le Pasefika. O lea la ua sui ai le fua lea e fua e tau o le economic exclusive economic zone. A o lea e faapea atu le Pasefika e leai, tumau pea le fua na i ai, a o maualalo le ogasami. Ae aua le tou te faapea mai o le a faapuupuu le mamao o le matou exclusive economic zone, ona lea ua aia le ogasami ia matou eleele ma matou mauga. O lea la ua ave le mataupu lea i vao, i le vao Malo po o le United Nations. O fea e ona la, o le tausaga lenei e faamanatu ai le 40 tausaga o le UN Convention of Law of the Sea. Ma o lea tuutuuga, po o lea foi osiga malamalama vaavao Malo, e puipui ai le mea lea e finau atu ai le Pasefika. Ia pei la o nisi ngā mataupu lea e avatu ia Singapore. O le isi mataupu o le galulue faatasi pea ma Singapore i le va lea o mea tau o aviation, po o le faaaogaina foi o vaalele eseese, leaga o lea ua tatou amata ona agai i le mea o le faaaoga o le vaalele e le soona faaleagaina ai le ma faasasa'ā ai le kasa ooga lea e i ai. Ia, e tau la latou o le Green Pillar, e i ai le feagaiga a Singapore ma Niu Sila gaosi i le 219, o lo o gaugau pea e galulue faatasi Niu Sila ma Singapore ina ia taumafai e puipui le lalolagi aemaise le Pasefika mai fesuiaiga o le climate change ma faaleagaina o le ogasami. Malo, i talosia ia aua ne i aafia le tatou Palemia i se faamai au i ai i atunuu mamao. O le mea na, o le mea faafetai o la na fai lana booster, o la fesili mai ia o fai o au ia pei na to'a lou moa ma ou fiafia ona o lea na ou maua i le Koviti a o kili i atu. Aua o i latou ia na maua uma i le Koviti, o lea lava sa matou galulue soosootauau ma fekalofaai ma feofaofai solo i mea sa i ai, ae mulimuli ane lavevea ai. Malo. O le vaai atu lava i le vaega o le soifua maloloina, e le o maua lava le toafilemu foi e loma le solo tetee le teva i le masina fou lau Afioga Pito. Pe le fai sau tala i saunoaga o le soifua maloloina. O le mea ia o lea na ua uma, ua alu alu fai feutagaiga foi i siitaga o latou totogi. Ia, ae faapea mai e latou o lo o fai foi ma sui o le autausimai ma le aufaigaluega, o le a le avea i latou sui e palotaina pe ioe i ai, o lea ua mana'o latou te. O le mea lea e eseese ai, leaga o lea e avatu lava le mau a le Malo, ave le faamuamua e siitia totogi o i latou pito sili ona maulalo. A o le mea lea e finau mai ai foi latou latou fai ma sui, o lo o mana'o lava ina ia faalauga tutusa siitaga. O le faalavelave lena mea, a faalauga tutusa le siitaga po o le 5%, o lona uiga, e maualuga lava le siitaga a i latou e pito sili ona maualuga latou tupe. O se faataitaiga, o le 5% o le 100,000 i le tausaga, e sili atu lena i lo le 5% o le 60,000. O le mea la lena, a o lea mau te fai atu matou lea e ave, ia, e ui lea, e mau te le faapea i se matou lagona i ai, o lo o gafa pea le Minisita foi o Soifua Maloloina mai ia mea, e avatu pea le avanoa i ai foi i le latou ma le aufaigaluega i o so latou finagalo i ai, a o lea mau te gaugau ia siitia totogi i ai tupe faatino ai le galuega o lea loma i le fesuiaiga po o le reform ua faataatia nei mo le Health New Zealand. Pe manao tele la le vaega lea e te tele totogi ae le Ia, a foi pei o le matou mau pei lava na avatu i le amataga, taofi siitaga mai latou o lo o maualuga tupe maua e lavevea ai foi matou faipule ma Minisita. O latou ia e tau i lalo sii ia latou totogi. Latou ia le ogatotonu middle income, ia sii ae ia faatapulaia le latou siitaga. Pei la o le tulaga lena lea lava na sau ai mai le amataga, mafuaaga foi na lea na siitia ai lava le minimum wage, lea ua oo nei i le 20+ tala i le itula, e mafua le matou mauga o le taumafaiga lava e siitia totogi o i latou pito sili na maualalo totogi, taofi i luga ina ia tapuni le va lea, ia close the income gap ia latou lea e maualuga tupe maua ma i latou e maualalo tupe maua. Malo, faafetai ona o lou taimi. E manaia lava le vaavaai atu i le tele o ata o lau malaga, le toatele o le autalavou, le pue o tou ata, ia faafetai tele lau Afioga Aupito. Pei ia o le autalavou lea ta te faamoemoe i ai, manatua foi, e uma tatou, a o i latou e tulai mai e puipuia ma finauina ma tau le tau o le mataupu lenei. Ia faamalulu atu, e leai ma se sea na maua mai Palau. Na o le pau le mea lea na maua mai, e i ai le latou supo e fai i le lautalo. Oi! O le taro leaf soup, se ta te tei foi ta ita latou ia. E pei foi lele, e ese foi le faiga, o le supo. Ma ae na o le lautalo lava ma sima ma le pepa, ia o isi taimi o le peepee, o isi taimi o le fasii'a, a matua supo lava le lautalo. Ia pei pau lena o le oso na sau ma ta ita o le, Maua o le lau le recipe o le, recipe. Ae faamalulu atu i le tatou atunuu, e leai se sea, e leai se talo, e leai se luau. Ia, na o niu lava na vae matou inu ai ai o e faamalie atu e le i mafai ona aumai niu. Faalogologo atu e pei o le falepuipui, e pei o le falepuipui lea sa i ai i Magele. Ia fai matua Magele ae afio mai nei. Ae alofa tele atu. Ia, ua lelei, faafetai lau soifua. Ia, soifua le Afioga i le Minisita. Honourable Aupito Soo Williams. Io, faafetai mo lona taimi faaavanoaina. Manaia foi le talatala mai o le malaga aupito, o tatou iloa foi supo ia fai le lautalo i Palau. Ia, a o le nuu o foi, o Saina, na ou vaai ai i le kukaina o taumafa i le fā o le talo. Manatua le fā o le talo e mageso. Ae omai e tagata ia Saina le fā o le talo na aumai lea tipitipi ninii tulou ona ave lea faala. Ia, faala, faala ua mago lelei. Ia, aumai loa kuka ai le fasipovi, fasipuaa o le moa, falai ai. O le uiga la e aoga uma ai a o tatou pe na o le lau lava o le talo lea e aoga ia ma le i'o o le talo. Ae le aoga le fā. E i ai taaloga ia e alo atu ai le au tele a Niu Sila a teine ma le au tele a tama le taaloga lakapi 15. Lea ua faatulaga mai e le lakapi a le Iuni Lakapi a Niu Sila. O le Black Ferns o le a taalo ma Ausetalia i le aso 6 Iuni. O le Black Ferns o le a taalo ma Kanata i le aso 12 o Iuni. Ia ma le Black Ferns o le a taalo ma Amerika i le aso 18 o Iuni. O lona uiga, e malaga uma mai au lakapi ia e tolu i totonu o Niu Sila e taalo ma le au teine a Niu Sila, aso 6, aso 12 ma le aso 18 o Iuni. E tua mai Aialani i le tausaga lenei i Niu Sila. Taaloga muamua e fai i le aso 2 o Iulai. Taaloga lea e fai i Eden Park i Aukilani. Taaloga lona lua e fai i lalo i le Forsyth Park Stadium i Dunedin i le aso 9 o Iulai, ia ma le taaloga faaiu a Aialani i le aso 16 o Iulai. Taalo ai i nei Wellington. O isi taaloga o le a faia a le tatou au tele a Niu Sila, a le All Blacks, ia, o le aso 27 o Aukuso e taalo ai ma Argentina. E fai taaloga i Kalaisitete. O le aso 3 o Setema e taalo foi ma Argentina, e fai le taaloga i Hamilton. Ia ma le aso 24 o Setema e taalo ai ma Ausetalia, fai le taaloga i Eden Park. O taaloga la ia a Niu Sila e faia i totonu o Niu Sila a le All Blacks. E i ai la ma le isi taaloga le va o le Black Ferns ma le autele Ausetalia a teine e faia ia Aukuso o le aso 20 e faia i Kalaisitete. Lona uiga la, taaloga uma na lea ua aumai o le kalena faalelakapi faava-o-Malo 15 a Niu Sila, teine ma tama. Lea ua i ai le suiga o le au teine e pei ona i ai le susuga ia Wayne Smith, lea ua avea nei ma faiaoga ulu o le au lea teine, tapena ai mo le ipu o le lalolagi i le tau faaiuga o le tausaga lenei, lea e talimalo ai Niu Sila. O Egelani ma Falani au malolosi lea i teine. Ia, e malolosi foi au Australia, Amerika, Kanata, ia ae pei o lea sa mafatia le au a Niu Sila i le mea lea sa malaga i le faaiuga o le tausaga i le faiga Egelani ma Falani, au lea teine. Ia, e faapena foi le au a tama. Na afaina foi le au a Falani ma le au a Aialani. Ia, a o lea e tapena le ipu a le lalolagi i le tausaga fou, lea e faia i Falani 2023. Ia, o nai taaloga na lea ua faataatia mai e le lakapi a Niu Sila, manaia o lea ua oo i le taimi lea. Ae o lea ua mafai ona tatala tagata e o i le malae e maimoa i taaloga, ia e maua ai ni tupe a le Iuni Lakapi. Matauina i le taimi lenei, tele o le faasea a tagata, mafua mai i le tele o le faasalaga o lo o ave i tama lakapi. Ia, ua iva ai ma le taaloga ua teva ai le fia matamata o tagata. Ia talosia i ai suiga i taamilosaga lea o le international level po o le vaega lea i luga. Aua o le manatu o tama tuai o lo o peleki i le taaloga o le lakapi, ua tatau ona sui mafaufau o tama lakapi. A faapea o vaiaso uma ai yellow card ai, o le vaega lea e tasi e toe sala ai nei, toe sala i le vaiaso lea, e tatau ona sui le latou pue, sui le auala e taaalo ai, e tatau ona sui e fua i le Tulafono. Ae le mafai ona finau i le Tulafono ae le suia le taaalo. O le isi auala lea e finau ai foi, manatu ai tama tuai o le All Blacks, ua tatau ona vaai ia, laka, ia franchises ia New Zealand po o Hurricanes, Crusaders ma au uma ia. Ia a fai se sala tupe a le tama taalo i totonu lava o le kalapu. O le faataitaiga a yellow card, tatau ona sala tupe i totonu lava o le kalapu. Ina ia sui ai le mafaufau o le tama taalo. Aua o le mea lea ua matauina, tatou vaai i taaloga o le Anzac Day lea na fai ai i Melepone i le malae lea e fai ai le Super Lakapi, o le tumu ia o le taaloga i le va o le Warriors ma le, ma le Storm. Ae fai taaloga o le Super Lakapi e 3 aso na fai ai. E le taitai, e le afa le malae. O lona uiga, o le fesili, o le a le mafuaaga? Ia, o le tali lena. E le o tagata i le malae e matamata i le tele o taimi e faaalu sikalamu, ma toe faatulaga le sikalamu. Ia, ua iva ia ma le taaloga. Ae o le a ta le pese lea ua tapena mai le polokalame o le Ato Fevailiai, i le Afioga ia Lauano Atilaoa. Yeah. Na malanga mai le toea ina Saina i Niu Sila. O lana silasila e lelei tele mo se faleaiga. Lea la ua i ai nei lana take away. Ua pine faamau e oo mai lava i ona pō nei. Na asiasi mai foi o le toea ina Initia. O lana ia mau se fale oloa e manaomia. Lea ua pine faamau foi o Siana Dairy. Ua faatau ai o tagata i le vave o le taimi. Ae taunuu mai loa ma le toea ina Samoa. Ua tietie e matamata ma maimoa. Maua le tonu se i faatuloa sana lotu. O lana ia mau faamua mo le amiotonu. O le faamatalaina na o Niu Sila i le finau mai o le au Initia ma Saina. A o tatou e le finau i ni falemotu. Ae tauma lava tatou i le faatulotu. Ae se i fai lau tala malie i le le paleni. Tatou o Samoa toaaga faatau i le dairy. E oo foi la i le Saina ma lana faleaiga. E le misi tatou e faatau ai aso. Hey! Ia, i lenei foi vaega o le taeao, matou te fiafia lava e toe faatalofa ma faafeiloai atu i le paia maualuga o le au faafofoga e le gata i le laumua nei i Wellington, ia ae faapea foi o isi aai uma o Aotearoa o lo o mafai ona oo atu i ai le malosi o le tautua lenei a le siufofoga o le laumua. Talofa lava malo le lagimama ma le soifua laulelei. Ia e muamua foi ona faamalulu atu sa leai se tatou polokalame lenei i le vaiaso talu ai, ia ona nisi foi a tulaga le maalofia faale maua lelei le malosi, ia ae faafetai i le alofa ma le agalelei o le Tapaau i le lagi, ia o lea ua maua lenei avanoa tatou te toe faaauau ai le tatou galuega lenei o le a toe fevailiai. O le agaga autu lava o lenei tautua a le siufofoga o le Laumua, ia, tatou te talatalanoa ma fefaasoaai ai i nisi o mataupu faamata e maua ai se aoga, ia ma se fiafia foi, ia po o nisi o aoaoga taua, ia aua lo outou soifua ma lo tatou ola ai i totonu o le laumua ma lenei atunuu o Niu Sila. E le faagaloina foi le tapuaiga ia a le mamalu o lo o silasila ma maimoa mai i luga o tatou upega o fesootaiga televavave i so o se tafa o le lalolagi. Malo lava, faafetai le silasila foi ma le faafofoga mai i lenei auaunaga. Ae o lenei taeao, ia, ou te fiafia foi e faailoa atu i le au faafofoga o le Susuga ia Tufue, ia o lo o ma tautoalua, ia ua toagaogao lava le tatou au galulue i lenei taimi, ia ona o tulaga le maalofia. O le mea lea, ia e fiafia foi e faatalofa atu i lau Susuga Tufue, malo lava le tauatai, malo le usupo i lenei aso. Malo soifua lau Afioga Leuana. Ia, malosi mai lau Afioga. Faafetai, faafetai tele. O lea ua maua ia le faasiligamalosi, ia, aua le tatou faasalalauga e pei ona masani ai. Malo soifua. Ia, o le tatou galuega la i lenei foi taeao, ia o le a tatala atu foi le tatou laina, o le a se i tolaulau atu nai mataupu ia e lua pe tolu, ia atonu e fesoasoani i lau faafofoga mai i sou finagalo. Ia e pei o le agaga lava lena o lenei polokalame o le a toe fevailiai tatou te faatalatalanoa ai i nisi o mataupu aoga. O le tulaga muamua e pei ona silafia foi ma faafofoga i ai ia tatou lava ia i inei i le laumua, ia pei o ananafi ea lea na faailoa mai ai e le Palemia Lagolago ia po o le Sui Palemia o le Deputy PM o Minisita foi lea o Tupe, Susuga ia Grant Robertson, ia ni fuafuaga tetele a le Malo e pei ona silasila i ai foi ua pei sa taua foi i se tatou polokalame e le i mamao atu ia le mataupu lenei o lo o vesia ai foi finagalo o le au polokiki o le tulaga e uiga i le galulue vaavaalua o le faigamalo po o le pulega ia ma tagata Māori, o le mea lea e tau o le co-governance. Ia, o lo o faapena ona lagalaga ai foi ia manatu ia ma lagona o isi Vaega Faaupufai, ia ma faapea e le fetaui lea mea e pei e foliga o le a lua ia ni ituaiga o tagata i totonu o Niu Sila, o tagata lautele ma tagata Māori, i se faauigaga puupuu. Ia, ae paga lea, o le pei ona ou taua la le aso ananafi lea na saunoa ai le Palemia Lagolago ia Grant Robertson, o le agaga tonu lava o le Malo ai, ia ona o nai suiga foi lava i tulaga o pulega ma faigamalo faatemokarasi, aemaise lava tatou i Niu Sila lea ua oo nei i ai. Ia atonu e mafai ona feteenai ai lagona foi o le toatele o tagata, ia e le talia e nisi lea ituaiga faiga. Ia ae pei e foliga mai o le lagona lea o le faigamalo o lo o tu nei i le foe. Ia ma e le tau faamatalaina foi le tulaga ogaoga o faafitauli o tagata Māori ia i le talafaasolopito o lenei atunuu. Ia e pei o pei lava ona silafia, ia o pei o Māori o tagata moni ia o le laueleele, ia po o tagata whenua e ona eleele ma mea uma. Ia, a o tagata papae, pei lava ona outou silafia, ia o tagata e fai mai i le atunuu. Na aumai mamao lava mai Egelani tagata papae e faanofoia eleele o Niu Sila, ia pe o se faaupuga lata mai, ua omai fao eleele o Maori, ia seia oo mai lava i le taimi lenei o lē e faapena ona vesia ai ia lagona ia ma le tulaga o le soifuaga lautele o le va o tagata papae aemaise o tagata Maori. E pei o le tulaga la lena, a o le saunoaga a le Sui Palemia, o le faamautuina lea o le finagalo foi o le Malo o Niu Sila latou i le tulaga e tatau ona i ai, e tatau lava ona galulue vaavaalua, ia galulue faatasi, ia ma aia tutusa ia tagata papae ma tagata Maori. Ae o le agaga lea i ai, o le Malo, po o ai lava e tu i le Malo, pei o le manatu o le faigamalo a le Labour lea o lo o tu nei i le foe, e tatau lava ona galulue vaavaalua ia le faigamalo a Niu Sila ma tagata o le atunuu, ia po o tagata Maori. Ia pei o se tasi lena o mataupu, a e finagalo e fia faaali i ai sou finagalo, ia ona valaau mai lea o le tatou numera masani 385 2041, ia ma faatali atu i ai sou finagalo. Ia pe e te lagolago i lea mea pe leai, ae se i avatu foi mulimuli se lagona o le tatou polokalame i le mataupu lea o le galulue vaavaalua o le Malo o Niu Sila ma tagata Maori. O le tasi o mataupu atonu e fia faaalia foi i ai se finagalo o se isi, ia, o le tulaga lea e pei lava ona silafia, o le tausaga lenei, o faiga palota foi nei o pulega faalotoifale, ia po o mea o local council elections. Ia o Oketopa ea i lau matau atu le taimi lea ua atofaina foi ia mo ia faiga palota taua. Ia, ma e le o se mea taumateina le aoga ia ma le taua mo tatou uma. Ioe, aemaise lava o si o tatou atunuu, o ai lava i le taimi nei ua maua le tulaga foi lele o le nofo mau, ia ua agavaa e palota i palota nei faaitumalo po o pulega o nuu ma itumalo o lo o tatou nonofo ai. Ia, e le gata la e filifilia ai sui o le fono faaitumalo, ae faapea foi ona filifilia ai ma le tofi pulenuu o itumalo taitasi, faataitaiga e pei o le aai lenei o Porirua, ia e i ai lona pulega e faauluulu i le pulenuu po o le mea. Ia, ma e i ai foi la lana aufono lea e palota e tagata uma e alaala i totonu o Porirua ma lona itumalo. Ia, e le tau, e pei lava ona silafia, o pulega nei, e afaia ia Tulafono, ia, ma faia faaiuga e aafia ai lo tatou soifua i aso uma, o faaleleia o auala, o moli, ia, o le suavai, o mea uma lava faapea e oo i le aoina o le lapisi se i tulou, ia o mea uma lava ia i lalo o pulega ia faaitumalo, ia pe o pulega faalotoifale. E le o se galuega e faatino mai o e le Malo tele lea e i ai le Palemene ma le Palemia ma lana Kapeneta. A o le tatou lava faigamalo faaitumalo pe faapitonuu, ia pei o le tulaga lena. Ia, ae o le fesili lava e masani ona tuuina atu i lenei vaitau o le soifuaga pe a oo mai pe tulalata foi i faiga palota nei, ia po o tatou sauni e fai le tatou filifiliga ma faataunuu le tatou aiatatau e palota ai. Ioe, lelei le valaau mai, po ua e sauni, a i ai foi se fesili, atonu e fai ona ma fesoasoani atu ma Tufue, ia e fesoasoani atu i le tulaga o le sauniuniga lea ma le tapenaga, aua o le mea lava lea e patino i le tagata lava ia, e le o se mea e faamalosia, ae pei o le mea e popole ai, o le mea masani foi lenei e tatou faapea, ai, ia se aoga o te palota ai e le malo lou sui. Ia, ia nai lagona faapena, ae aua ne i galo, e taua ia le faaalia o sou finagalo, auā e po o ai lava la e tulai mai i lou pitonuu, ia mo le sui ua e palota pe e te le i palota i ai, ia o le sui lena o le a faia ia faaiuga i totonu o le fono lea, po o le saofaiga lea o le pulega faalenuu faaitumalo e aafia ai tatou o lo o nonofo ai. O le mea lea e taua ai, pe malo pe faiaina le tatou sui e ave i ai le palota, a o le mea sili lava ona taua, o la e faataunuu. E tatou te pisa soo foi i le mataupu lenei e uiga i aiatatau, ia e tasi lenei aiatatau sili ona taua, o lou leo ma lou sao i faiga filifiliga nei, ia o mea tau pulega, ia po o mea tau upufai o Malo, e tai pei lava o totonu o le Palemene, ia pe a oo foi i le taimi o faiga palota tetele ia a le atunuu e filifilia ai o tatou sui faaitumalo i totonu o lona Palemene. O le tasi lena mataupu, avanoa le tatou laina e pei ona faailoa atu, ia pe a faapea e fia tufa mai i ai, ia ona tatou talatalanoa ai la lea. A ou faalogo mai nei i le taeao i lou sau mai le auala, o vevesi lava foi faatalanoaga a le alaleo lea autu i le gagana Peretania, o le mea o le Newstalk ZB, i le mataupu lea pei ona faailoa mai ananafi e le Pulenuu o Wellington, ia se vaegatupe tele e 214 ea miliona tālā, e faapea o le tau lea o le a toe faaleleia ai le faletusi foi lenei o Wellington e la i tai i le city. Ia, pei la o le fesili o lo o vevesi ai foi ia lagona o le au papae latou, pe faamata e talafeagai le alu o lea tupe tele e na ona toe faafou ai o le faletusi tuai. Ioe, aua ne i galo, e matuā pologa lava ma afaina tele ia latou o lo o totogia lafoga foi nei mo galuega nei e faatino a le Pulega, ia po o rate payers e pei ona silafia. Ia, e amoina le mamafa o galuega tetele faapenei. Ioe, afai e lavea ai la oe i le mea lea, o le a la sou finagalo e worth, e talafeagai le faaalu o lea seleni, ia a o lea e tele le mau puapuaga o feagai ia ma tatou uma, ia e le gata i le faamai, ia a o le tau o le soifuaga i lenei vaitaimi. Aua o le mea mautinoa lava, afai o le tau lea, ia o lona uiga e le o toe mamao nei, ae faasilasila mai foi ua sii rates, ia ma tulaga uma faapea. Ae o le faletusi po o le library o Wellington lava ia e pei ona silafia i tai i le city. Ia pe talafeagai ia le faaaluina o lea malosiaga tele o le au totogi lafoga ia mo se galuega faapea. Ia, ma le mataupu mulimuli, lea la ou te fai atu ia Tufue ua ou faalogo mai nei saunoaga foi a le Minisita ia Aupito i le tulaga o le malaga foi sa asiasi atu ai i le atunuu o Palau, pei ona silafia, ia, se tasi o atunuu e i ai le faaupuga foi lea o lo o i lalo o le vaavaaiga pe sa i lalo o le pulega a le United States o Amerika i i le Pasefika. Ia, ma o se atunuu e leai foi se eseesega ma tatou i tulaga uma o le tau, ia, ma laufanua, ma le sami, ma le gataifale ma tulaga faapea. Ia, ae e ese le latou gagana, ia e ese foi a latou tu ma aganuu, ae pei o le mea taua i lau faalogo, o le saunoaga a le Minisita i tulaga o mea taumafa foi a lea nuu, e faapea e fai le supo, ae lau maua mai i lau faalogo mai i le taavale, o le supo i le lautalo, e faaaoga ia le lautalo e fai ai le taumafa lea, ia asia foi atunuu. Ia ma atonu e le faapea foi na o Palau e faaaogaina ia le lautalo, e pei lava ona silafia o tatou lava ia, o lea e i ai le tatou luau, ia po o le palusami e faaaoga i ai e tatou le lautalo. O lea foi ou te, ou te le o iloa po o e manatua Tufue, a o, o lo'u manatua, sa ou vaai i tinā ma e matutua foi o le aiga i aso o laiti, e faaaoga le fā o le talo, a, e fai ai le supo faapitoa mo tamaiti pepe, a, le, e talatala lava le fā, e le o le, o le fā foi lea, a, ae o, le, o totonu lava, ua latalata i le mata o le talo, o le vaega tonu la lena e aveese mai e lou matutua, lanu piniki, ia, ona fai ai la lea fai mai e aoga tele, ia, mo tamaiti pepe, ia, o lea e tau amata ona tau faga e sui ai le susu o le tinā. Ia, o lona uiga, a e leai e, e tele lava le aoga foi o lea laau o si o tatou atunuu. Ae ou te, ou te mautinoa, e tele isi ituaiga taumafa faa-Samoa moni lava o lo o silafia e le tatou atunuu, ae ua le faia nei ona ua tatou omai i Niu Sila. Ia moni. Ia, atonu a foi, e i ai lava mea e mafai ona fai. A, faataitaiga o le vaisalo, a, aua a maua lava le niu, ia e mafai lava foi ona vauvau i inei tatou vaisalo ma, a, ma ia mea faapena. Ia, e mafai ona faasoa mai foi i le paia o le aufaafofoga, ia pe afai o manatua nisi o taumafa faapena sa feagai ma le tatou atunuu ia i aso ia a o le i malaga mai foi ma nonofo ai i Niu Sila. Pei o le tatou nai mataupu na e folasia ia aua le mamalu o le aufaafofoga a o le tatou laina e masani ai 385 2041. Ia, valaau mai le tatou laina na tatala atu. Manaia foi le vaega mulimuli lea ona o le taumafa. Ua nisi taumafa Samoa e le o toe Moni. faaaogaina nei ona po ia fua lau tele i vaai la u le fā o le talo le fafaga ai tamaiti pepe. Ai. Sa faaaoga i aso ia. A manaia foi fesili i lau matutua po o le a le aoga o le Ia. O le fā o le talo lea sa fai ai mea ia tamaiti pepe i aso ia. I le vaai a le aumatutua i le aoga i le tamaitiiti pepe lea ua taumafai faatea ma le suasusu o le tina. E moni lelei lava, o lea e faafofoga ia le ia le toatele o tama ma tina foi manino lelei ma malamalama lelei i lea vaega. Ae o au ia, na o lou manatua, ae ou te le iloa foi po o le a le aoga ae lelei le tatala pea o le tatou laina. Ia lea ua i ai le tatou valaau. Ia, e faatalofa atu i le, i le valaau i luga o le laina. Malo le soifua, faafetai le valaau mai. Soifua manuia ia lua susuga o lo o tiute i lenei taeao. Talofa lava. Malo lava le soifua, manaia le mataupu. Ou te fia faasoa foi i le taua o le lautalo lea e taua e le Afioga ia Lauanu. Faafetai. Ia o aso ia e ese le, e ia, e taua uma lava vaega o le talo. O le, o, o si ou tinā, ia, o le faatonuga e fai mai, au, oto mai ia lau mu'amu'a foi ia o moemoe o talo e, e saka ai le lau talo fa, i le fasi talo faamalu o le tamaitiiti. Ia ona pau lava lena e saka faamalu, ia ona aumai loa lea palu e fafaga ai o pepe. Ei, malo. Ia, ae faaaoga le lau, le lau talo lautele e fai ai le luau foi lea palusami faa-Samoa. Saka faatasi lava ma le talo. Ia, e saka faatasi lava ma le talo ina ia malu le lau talo. E malu ae foi le talo, ia ua uma foi le mageso o le, o le lau luau. Malo. E ese foi le tele o metotia a nai o tatou tuaa i aso ua mavae sa tatou ola mai ai ma Moni, moni lelei. Mulimulitai ai. O lo o, o lo o ou vaai pea lava nei foi o lo o fai e nisi o Samoa o lo o i ai nai a latou alo laiti a. Ei, ei. Faaaogaina le lautalo e saka malu ia fafaga ai tamaiti ina ia ola ae tino malolosi. Malo lava. Ioe, e pei o le mea lena sa molimauina foi i aso o laiti, a, i le, i le tulaga lea ua e saunoa tonu lava i ai. Ioe. Ia. Ia, ia, ia manuia tele le faasoa o le aso. Faafetai valaau mai, taua ia o lou finagalo. Faapena foi, manuia lenei aso. Ia, soifua ia. Ia, o le, o le, o le tatou mataupu lena i taumafa ia faa-Samoa, ia, po o nai togafiti foi ia le aumatutua, ia, sa fesoasoani i failele ma pepe i na ona po. Ia, pei, aemaise lava la ia le ituaiga tamaitiiti po o le pepe foi lenei ua tau faatea ma le, ma le, ma le susu. A, e pei e aoga la i ai ia nai sua ia o le lautalo, ia ma le talo e sakasaka faamalu, ia on, a, e sao lelei e vaai, e pei e palupalu foi lele faavaivai, ia ona faapea lea ona tau fafaga ai ia le aulaiti, ia aemaise o alo ma fanau pepe ia i le age group lena. Ia ae ou te talitonu e, se e tele foi isi ituaiga o taumafa. Moni. E le gata la i le tatou lava palusami aua o le mea ua masani ai e oo mai lava i inei o lea e fai. Ia ae e i ai isi aoga e tele, tatou pei ua tau galogalo atu ia ona ua ua malaga mai foi i nei nuu, ia ma tau ma motusia ai ia le tulaga sa masani ai le soifuaga i le galueaiina o le eleele, ia ma laufanua, ia ma ituaiga o taumafa e mafai ona tatou ola ma soifua ai e pei ona sa i ai na onapo. Ua ou puepuea mai lava le saunoaga a le Afioga i le Minisita. Ua ou mafaufau i taligamalo la Palau. O lea e avatu sao lava latou taumafa e tali ai Malo. Ua mafaufau lava la i Samoa aua ta te le i i ai foi i ni taligamalo Samoa. Pe ave foi tatou taumafa e tali ai Malo e malaga atu i fafo. Ou te le iloa i lau Afioga pe i se Malo, ni taligamalo a Samoa na malaga atu ai po o fono tetele nei ae sa tali ai tatou taumafa. Ia, e moni, e a foi, se i, se i vagana ia i taligamalo foi nei e fai i nuu ma itumalo i tua, ona e silasila lava lea i ai i taumafa a tatou, taufolo, o le, o le, o le a igoa o le faaausi, e aveifo i ai i Malo ia e o atu i fafo. Ae o le tele lava o Malo, pe afai e tali i i Apia, Ia, o le, o le, o le uiga lava foi faa o nei ono po, o le mea afai faapea e fai nai cocktails, ia pau lava o le mea masani lava, e sefesefe lava e lena hotel ia latou palolo, ia pei, e moni e le, e le o se taumafa gaosi e Samoa, ae pei o le mataiai, ia ma se mea taua lea i si a tatou aganuu, e mautinoa lava e te vaai i se palolo, sanunisi palolo, ia o se oluau, o mea faapea e faaali atu ai, ae leai, a o le tele lava o taumafa e mix foi lea ma taumafa faapapalagi. Ua i ai le tatou valaau lea ua i ai. Ia, o lelei, faatalofa atu i le valaau i luga o le laina, malo lava le onosai, faafetai le valaau mai, talofa. Talofa lau Afioga Lauano, ia faapea foi le Susuga ia Tufue. Talofa. Malo lava. Ia, o, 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 o ke vili aku ona o le o, o i nei i Wellington o ke le ʻauai aʻu i lea mea o le ave o le kupu kele i o i le faapau ai le library mea. A o lea e afaina lava Wellington i mea nei paipa o, o vai. Ia, mo'i, mo'i lelei. E ese le afaina o Wellington i mea nei o, i le vai le faaleagaina ai ia, ia le, le o le, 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 o le leaga o paipa mea faapea sa tatau ona aumai le tupe na e faafou ai paipa nei ma mea na a ou te le auai la au ia i lea tulaga. Malo, ia. Ia o le isi mea o le mataupu foi mai lau Afioga, o le tulaga lea a le Malo i Kuamaoli ma ma le au palagi foi. Moe. Ia, e sao lava e manaia e ma o ke aua au ia ia i le tulaga. Ia ua ia silafia foi o nai Maoli e ona i nei laueleele ia faatasi ma tatou uma e tatau lava ona aveave lua ia i le ma, ma le Malo ia tulaga ia pei ona aumai e le Malo. Ia o nai ngā maka o nai mataupu na o kuʻiga atu foi i lenei taimi, a o le tatalo i ai ua tatou tou silafia uma ma tatou iloa le mea e faaaoga ai ia lau talo, a ua galo foi isi mea. E moi, e moi lelei lava ua fai si si leva o mai. A ia Ua pei leva ua ona omai ua galo ai mea e fai, galo e luau lava le mea lea. Moi lelei. Se o valaau atu ngā ma le faaaloalo lava i le lua polokalame, malo lau Afioga Lauano, ia foi susuga ia Tufue, aemaise o le tatou Leitio ma le aufaigaluega. Ia manuia lava le aso ma le polokalame. Tofa e soifua. Ia. Sofia. Ia, faafetai tele le valaau mai. A foi taua ia, ia, ia lau saunoaga i tulaga na e pei ona faaalia. Ia pei o le, o le vaega lava lea o le, o le faaupuga i le tupe lea e 214 miliona tālā, mo le refurbishment, o le uiga, e na o le toe faafouina, o le silafia foi o le faletusi o Wellington ua lua ea nei pe 3 tausaga talu ona tapuni, ona o le lipoti a le au inisinia, e le o toe saogalemu, ua lata ona solofa ifo i lalo se i tulou, ia ma ono tupu ai se faalavelave e ono afaina ai ia tagata e toatele. Ia le Willis tatou malau. Pei o le mafuaaga lena o le tau toe faafaufau o le faletusi po o le library. Ia ae lelei lava ona valaau mai pea. Ia, o le tatou valaau lea ua i ai. Faafetai, faatalofa atu i le isi valaau lea i luga o le laina, talofa lava. Ia, faatalofa atu le agaga faaaloalo, lau Afioga Lauaga faapea foi i faifeau ia Tufue malo. Motu i Saute. Saunoa ia le. O lea na ou faalogo na i nei silia a ua le oo mai si matou feiloai. Ei, ei. Ai ua toe foi atu. Ia masalo. E a foi e, o le mea muamua o le mea i Maori. Ei. O lau aua lea maua, ana le omai papalagi e le atinae lelei ia, ia Niu Sila. Ei. A manu e e le i e faapenei e e le i taitai e oo se tulaga e pei o le taimi lenei. E taua aua o Maori o tagata whenua. Ae o le mea foi lele pei ua tau ova le pe manao i Maori. Ei. A ua manao a latou e pule atoa ia vai foi o ale vai, o le sami. A o nei mea e pei a o mea oi tatou te masani ai e oo i i'a. E i ai le mea taua lea e manao i Maori pei o le mea nei o faasalaga o tagata. Pei o lea e manao latou e avatu pea o latou tagata latou te vaaia, aua e pei a o Samoa. E ia tatou tu ma aga foi e faa-Samoa, e faa-Maori, atonu e fesoasoani i ai. A o le mea foi lea o le taumafai e avatu aua e o lava latou pei o le a taumafai e fai ese Malo Maori, aua e pei e tau foliga faapena le mea lea e manao ai Maori. A e manatua lea i le Treaty, o lea ua ua so o se mea lava ua tele ina fai lava, ia fai mai Maori i le mea lea, ia avatu i ai. Fai le mea avatu i ai. Ae pei o lou lena lagona foi e oo i tupe, o le matuai tele lava o le tupe lea mai lava le taimi lea o David Long. Manatua le taimi o Muldoon, e le i faapea le faiga. Ae na uma loa Muldoon oso mai ia David Long, lea na tele loa ma le fesoasoani na ave i ai i Maori. Lea la ua na o le faapea ona fai mai Maori. Ma ua mea o fanua uma nei lea e pei o lalo nei ia matou lea i le railway. Ia, o mea uma na a leai se, e aveese loa fai mai Maori o mea na matou na avatu e fai ai mea a uma toe faafoi mai. A e o le uiga o le tala foi lele pei ua keletele le mea manao i Maori. O lea ua tatou omai foi tatou, tatou foi o tagata fanua aua a fai le tala o Maori o Tagaloa lea na pei na tupuga ai ae i ai foi le tatou Tagaloa pe afai a o le uiga le mea ua pei ua tautele. O le mea lea o le o le o o tatou sui ia lea o nei i council. E i le matou sui Samoa e matou ua lua nei tau ia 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 Temo alu o le alo o Laufiso foi lea na i le leitio o o Eki ma ma Filipo. Malo. Laufiso. Ioe. Ia ua lua anga foi lea nofoaiga. Aua o tagata na a fai matou tu toatasi, e valaau ai ma le mea a matou. E omai la matou mafuta foi lea ma avatu foi nai mea e mananao ai. E taua lo tatou o e lagolago, ae pau le mea foi lele, ia e i ai foi le isi taimi a tu atu loa i tofi e toe sue atu foi le isi taimi ua ua sue gata. Aua o tala ia e fai i ai, fai a o le taimi foi e tu ai, fesoasoani mai ia tatou, ua o lea e lagolago atu e, a o matou e le matou sui, ua lua nei taimi o alu le taimi, Maria. Ia, e pei o se oo lena e taua le tatou o e lagolago o tatou sui e fai e fai ai tatou lea leo. Mo'i lelei. Faafetai. O sa o mea o mea na ia o mea ia manu o tatou o le laupele o le lau mea o foi lele o le tumutumu maukeni o mea na sa tatou faaaoga e sili atu e fai ai ia tatou mea taumafa faiaso ia. Ia, o le mea lea faapea o le o atu o Malo foi lele e aumai ia tatou mea ia o le luau. Ia ua pei ua tau sua matamuli foi Samoa e fai mea na, a ua aumai i ai meaai foi e masani ai foi papalagi. Ae ou te fai atu a o atu papalagi ae fai mai se ulu puaa tulou lava le, a afai e paagugugugu foi lele, e tau foi na fiafia ia papalagi mo ia e manuia le polokalame, manuia le polokalame. Faafetai. Faafetai tele lava, faafetai le valaau mai, faafetai i lou sao foi lea ua faafofoga atu ia le tatou atunuu. E moni lelei lava le saunoaga. Tulaga ia o pulega ia faaitumalo ia mo tatou sui, manaia outou o lena e i ai ia se alo foi o le tatou atunuu i totonu, ia pei o moomooga lava ia o tatou uma, ia toatele alo ma tama fanau a si o tatou atunuu e saofaga i totonu o le saofaiga lea aua faiga tonu e le gata i pulega ia faaitumalo, faalotoifale i aai o tatou o nonofo ai, ia ae sili ai foi ona taua i totonu o le Maota o le Palemene, pei ona o lea foi ua matauina le toatele o tamalii ia ma tama fanau o si o tatou atunuu ua avea ma sui faipule. O le vaiaso fou ea le aso muamua o Me, i le matau atu foi i ai, o le o le a ulufale ai i le Maota i Wellington ia le afioga foi ia Lemauga, Lemauga Lydia Sosene mai Aukilani. Ia pei o ia lea o lea o le a suitulaga atu i le Vaega Faaupufai a le Labour e mai le latou lisi foi lenei o latou sui ia i totonu o le Palemene. Ia talu ai le faamavaega a le tamaitai sui usufono lea sa i ai mai luga i Manurewa o Louisa Wall. Ia pei o le agaga tonu lena, ia ae o se, o se, o se ta, vaega taua tele mo le silafia, ia ua, ua atili ai lava ona toatele ia alo ma tama fanau a Samoa i totonu o le Palemene, aemaise lava le Pati o le Labour latou. Ia o le a tatou talia foi la tulaga ia ma molimauina le taimi e oo mai ai i totonu o le Maota i sana saunoaga amata foi faataupou e pei ona masani ai, ia aemaise ia o se aoga sona sao foi mo le atunuu o lo o tapuai mai i le itumalo o Aukilani, ia aemaise le Vaega Faaupufai a le Labour, ia ma latou e lagolagoina. O se vaega taua tele. Ae o lea ua i ai le isi a tatou valaau, ia malo lava, faafetai le onosai mai i luga o le laina. Faatalofa atu ma le faaaloalo. Talofa i lau Afioga Lauago, aemaise foi lou uso a Kau. Talofa lava, malo le soifua manuia. Ia faamolemole lava o le fesili ae tuusao. Ia, saunoa mai. Nofoa ia e fa o Mauli lea na compulsory. O tutu lava nofoa na pa ua leai lava se mea. I totonu o le Palemene? E. Ioe, o lea e oo mai nei, o le a i ai lava nofoa na o le Palemene e faapitoa lava mo Maori. Ioe. Oh. Pe pei o lau fesili na, pei o le itu na lea e taumafai atu e tau suesue le le mea ua liliu i ai Mauli. Ia. Ua pei o seat lava na foi lele i lau lava vaai faakagata. Ia. E tumau lava la i Mauli, a ou faapea lava ua mix faatasi mai isi seat. E leai. O le taimi nei, o lea e fa lava ia nofoa, e tolu lea e umia pea e le Labour, ia ae tasi lea na fao e Maoli po o le Pati a Maoli, lea ua mafua ai ona, ona, ona saofaga latou i le Maota i lenei taimi po o lenei nofoaiga. Ae o nofoa e fa e tau lava i le Tulafono a Niu Sila o Māori seats ia po o nofoa e na o Maoli lava e palota i ai ma, ma o e tauva i ai e le talia ai se isi. O le a i ai e oo mai i le taimi lenei. Oi faafetai la o le mea sili lena aua o le taimi na ou sau ai au se i tulou lava le faafofogaaga a Samoa. Na i ai le taumafaiga a Mauli se i tulou le suafa o ai o Whina Cooper. Sau le savaliga mai luga i Aukilani. Sa vavali mai lava i luga o le ala se i tulou. Pau o le latou mea na taumafai ai o le TV lea Mauli. It takes about 30 years ana true lava le mea. Lea ua i ai. Ia pei o lagona na i lau vaai ma lau tilotilo i ai ma tulaga faapena aua a fika foi ai i totonu o Wellington e atoa, pei lava lea e own uma e Ngāti Toa i nei Polulua. A o le tulaga i le i le fale lea le library faamolemole lava. Ia. Ia ou te logona e tu e talafeagai le le tau na i ai aua ou te logona o le area atoa na e reclaim atoa le sami la i lalo. Ou te logona o le taugata foi lena. They have to Ua ou ke loga le mea ngā kupu a maka nga senki lalo le foundation o le mea. Ia ma lou faaaloalo lava o ngai mataupu ngā a mea sili ai, sili faafetai ona o tulaga o la e tumau la siti ngā e wha ma lou faaaloalo lava. Faafetai lava. Faafetai tele valaau mai. Ioe, o e moni lelei a le saunoaga ma le finagalo i tulaga o i ai. Aemaise la le library lea, ia pei o se, o le tele lava o tatou e le malamalama, o le sami le mea lena. Masalo po ua tai maua se 10 tausaga talu ai, na maua ai lalo o le fale foi lenei sa i ai le BNZ, le Bank of New Zealand i Willie Street. Na maua ai lalo o le faavae ia se vaa na goto ai, ua e le i goto ai pei o le o toega o se vaa. Ia pei la na saga faamautuina atili ai, o le matafaga lena, ia po o le sami lena, a ua tanumia, la ua avea ma eleele, ma ui ai tatou, ma fau ai foi le mau fale e pei ona i ai i le taimi nei. Ia, ae o lea, e i ai le isi valaau lea ua i luga o le laina, oi, ia, faamalulu atu toe taumafai mai, o lea e tatala pea ia le tatou laina. Ae pei o lau faamatalaga e uiga i le mea lea o le sami, lea e tu ai le faletusi lea po o le library a Wellington, ia o eleele na reclaim, ia pe sa tanutanu, ia ma faalautele atu i ai le taulaga e pei ona tatou i ai i nei ono po. O le vaega foi e uiga i nofoa nei o Maori, o le tulaga lava lena o lo o i ai le fausaga o le Palemene o Niu Sila ma ona Tulafono o Faiga Palota. E ese lava ia nofoa ia o Maori, ese ia nofoa o itumalo mo tatou uma po o isi vaega uma o le atunuu. Ae o lea foi ua matau atu o ananafi lea na ou tau atu ai i se saunoaga foi a le Minisita o Mataupu Tau Maori o Willie Jackson i le ono toe foi o se Tulafono o lo o faatu mai e le Pulega o le Aai o Rotorua e uiga lava i le mataupu lenei o ni nofoa faapitoa Maori i totonu o le latou pulega. Ia ae o lea, ona o lea ua toe i ai le tatou valaau i luga o le laina, ia faatalofa atu ma le faaaloalo, malo lava le onosai mai i luga o le tatou laina i le tatou polokalame, talofa. Malo i lau Afioga Lauago ma le Susuga Kuku. Talofa le toa, malo le soifua manuia. Ia, malo foi le onosai ma le faapalepale, malo le tautua atunuu. A foi e malie ua toe fafagu mai ia e sao lelei lava le saunoaga lea na uma atu nei ia Peter. E sao e Lauago, manatua o Lamson Lamson Key Street o i ngā konga gata i le sami i aso ia. Mo'i lelei. Ae o le o le o le rest atoa la agai tai o le sami atoa lena. Ae e sao lea aua lea na tatau ai taimi na o le o le o le o le sami atoa lena ia e ia se aga o le atunuu e tele tupe o Niu Sila ia i le tanuga o le Malie o le lava. mea faalelei atili ae Moni. O le o le o le vaega lea po o le tulaga lea ia Maori ma le pei ou te mafaufau ia Maori tai pei o le mea lea e tupu ia Fiti ma Initia. A faapea foi Ausetalia ma ma i kaka ia fuaga le indigenous a fuaga le lakou ia a e ala we ka e e ke maka foi a kākou ma saiga a e laki o kākou a peanga le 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 kokoa ia vaku foi kokoa loko kākou kua kākou makua a. Moni. Ua le mea foi ngā kau ke iu i ai peanga le mea o le ua e i ai isi e moe le tofa, e foi isi e le mafai ona moe makala pea le tofa e kiga loko. Aea. Pei la le mea lea e tupu ia Fiti i ma ma i nei aea. E lau matua lea e le mafai e manao e laga pea le toilalo aua e le faoga o le o le pule i eleele ma le atunuu. Aea. E le faigofie le mea na aua ana faapea o tatou E leai foi tatou te le nofo lelei a e oo e oo mai lava e ai se feala pea e mumusu a e mumusu leaga o tatou lava ia na tofia e le Atua tofi i le eleele e umau ai e tatou ia Samoa o le o le o le pulega a le Atua na avatu ia tatou. Ae le o mai foi o le isi o isi vaega o isi atunuu ua mai le afi pupule kuku a o ke o ke lagolago foi ia Maole ou te vaavaai i ai. Ae peitai, E le vaitau o le o le olaga o ke o ke mafaufau ia i le faaleleia o ke vaataua ia ke o le fuaiupu lea mo le manuia lau tele o tagata. A o le mea na e fiafia ai le Atua i se le mo le manuia la leaga lea ua o tatou fai mai ua tatou tumutumu ia Niu Sila. E tau i Maoli ona liuliu lelei latou tofa. E le faapea o le a saga fai mai pea e avatu latou laueleele ae faafefea ona faalelei le atunuu. Ae ua sao ai le sifiga lea fa sa o ke molimau ga hoi ke molimau la ngo lo ka uka ko level le atunuu nei. Fia miliona ia ka i se lau mo kupu miliona a ka ke le kaukala ka fuanga le ka ke ke ua fama vaku ia lo ka kaofi ma ka mafaufau akili. Ia ko lakou e onga eleele ae o le ka ele kua foi. Ae o ke kau e fiafia foi le e fai si soft o le so se kai mea kula mai le leipa. O le mea o ke makauga le leipa o mea uma e kangi mai lau kuluga e le mawhai ang kuunga a e wala le tema o Jacinta. Kangi mai a ma avako mai mea uma lau ki kuri makainga e le o kuua fo le malo se mea o le fai mai Maoli. Ae o la ia kia e whaafewhenga whaleleia mo le manuia lau kero kaka. La vaku la ngā o lākou, a le ua lewa whanga i sao kaka ese, e i kākou vaku foi. Wa e ui a, e whai sao kākou, ua lewa kākou kaukua ma ngā lulue, kākou mea kākou kalawau kākou laiki. Ia kaukua, kaukua, e le, o ke loa le, le isi kākou kaukua kele a Samoa, o ka kele o kākou le ua mai ngei. Ia le ua le Niu Sila, o ka kau foi lang ka, ka fiofi li songa ave, fua ngā leo mea i, fai mai Maoli ma vaku. Ai se vai ai sa ai kele me kau whaleleia. Wa le whare kusi, o le mea ia kau ang whaleleia, o ke le, ke lang lako langa e kua mai ka kou whāngau, ka kou grandchildren. Ia e whai aku i kai pea le maua i. Mea ngau ke ngau ngau au ia, o le manguia o whāngau, ma le manguia lau kele. Tau le kau fi vai vai lau anga ma kōpua e. Ala iloa. Polokalame, māngai le polokalame, alofa tele aku. Ia, faapena le toa, manuia foi lenei aso. O le tulaga taua lena i mea nei, ae pei lava ona faafofoga mai foi i ai, ia, e anoanoai lava le mau mataupu faapea ona aafia ai lo tatou soifua i le alaala ma nopiai ai i lenei atunuu. Tatou ala i le laumua i Wellington nei, ia pei o nai faafitauli na o lea le aliali mai i taumafaiga nei o tusa o le fuafuaga o le fuafuaga a le Council a Wellington i le toe faaleleia o lona faletusi. Ia, masalo o lea e i ai le isi tatou valaau lea i ai. Faatalofa atu, malo lava le onosai mai luma o le tatou laina. Talofa! Malo soifua laulelei Lauano. Ma talofa atu foi ia Tufue. Malo le tautua atunuu. Ia, ia fai atu foi sau faasoa i mataupu foi ua tuuina mai. Ia saunoa ia. Ia, o manaia ia o le mea o le aiatatau lea sa ou faalogo atu o taua mai a. O le faailoa o lou sao po o lou leo i le i le city po o le taulaga o lo o e alaala ai. Ia, aemaise foi o le atunuu o lo o tatou nonofo ai. Tatou vaavaai atu foi i news i lenei vaiaso le palota Farani ia a. Ia, lea pei ua, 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 ua tele ina pasia o, ua toe tu mai ia, ia le alii o Macron. Ia, e pei e toatele le au le palota, ia se vaai la i ai la la ua vevesi i lenei taimi ona o le le faaalia o le aiatatau. A, afai e le fiafia, ia palota ia i le leai o la ia ia poloka e palota ai. Ia, e pei o le manaia lena o le mataupu ua toe fafago mai lenei taeao. O tatou sauni foi i nisi foi o tatou aiatatau e tatau ona faaalia. A, a o tatou faimalaga ai foi i lenei tausaga, ia ma le lumanai e tatau lava ona faaali o tatou aiatatau o le mea e tatau i le tagata o lo o nofo i le atunuu, ia po o le city foi o lo o alaala ai, ia faaali lau aiatatau e palota aua se sui, ia a leai, ia tago pea la ia ia le poloka e faaali pea i ai lau ekisi po o lau faasao. Ia, a o si au na faalagolago atu ai e ese le manaia foi o lena mataupu e toe fafago mai ai ia i tatou, aua e i ai lava le tele o tagata e le lagona le fia palota, ia pe le fiafia foi tagata tauva, ia na nofonofo lava lea. Ia a oo loa ina tu mai se faigamalo po o le council, ia a la ua tele ina faitio. Ia, o le isi mataupu lea na aumai te faalogo atu i aiatatau a nai o tatou uso Maori. Ia te au lava ia e tatau foi ona amanaia e manaia le amanaia o i latou i le taimi e tatala ai ni projects po o ni mea foi lele pei o tatou i le transmission gully lea sa tatala a. E manaia e tatau lava ona galulue vaavaalua, ia aua e tatau lava ona tatou faaaloalo pe tatou te respect i tagata e ona le atunuu. Ia tatou vaavaai foi i le faailoga mai o le ANZAC i Australia, ia la sa i ai lava nai apoliki ia sa fai le latou faaaloalo faa-Aboriginal. Ia la sa fiafia foi i ai papalagi sa tutū i luga ia faataamilo faatasi ma patipati faatasi tusa pe le malamalama. Ia o le mea na e tau o le faaaloalogia o tagata e ona le laueleele. E tatau lava ona amanaia, a o lenei foi mataupu o lo o talanoa ai foi nai fanau e omai aoaoga. Pei o lo o talanoaina foi e nai fanau o lo o avea mataupu i aoaoga i le mea o toe faafoi o le land a Maori. Ia e manaia e faasoa foi nai fanau e moni o lo o i ai le latou aiatatau, o lo o tele foi vaegatupe o lo o avatu ai e le Malo. Ia, a o tatou vaavaai atu i ai, ia a faitau mai le aofai o tagata la i le falepuipui, faitau mai le aofai o tatou vaavaai atu i le tele o tupulaga talepe fale ma faomea i le laumua tele i Aukilani. Ia e faanoanoa ai lava le loto tatou te le tuuaia la po o ni o tatou uso Maori po o ai, tatou te le tusitusilima. E pei e manaia le vaelua mai o nai ia vaegatupe o lo o tele ina ave i ai, e pei la o le faiga o le library ave atinae ai nisi latou te kanisoliina tupulaga talavou i nei vaitaimi i le tatou vaavaai atu i le tele o faafitauli, ia e laveai mai nai o latou ola mai nei tele o nei mau faafitauli pei o siata lea faasoa. Ae amanaia pea o nai o tatou uso Maori so o se mea e manaia le galulue vaavaalua e amanaia e tatau ona tatou faaaloalogia tatou vaavaai foi ai i le Kilisimasi na tea atu nei i le river i luga i Waikato le tele o tagata oti. Ia o nai o tatou tagata Maori lava na tulai o e fai le faafitauli ona i ai foi le latou aganuu i ai i mea tau rivers, i le mea tau land, e i ai foi le aiā o la foi e i ai lo latou foi iloa i lo latou foi atunuu, pei foi o tatou Samoa po o le a le maaa atu o le papalagi, ae a le aunoa ma le tagata la e nofo i Samoa e iloa lelei le laueleele o lea togavao, o lea vaitafe, ia e maimau ai le soifua. Ia e tatau foi ona tatou amanaia nai o tatou uso Maori. A o le library ma nisi vaegatupe a le Malo, manaia le faaalu e laveai mai nai o tatou fanau ma tupulaga talavou ia tatou te vaavaai atu i le TV, e ese le faanoanoa o lota loto talofa e, a o le talavou ia, ia e fesoasoani e laveai mai latou, ia e taumafai e toe faatalanoa, toe cancel lelei o latou mafaufau ina ia avea i tatou se atunuu e saogalemu. Ia e le gata i lea, ia avea o se atunuu e tulai mai le tupulaga i le lumanai, ia o ni tupulaga e faatuputupulaia le lelei ma le faiga lelei o le Malo, ia a le o lena, ia totonu foi o ekalesia, aemaise o tatou aiga. Ia o si au lea faasoa atu lenei taeao. Faamanuia le Atua Lauano ma Tufua i le lua vaaselua lenei taeao, aemaise tiute le aso. Ia faafetai mo lou avanoa. Faafetai tele lava, malo foi le faasoa mai. Ia, ou te manatu i lenei taimi ua vaai atu ua utiuti foi le taimi o totoe o le polokalame. O le mea lea, ia, ua manatu o le a tuuina atu sina otootoga puupuu foi o le tatou polokalame, ia e tusa o nai mataupu, ae muamua ona faafetai tele atu i le paia sa mafai ona maua le avanoa e faapea ona faasoa mai ai, tatou talatalanoa ai i nai mataupu foi e pei ona faaalia i lenei taeao. O le vaega e pei e fia faataua i se manatu i le faaiuga o le tatou galuega, o le tulaga lea e uiga i pulega vaavaalua i le va lea o le Malo o Niu Sila ia ma tagata Maori. Ia, e pei o e malie uma ia e finagalo, e leai lava se finagalo e faaletonu. Ia, ae e i ai ia mafuaaga e ala ai ona laga soo ia lenei mataupu e mo i latou foi e silafia lelei lava le talafaasolopito o lenei atunuu, ia e pei o tulaga na. E malie ai ia saunoaga o nisi finagalo sa faaalia, Ia pei tele ia le sao o tagata papae i le atinae o le atunuu, ia pe ana le seanoa latou ailoga e e faapea ia se tulaga e oo i ai Niu Sila. Ia, ae ui o lea, o le isi fesili e ono tulai mai ai e faapea, ia, e le i valaaulia e Maoli ia tagata papae e omai fua i lo latou atunuu. Atonu e tai tutusa ma tatou i Samoa. A silasila foi i le tatou tala faasolopito, leai lava se Samoa na valaau mai ia Niu Sila, a mea la omai i le matou atunuu ma a tutuli Siamani sa i ai. Leai se mea faapea na tupu, ona o uiga lava o pulega faakolone i na onopō na mafua ai ia ona oo atu ia papalagi i si o tatou atunuu, aemaise lava pulega a Niu Sila ma Peretania, ia ma latou tuliesea ai Siamani sa i ai le latou pulega i Samoa. Ia ae pei o le, o le taimi lenei ma le maitau i ai i le aotelega o le finagalo o le faigamalo o lo o tu nei i le foe i Niu Sila, e, e pei o lo o ave pea le avanoa i e e ona ia le atunuu, eleele ma mea uma, ina ia faapea ona aia tutusa ai i le faia o faaiuga. Ae ae paga lea e pei lava ona outou silafia, ua avea lea ma mea pei o lo o tetee ai nisi, o lo o faafefefefe le toatele i le, i le faaupuga lea o le pule tutusa, po o le aia tutusa i le pulega. Ia, ae o le a foi e folafola mai e taitai o Maoli latou e leai se mea e atugalu ai fua pe faapopoleina nisi, na pau lava le mea, ia faapea ona amanaia ia o latou foi aiatatau ia ma le tulaga e pei ona silasila i ai mai le talafaasolopito e oo mai i ona po nei. Ia pau o le mea, ia tatou talosia. E leai lava se, e leai ni taua o tatou aafia ai, se i vagana le taua lea i Ukraine ua avatu foi i ai ia le fesoasoani e Niu Sila, ae o totonu lava ia o le atunuu, ia e mo'i e tele le mau faafitauli ma le mau vevesi o lo o aliali mai, a o lo o matele lava ina toamalie tatou ia i Tulafono ma Pulega o lo o tatou o i ai. Ia, ae ona ua uma o le tatou taimi, ua manatu, ia, o le a faapau mai ai i lenei faaopoopoga o le a toe fevailiai i lenei foi vaiaso. Talosia le alofa ma le agalelei o le Tapaau i le Lagi e taitai atu lo outou soifua ma lo matou ola i lena foi vaiaso fou, ia o toe maua ai se feiloaiga i luga o le ea ma se faaopoopoga fou o le a toe fevailiai. A o lenei itulā, ia matou te faatofa faasoifua atu i le mamalu tele o le atunuu ma le au faafofoga. Po o ana fea ea na le oso ai le la, o ana fea na le ao ai, ae o a fea foi a pogi sa ai pea, ua le malamalama mai. Po o ana fea ea na e le maua ai se ea lelei e malama ai, ae o a fea foi a matutuu mai le eleele ua leai se vai. Ua uma tino o le nenea, le Atua e alofa pea lava pea. O taai tui na te le taui ma sui, e alofa mai pea lava ia. Tupulaga talavou, o le asau mea alofa, mo Iesu lo tatou. O le taimi nei o le a faafofoga le tatou atunuu i le polokalame o le Moli o le Ava, saunia le susuga i le faafeagaiga Reverend Jeremia Allen, Ekalesia EFKS i Polilua. Ia o le mea lea, lelei ona usi maia le faafofoga. Avea ia lenei avanoa ou te faatalofa atu ai ma ou faafeiloai atu i le paia ma le mamalu tele o le au faafofoga. O le paia lava o le tatou atunuu, mai lava i mauga tele seia oo atu i mauga laiti. O le paia foi lea o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. I le suafa lava o le tatou Alii Faaola, ou te faapea atu ai ma lou faaaloalo, malo le soifua manuia ma le lagi matafi. Faafetai faatoatoa a o tatou folau ai i lenei vaitau faigata o le tatou soifuaga. Ou te le faagaloina foi ona ou faatalofa atu faapitoa i paaga masani o le moli o le ava. Nai tatou tamā ma tinā o lo o fai mo latou lenei polokalama i vaiaso taitasi. Faafetai tele mo lo outou sao ma la outou faasoa. Ua maualuga ai le viiga o le tatou Tapaau i le lagi. O lea foi se agaga faafetai mo le tatou leitio nei, le siufofoga o le laumua, i le Alii Pule ma le aufaigaluega, ona o lenei avanoa ua tatou maua, ua mafai ai ona tatou feiloai i luga o auupega faaneionapo. Ae alo mai loa mo le tatou moli o le ava, i le suafa o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Se o tatou amata i le tatalo. Le Atua lo matou Tamā Paia e, e le uma le viiga ma le faafetai tele le Alii e, i lau pule faasoasoa ma lou faaaogaina o lo matou ola. Faafetai mo avanoa ua e saunia mo i matou. Matou te fetufaai ai ma soalau le Alii e, e leai se atoatoa ia te i matou, ae matou te aioi atu i lou Agaga Paia, e fesoasoani mai, faapupula i o matou mata ma o matou agaga, ina ia mafai ai ona matou iloa lou finagalo. O le matou tatalo lea i le suafa lava o Iesu. Amene. O le moli o le ava, o le tatou tusi faitau o lenei aso mo le tatou faasoa. Ua ou filifilia lea o lau Salamo e 92, fuaiupu muamua seia oo i le 15, ia po o le Salamo atoa ou te faitauina. Faafofoga mai i Afioga Paia a le tatou Atua. E lelei ona vivii atu i le Alii, ma ia fai pesega i lou suafa le silisili ese. Ia tau atu i le taeao lou alofa, ia tau atu foi i le po lou faamaoni. I le laau pese 10 ona manoa, ma le napeli, ma le leo o le kitara. Auā ua e faafiafia mai ia te au i lau galuega le Alii e. Ou te alaga fiafia ona o mea ua faia e ou aao. Le Alii e, e matuā sili lava mea ua e faia, e loloto lava ou manatu. O le tagata valea na te le iloa, ma le vale na te le lagona lenei mea. A tupu olaola o e amioleaga e pei o le vaoiti, a fuga mai foi i latou uma o e fai mea leaga, e faapea i latou ina ia faaumutia e oo i le faavavau lava. A o oe le Alii e, o lo o silisili oe e faavavau. Auā le Alii e faauta i e ita ia te oe, auā faauta i e ita ia te oe, e fano i latou, e faataapeapeina i latou uma o e fai amioleaga. Ae faamaualugaina e oe lou nifo pei o le rema, e faauuina au i le suauu fou. E iloa atu foi ou mata i e lamalama mai ia te au, e faalogo foi ou taliga i e amioleaga e ua laga mai ia te au. E tupu olaola le tagata amiotonu e pei o le pama, e tupu tele e pei o le arasi i Lepanona. O e ua totoina i le fale o le Alii, e tupu olaola i latou i lotoā o lo tatou Atua. A oo ina ulusinā, latou te fua mai pea lava, e malolosi ma lauolaola i latou, ina ia iloa ai o le Alii e tonu ia, o lou papa ia, e le o ia te ia foi se amioleaga. Ia faamanuia mai le Atua i le tatou faitau, faalogologo i ana Afioga Paia, tumau atu pea ia te ia le viiga, nei seia oo lava i le faavavau, faavavau lava. Amene. O lenei Salamo 92, autala o le Salamo po o le pese mo le Aso Sapati. E le o iloa tonu po ai e ona lenei Salamo. Ae fai mai le mau a nisi o le au suesue, o le Salamo lenei o le Salamo lava a Atamu, le uluai tagata na faia e le Atua. Pei ona outou silafia ma ou iloa le tala o le foafoaga, pei ona faamauina i le tusi o Kenese. Fai mai, ina ua uma ona faia e le Atua le tagata i le aso ono, ona malōlō lea o le Atua i le aso fitu, o le Sapati lea. Fai mai le latou mau, o le aso lea o le Sapati, na pese ai Atamu i lenei Salamo, e faafetaia ma viia ai le silisili ese o le Atua, ma mea uma ua ia faia i ona aao, ma le loloto o ona manatu. O le mau lea a nisi, a o le toatele lava fai mai, o lenei Salamo, o le Salamo lava a Tavita, ona o faaupuga, o upu o lo o faaaogaina, e pei lava o le tele o nisi Salamo ua tusia ma peniina e Tavita. O lo o vivii ma fai pesega atu ai Tavita i le silisili ese o le Alii ma mea uma na ia faia. E ui la e le o mautinoa po o ai tonu na tusia le Salamo, a o se Salamo taua tele. E oa i manatu ma lagona, e manaia foi i le faalogo, aemaise o le feau o lo o momoli mai ai mo le tagata. E tolu la vaega ua ou vaevaeina ai lenei Salamo mo le tatou faasoa i lenei aso. O le vaega muamua, o le fuaiupu lea muamua seia oo i le 4. O lo o faapea ai le na tusia lenei Salamo, e ao i le tagata ona faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua, ona o lona alofa ma lona faamaoni. Lua, o le fuaiupu e 5 seia oo atu i le 9. O lo o tautino mai ai e le na tusia lenei Salamo le mea e oo i le tagata na te le o talia le Alii i lona ola. O e e le o lagona le alofa o le Atua, po o latou foi o lo o ita ma tetee atu i le Alii, e le iu lelei, ae fano i latou. O le vaega lona tolu, o le fuaiupu 10 lea seia oo atu i le 15. O lo o tautala ai le na tusia lenei Salamo i le manuia o le tagata e ola mo le Alii. Le tagata ua fale i le Atua lona ola, o lo o faatusaina e le na peniina lenei Salamo fai mai, e pei i latou o le pama ma le arasi mai Lepanona. E pei foi o le tagata ua ulusinā, e faafualoa lona ola, e maua foi e ia le ola tului ma faamanuiaga e le uma mai le Atua. Ia, o vaega ia o le tatou Salamo, pei ona ou taumafai e faapuupuu atu le manatu o le fai Salamo. A o le fesili la e taulai ai sau faasoa e faapea, po o le a se feau taua o lo o momoli mai e lenei Salamo mo oe? Po o le a se feau taua o lo o momoli mai e lenei Salamo mo oe? O le tatou fesili lenā e te faasoa mai ai. Ae le i tatalaina atu le tatou telefoni mo lau valaau. Faamolemole, afai e te valaau mai, se i faailoa mai lou suafa mo le tatou sei pe a faaiu le tatou polokalama. Ia, o lea e i ai le fuafuaga e tasi le tatou faailoga ua saunia mo le tatou polokalama o lenei aso. Ia, o le tatou laina lea o le a tatalaina atu, o le telefoni 385 2041, 385 2041. Ia, o le a tuu atu i susuga i le aoao ia Tufue, ia se i ta mai se tatou pese, a o faatalitali atu ai sau valaau mai, ia ma lou faaaloalo. Ia, faatalofa atu mo le tatou valaau. Talofa malo le soifua laulelei i lau susuga. Ia o Penina lea i le telefoni. Viia le Alii. Malo. Manaia le pese a le faisalamo i lenei taeao. Tatou pepese faatasi ai i lea pese, e ese le manaia ia. Manaia foi lou faasoa mai aemaise o le vaevaeina mai o Lana Afioga Paia. Ia e muamua lava o lea e aumai le fesili o le a se feau taua o lo o momoli mai e lenei salamo mo a'u. O lea la e fesili lava a'u ia te a'u i la'u faitau i ai ma lo'u faalogologo i ai, ia aemaise foi o le vaevaeina mai ma le toe matauina mai e lau susuga i le faafeagaiga. Ia e muamua ia te a'u o le viiga e fo'i i le Atua, o le feau taua lea mai mo a'u. O le a se mea ou te faia, so o se mea lava, ia ou iloa ona toe faafo'i le viiga i le Atua. Ia ou iloa ia viia ai lo'u Atua i mea ou te faia. Ia ou iloa e le o se viiga mai tagata, e le o se viiga o a'u, a o le viiga ia faasilisiliina lava lea mo lo'u Atua, o le o loo ou auauna ma ou faatuatua i ai ma ou talitonu i ai. Ia o le foi ua ou talia e avea ma alii ma faaola ia te a'u. Ae aua lava ne i ia te i tatou, a ia fo'i lava lona viiga, ma ia tatou iloa ona vivii ia te ia. Vivii faapefea? Vivii mai le taele o lo'u loto, faaaogaina o'u lima, faaaogaina lo'u tino atoa, auā o mea ia fai mai le aposetolo o Paulo, o mea a le Atua ia. E ao la ona ave le viiga i le Atua, e le gata ia mai o tatou gutu, a o tatou loto ma o tatou tino, ia sisii ai i luga o tatou lima ma faafoi lona viiga, ia o le taulaga e faafoi ia te ia, ia e avea o se mea e mu ma manogi lelei i lana faafofoga. Ia o le mea muamua lena ia te au o le feau taua lea ua momoli mai mo au i lenei pese. E le gata i lea, o lea ua e vaevae mai foi, fai mai o le vaega 5, fuaiupu 5 e oo i le 9. O mea e oo i le tagata e latou te le iloa le Atua, e aumai ia te au o le feau taua lea lea ua aumai ia te au. Aua ou te popole fua pe faamasino, pe tauimasui le ita mai ia te au, po o e fai mai se mea leaga ia te au. O lea ua uma ona fetalai Iesu, fai mai, ia e fafaga i e fia ai mai, tagata la e ita mai, a la e fia ai, fai mai alu e fafaga, faamanuia i e fetuu mai ia te oe. O le a, o le poloaiga o lea ua aumai e Iesu le feau, o le a la le mea e fai e au? O lea ua aumai le Salamo i lenei taeao, o le feau taua lea mo au, aua ou te faamasino fua i ai, aua ou te tauimasui, aua ou te popole fua ia te i latou e ita mai, auā o lo o silafia e le Atua o latou loto, o lo o silafia foi e le Atua o latou manatunatuga, o lo tatou Atua, o lo o i ai mea uma lava tatou te i ai, tatou te tuuina atu ia te ia mea uma a ia, auā o lo o silafia e ia, o ia foi, na te tau ia faitalia lava le Atua, ona ia faamasino ia i latou i o latou mafaufauga. Ia, o ia foi na te faasala ia te i latou e tusa ma lana amiotonu, a o au ia, aua lava ne i eleelea i ai lou loto, aua ne i ou ita fua i ai pe ou te tauimasui ai, ae fai le mea lea ua uma ona faasino mai e Iesu ia te i tatou, i e ita, po o e foi i latou te le iloa le Atua, ia tatou tatalo mo i latou, ina ia oo i ai le malamalama o le Alii, ina ia faaolaina i latou. Ia o le isi feau taua lea pei ona e vaevaeina mai, o le manuia e ola, o le tagata e ola mo le Alii, e ese le manaia, fai mai e tupu olaola le tagata amiotonu, e pei o le pama e tupu tele, e pei o le arasi i Lepanona. O i latou foi o e ua totoina le fale o Ieova, oka se manaia fai mai, ia o i latou e tupu olaola i latou i lotoa o lo tatou Atua. Pe a oo ina matutua latou te fua mai pea lava, e malolosi ma lau olaola i latou. O le a le mea lea e manao ai le Atua ia te i tatou, i o tatou tupu lau olaola, i o tatou faamalolosi, pe oo mai lava fita ma faigata, pe oo ina tatou matutua e oo foi a tatou fanau. Ae fai mai e a le Afioga Paia a le Atua, a o ao le tama e tusa ma ona ala, a oo ina matutua, a oo ina toeaina, ia tatou te vaaia lava fua lelei o le a, o le amiotonu lea pe afai tatou te aoao ia te i latou le ala o le Atua. E oo foi la ia te i tatou ua sa ou itiiti foi au, sa aoao ai foi au, a o lea ua toe aumai le pese o le faisalamo i lenei taeao e mai mo au, ia tupu olaola, ae manaomia e le Atua se fua e mai ia te au. O le fua lelei e viia ai lona suafa. Ia o si au lea faasoa e tusa ma le fesili, o se feau taua lena mo au e aumai lenei salamo atoa ua e aumaia i lenei taeao. Faafetai mo le upu a le Atua, ia faamanuia tele le Atua i le suafa o Iesu. Amene. Faafetai tele lava tina ia Penina mo lau faasoa mai, ia i le faalogologo atu lava, ia faamalo faafetai. Na lava ua e maua uma le tatou mataupu o lenei aso, ia mai lava le fuaiupu muamua seia oo i lona fuaiupu mulimuli. Lea faamalo, lagona lava le agaga fiafia, ia i le faalogologo atu a o e faasoa mai. Ia, se i toe tuu atu ia Tufue mo le tatou pese. Ave ia, mo le tatou valaau. Talofa. Talofa lava. Ia faatalofa atu i lau susuga le faifeau foi, tusa ai ma le mataupu matagofie foi ua folasia mai lenei taeao matagofie. Ia, o le fesili o le a se feau taua o moli mai e le Salamo mo oe? Oi ia, leaga lea na e saunoa e muamua tau atu le igoa, o lou igoa o Iliganoa. Faamolemole. Ia, faafetai lava. Ia, e lua ni vaega o lo o taua mai ai i e pei ona le vaega muamua, o le tagata valea na te le lagona, a, le alofa o le Atua. O lona lua, e lea ua faatusa mai i le tagata amiotonu, fai mai e tupu olaola e pei o le pama, tupu tele e pei o le arasi i Lepanona, a. O so'u lagona la ia i le feau taua ua momoli mai mo i tatou, so o se mea lava e te faia pe afai ua tumau lou faatuatua i le Atua, ia e tausi ma le ia e savali le amiotonu ma le faatuatua faamaoni i le Atua. Auā foi, e leai se isi e faalagolago i ai lea na taua ia Atamu mai le, ae na i ai le feau taua na toe aumai e le tatou Tama i le lagi. Na toe aumai lava lona atalii pele e toatasi e fai ma fesootaiga lea na maliu ai i luga o le satauro ia le tatou Alii o Iesu, ona toe fesootaiga lava o i tatou ina ia toe lelei le tatou va feagai ai i le mea na tupu muamua le usitai o le tagata. O lou la lagona i ai ma lou mafaufau atu i ai, fai mai, a tumau lou faatuatua ma lau aua afai ua e maua se mea, pei ona taua le uso na muamua atu, ia e faasoa atu i lou uso a tagata. O a ni mea o ia te oe, ia e a e vaai atu ua tau paū lou uso i le leaga, taumafai e fai se galuega ina ia o faatasi, aua foi le finagalo lena o le tatou Tama o i le lagi. E manao ia aumai le o le a pau atu i le agasala, e o faatasi, auā o la e faatali mai luga, e manao ia tatou maua le ola e faavavau ua uma na ia saunia mo i tatou. O lou la lagona i ai, lea ua ese le manaia o le mea lea ua faatusa mai i ai, faapena foi se lagona. Muamua, aoao lau fanau ma talatalanoa i ai i auala e tatau ona ui ai ma savavali ai, aua ne i maua le faamaualuga, aua ne i maua loa le poto, galo loa le alofa o le Atua. Toe faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua ona o lona alofa ma lona agalelei lea na e maua mai ai le atamai lea ua e saogalemu ai ma e maua ai le fiafia a o e i ai i lenei lalolagi o lo o tatou aumau ai. O lona uiga, a o le tagata e amiotonu e le toe talitonu i le Atua ma faatuatua i le Atua, o lona uiga, a tumau lou faatuatua ma e talitonu i le Atua, e leai lava se mea e te toe popole ai. Tasi lava lau vaaiga ma lau tepa taulai, o le Atua e faaola ia te oe, o le Atua e fesoasoani ia te oe i ou vaivaiga, e pei ona aumai ai le vaevaeina mai o le mai fuaiupu na e 12, o lo o taua mai ai le aoga ma le taua ia te au i lou olaga o lo o i ai nei. Tumau le amiotonu, tumau le faatuatua, talitonu i le Atua. O lona uiga, lea ua fai mai, po o le a lava, a oo ina tatou matutua, po o le a le ulusinā, po o a mea uma lava, e aumai le malosi ia te oe, e lauolaola foi lou, e le mafai ona, e malosi lou faatuatua ma ola lou agaga, aua foi la lua te faatasi ma le Atua. Fai mai la, e iloa oe o le Alii e tonu ia, o lou papa ia, e le o ia te ia foi se amioleaga. Lona uiga, talitonu, o le Atua, e le, e tasi lana le feagaiga ma le tagata, e alofa faamaoni, o le a le mea e te faia, e alofa lava ia ia te oe, aua foi leaga e muamua lona alofa ae telegese lona toasa. Lona uiga, so o se, e taumafai le tatou Tama o i le lagi, ia aumai uma e ua taumafai e taase ma alu ese ma mai ia, taumafai e aumai i totonu ina ia tatou maua le auala lea e fia sailia, ia tatou maua le faaolataga i le tatou Tamā o i le lagi. Ia, o lo'u la iloa e tele lava mea o lo o taua mai ai pei ona faamatalaina foi e Penina, fai mai, ia e lagona, o le a se mea e oo ia te oe, faafoi le viiga i le Atua. O a mea uma ua e talatalanoa i lau fanau, o a mea uma ua e vaavaai atu i ai ua i ai suiga mea, ona e faapea lea, faafetai le Atua i lau alofa ma lou agalelei ua mafai ai ona ou vaaia se fiafiaga faatasi ma lau fanau, aemaise foi lo matou aiga, ia ona ua vaaia ua talia talosaga sa tuuina atu ia te oe. Faafetai. Ia o le atonu foi o lo o i ai nisi e fia faasoa atu le mataupu i lenei taeao, ia o si au faasoa atu lea ma le ava lava ma le faaaloalo lava e tusa ai ma le mataupu lenei taeao. Ia ia manuia foi le alo atu o lau susuga a le tamā auā mataupu mo lenei aso. Faafetai tele lava mo lou avanoa. Malo, faafetai. Tai atu tinā foi mo lou faasoa mai. Ia ua taua le tele foi o mea e ao ona tatou iloa, auā le tatou ola faatuatua i le Atua, le ofoina o lo tatou ola i le Atua ma lona finagalo. Ia, o moomooga foi ia o le agaga ma le faanaunauga, ia o nai o tatou fanau, ia o tupulaga mo a taeao. Ia, o lea lava faanaunauga faamatua, ia ia savavali e tusa ai ma le finagalo o le Atua, ia ma ola mo le Atua. Ia la toe ua atu ia Tufue e faatalitali ai se isi tatou valaau, ia ma lou faaaloalo. Ia, faafetai atu lea ua toe ai foi le tatou valaau. Ia, maua lou avanoa faasoa mai ai. Talofa atu. Ia, saunoa mai loa, tau mai lou suafa faamolemole. Ia, toe taumafai mai i se isi taimi. Lo tele lava le tatou taimi. It's. Ia, a o faatalitali atu pea nisi tatou valaau mai mo le tatou faasoa mo le tatou mataupu. Ia, e lelei lava foi na ou taumafai atu foi e faailoa atu foi nisi o mea taua e ao ona outou silafia ma tatou iloa. Tusa ai o lenei salamo. Ia, o lenei lava salamo, ia, i le mataupu e 13, ia, e ese lava lona pai mai ia i tatou. Fai mai o e ua totoina i le fale o le Alii, e tupu olaola i latou i lotoa o le tatou Atua. Ia a ta mafaufau i ai, ia o le pese a le tagata o lo o pese i le Sapati, fai mai ua fale i le Alii lona ola. O laau ia o lo o taua mai foi e le faisalamo, o le laau o le pama ma le arasi mai Lepanona. O le laau o le pama e ituaiga faatasi lea ma le niu. Fai mai e tupu tele lenei laau i totonu o Iutaia. Fai mai e laiti lava ona fua, ae suamalie i le taumafa. Ua faatusa ai le tagata o le Atua i lona maualuga po o lona umi. E tupu olaola foi, e pei ona faatusa ai e le faisalamo le tagata amiotonu, o se laau aoga tele i totonu o Iutaia, o ona lau e ato ai fale apitaga. A oo foi ina sii taua Isaraelu ae toe foi mai, e faagiagia solo e tagata ona lau, pe a ae malo mai le taua. Pei foi ona outou silafia ma ou iloa le vaiaso paia na tatou faamanatuina. Ia, o lau o lenei laau sa folasia ai le ala i le malaga faatupu o le tatou Alii o Iesu Keriso i Ierusalema. E le o se tama'i laau la le pama, a o se tasi o mea sina lea i totonu o Iutaia. Leitioa faatusa ai e le faisalamo le tagata ua fale i le Atua i le pama. Ia o lea foi i le laau o le arasi, o le arasi mai Lepanona. Ua faatusa ai e le faisalamo le tagata ua fale i le Atua lona ola, fai mai e tupu tele ma mafalā, e maluia ai mauga i lona paolo. O le laau e anagatā, e le atia, o le ala faaaoga lea e Solomona e fai ai le malumalu o le Atua. Sa fai ai foi le maota o Tavita, faauta i le loloto ma le maualuga, o le vaai a le fatupese po o le faisalamo, ua ia faatusaina ai le tagata ua fale i le Atua lona ola. O e ua totoina i le fale o le Alii, lea lava e fai mai e tupu olaola ma mafalā, e anagatā e le mafai ona atia i latou, o e ua i lotoa o le Atua. A oo foi la pei ona malie, pe ulusinā fai mai e fua mai pea, auā e faatumauina pea e le Alii le Atua lo latou malosi, ma le lau olaola i aso uma o lo latou ola. O le mea lea, e lelei ai ona vivii atu i le Alii, a o tatou i ai i le ola nei. O le upu moni, e manuia lava le olaga o le tagata, ua fale i le Alii lona ola. E le fesiligia, pei ona fai mai le faisalamo, fai mai na o le tagata valea na te le iloa, ma le vale na te le lagona lenei mea. E ese lava le matagofie o afioga a le Atua i lona pai mai, e pei o se vai malū i o tatou tino ua galala, o le faaola totoga i o tatou loto ma agaga, mo oe le tagata o le Atua. O le fale o le Atua, tatou te saili ai le manuia mo oe ma lou aiga. Ioe, tatou au faafofoga. Nisi na o mea tatou te mafaufau i ai i le taua o lenei salamo i lo tatou ola, ina ia tatou ola mo le Alii. Ia, o le a toe tuu atu le no lea mo sisi tatou valaau, aua le tatou polokalame o le moli o le ava. Ia, ou te faatalofa atu i le tatou valaau. Ia, lea ua maua lou avanoa. Ou te faatalofa atu ma lou faaaloalo i lau susuga i le faafeagaiga Ieremia. Ia, a ou liliu foi i se isi itu ta te vavalalata ai, ona ou faapea atu lea, tulou, faatalofa atu i le tama o le pisami. O lou po faagai lea. O lau vaai i ai i le tatou Tusi Faitau, ia ou loa ona ou ola i lou faasiosiomaga, i lou siomaga. Ia ou loa lou faasinomaga o te ola ai. Aua ne i ou soona alu, a ia ou alu fuafua i le tulaga o lo o i ai lou, lou iloa lou faasinomaga. E muamua le Atua e mulimuli atu lua po. Pau na o le feau taua o lo o komo mai e ese mai ma le tele o feau taua pei ona molimau ai nisi o valaau. A o lau lava lea vaai, ia ou loa ona ou ola e tusa ai ma lou siosiomaga. Faafetai tele Ieremia, manuia le aso. Faafetai lava, malo lava, faafetai ia te oe le tama. Ia manuia foi lou aso. Ia, a o faatali pea mo se valaau, ia, o lo o maua pea le avanoa. Ia, masalo pe toe 5 nai minute. Ia, ae lea se i ou taumafai atu pea tusa ai ma le tatou mataupu o lenei aso. Ia, mo lo outou faafofoga. Ia, na ua uma ona faasoa atu foi se isi vaega tusa ai lava o lenei salamo. Ia, ae faafetai foi i nisi foi pei ona valaau mai nai o tatou tinā, ia aemaise foi le tama ia Luapo. Ia, ua maua lava nisi foi mea sa fia faalogologo atu ai i la outou faasoa. Ia, ae faaauau atu se taumafaiga foi, ia, mo lenei lava salamo ua tatou tufa i ai i lenei foi aso. Ia, ua outou silafia lava, o le laau a le Atua e le maluelue, pe malagalaga gofie, e mausali ona aa, e tupu olaola ma mafala, fai mai e malu i ai atumauga, ma mapu i ai manu felelei ma manu vaefa i lona paolo. Le laau e le atia ae malo toe malosi. Faapea le tagata ua fale i le Atua lona ola. A oo mai faigata o le olaga, e toafimalie, e le faagaeetia pe polepolevale i se mea. Auā o le tagata ua moni ma atoatoa lona ola ofoina atu i le Atua. O le tagata ua fale i le Atua lona ola i mea uma. Fai mai lava upu ia na amata ai le Salamo. E lelei ona vivii atu i le Alii. Ma ia fai pesega i le suafa o le Alii le silisili ese. Fai mai ia tau atu i le taeao lou alofa, ia tau atu foi i le pō lou faamaoni. Auā o le taeao ma le afiafi o taimi faatulagaina lea mo le tagata faatuatua, e tapuai ma tatalo atu ai i le Atua. Pei foi ona faia e Aperamo le tama o le au faatuatua, a o malaga atu i le mea e le iloa. Fai mai so o se mea e tolauapi ai Aperamo ma lona au aiga, e muamua lava ona ia faatu le fata faitaulaga mo lona aiga. O le taeao ma le afiafi, e omai faatasi ai lona aiga e tapuai ma tatalo atu ai i le Atua. O uiga ma aga ia o le tagata ua totoina i le fale o le Alii. Ua fale i le Atua lo latou ola. E amata i le Atua le aso, toe faaiu le aso i le Atua. Ia ou te fia tufa atu ai foi i le mea sa ou molimau foi au i le aso ua mavae. O le motu lea o Manua, sa ou faalogo ai a o faia latou timaiga ma upu faalaeiau a tamā ma tinā matutua o tuua o le nuu i o latou tama fanau pe a o atu i le talalelei. Fai mai a latou upu, ia outou faamalosi i le galuega. Ia tafetoto outou ala, ia liu efuefu outou i le talalelei a le Atua. O upu faatomatau ia ma le faamalosiau i tupulaga fai ae mo a taeao, ina ia tumau ma mausali lo latou ola i le Alii. Fai mai ia pei i latou o le pama, ia pei o le arasi mai Lepanona, a oo ina tofotofoina i faigata o le olaga, e le maluelue, e le faavaivai, e le solomuli gofie, ae tumau ma mausali i le Alii. O le tagata lena ua faatusaina e le fai salamo o lenei aso, o le tagata ua fale i le Atua lona ola. Ioe le au faafofoga. Talitonu le manatu, e tofu lava i tatou ma lo tatou valaauina. Po o fea lava e valaauina ai oe e le Atua. Po o fea lava, a ia e faamaoni i lou valaauina. Ia tafetoto outou ala, ia liu efuefu outou i le talalelei a le Atua ma lona finagalo. Faanaunauga ia o le agaga. Ia fale i le Atua outou ola. O lona finagalo lea mo oe ma i tatou uma. O le ala ia i le satauro e le faigofie, pei ona saunia ai e le Alii lo tatou faaolataga. O le ala e mafatu, e feagai ma faigata ma puapuaga, ma tiga o le olaga. Ae le i solomuli ma faavaivai ai lo tatou Alii. Na taunuu lava, a lea na ia alaga i luga o le satauro, ua taunuu. O lona maliu, ma lona toe tu manumalo mai le tugamau, o le talalelei lena mo oe. Talalelei foi nā mo i tatou uma. A lea ua tatou saafi ai, i le alofa o le Atua, e ala i lona alopele e toatasi. Ioe le atunuu e, aemaise le au faafofoga. Talitonu lava le agaga, ia e taua lenei salamo ua tatou faasoa ai i lenei aso. Se i toe fuataina ai lou ola, pe afai o lo e taumamao ma le Alii. Faanaunauga o le agaga, ia ofoina lou soifua ma lou ola mo le Atua ma lona finagalo. A oo lava ina e matua pe ona maua mai foi i nisi o faasoa a nai o tatou tinā, e le tea ma oe le alofa o le Atua. Te maua le ola tului, te maua foi faamanuiaga e le uma. Ia, talitonu ona o le tatou taimi lea ua tatou tulata atu ai, ia, a ua lava ia ia valaau pe ona valaau mai nei aso i le tatou polokalame o le Maolia o le Ava. Talitonu ia e toeitiiti, ia ae anoa lava ma matagofie faasoa mai foi a nai o tatou tinā ma si tatou tamā foi, ia pei ona valaau mai i lenei aso. Ia ae pei lava ona ou fai atu, ia e i ai le faailoga lea ua ou saunia, ia mo latou e valaau ma faasoa mai. Ia, ona e lea na o le tolu tatou valaau, ae tasi le faailoga sa ou manatu i ai mo lenei aso. Ia, le mea lea, ia o le a leai se tatou lulu, ae o le a tofu i latou ia toatolu ma le faailoga, ia lea ua ou saunia mo le tatou polokalame o lenei aso. Ia, o le a tuu i i ia Tufue le susuga i le aoao, tou te valaau mai ai, ia e piki la outou faailoga. Ia, ae faafetai tele lava mo la outou valaau mai. Faafetai foi i la outou faasoa tusa ai o le tatou polokalama o le Maolia o le Ava i lenei aso. Ia o le tatalo lava ia faamanuia atu le Atua ia te outou, faamanuia ia outou faiva ma galuega ua tofi ma valaauina ai outou e le Atua. Faamanuia foi i o tatou fanau, tupulaga faiae mo a taeao, ina ia latou savavali e tusa ai ma le finagalo o lo tatou Atua. Ia, e manuia lava o e totoina i le fale o le Alii. Ia, o le tatou polokalama lena o lenei aso. Ia, manuia tele lenei ofisa faasalalauga, Afioga i le Alii Pule, aemaise foi le aufaigaluega. Pei ona maua ai lenei avanoa taua, ia tatou te fetufaai ai ma faasoa ai, ia, i ana afioga. Faamanuia tele foi le Atua i le susuga i le aoao, ia o lo o faatautaia le tatou polokalama o lenei aso. Ia o le le a tatou faaiu tatou polokalama i le tatou tatalo. Faafetai lo matou Atua, ua amata manuia lenei faamoemoe o lenei aso, lea foi ua toe faaiuina i le manuia. Ua matou lagona lava le pai mai o au afioga, e ala i Salamo pei ona matou faitau ma faalogologo i ai. Sa matou fetufaai foi, matou maua ai le tele o nisi o sulu fou o lenei lava Salamo, e tautai ai lo matou ola. Ia, ia aoga lenei polokalama pei ona matou faia i lenei aso, i lo matou ola taumafai ma le ola agai i luma. Ia, ia manuia tele si o matou atunuu, manuia o tatou tagata, ia aemaise foi faiva ua totoe o lenei aso, ia ia tumau ai le alofa o le Atua i luga ia i tatou uma. Ia o le tatalo lea, valaau atu ai i lenei foi ituaso, i le suafa lava o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, ua matou tatalo ma valaau atu ai. Amene. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o Tala Fou ma le Siufofoga o le Laumua mo lenei vaega o le aoauli. E amata atu le faaiuga o le masina o Me mo tagata e i ai mafuaaga tatau e ala ai ona le faia ni a latou talipupuni o fofoga. O le a maua ni a latou pepa faapitoa faaletulafono e faamaonia ai e le mafai ona faia ni a latou talipupuni o fofoga e pei ona faailoa e le Malo i le aso. Na saunoa le Minisita mo le tali atu i le Koviti-19 Chris Hipkins, o lea faiga fou e faamaoni ai o le tagata e fealuai ma lea pepa faapitoa. E i ai mafuaaga e ala ai ona le faia se tali pupuni o fofoga. O le taimi nei e mafai ona talosagaina ia pepa faamaonia mai le Faalapotopotoga o le Disabled Persons Assembly New Zealand. Sa i ai foi ni faafitauli i ni pepa pepelo ma sa le mafai ona taliaina nisi o tagata i totonu o ni auaunaga pe a le fai a latou tali pupuni o fofoga. A fesiligia se tagata e tauaaoina ia ituaiga o pepa faamaonia, o lo o aofia ai le Tulafono o Aiatatau e puipui ai tagata e i ai manaoga faapitoa o lo o faaaogaina ia pepa faapitoa. Ua valaau le Komisi mo Aiatatau ina ia faia se pulega faatumaoti po o se pulega tutoatasi mo fale e faatulafonoina le tulaga lelei o fale nofo mau totogi. Sa maua i se suesuega a le Komisi le tele tele o fale nofo mau totogi e le o ausia tuutuuga talafeagai mo fale e ono mea ma talafeagai ai mo tagata ona nonofo ai. O nisi o iuga o lea suesuega na taua ai, e silia ma le 30% o tagata nofo mau totogi sa o latou lipotiina e faapea e susū ma legalega fale nonofo ai. Faatusatusa le 15% o tagata o i latou e umia i latou o latou fale. 36% o tagata nofo mau totogi sa o latou faailoa e masani ona malūlū o latou fale i le tau malūlū. Faatusatusa i le 22% o aiga uma. O le afa o tagata e nonofo mau totogi i fale a le Malo po o le kāiga ora, e masani lava ona malūlū atu o latou fale nai lo le tulaga e mananao i ai i le taimi o le tau malūlū. O faamaumauga ia sa o latou mauaina e faatatau fale nofo mau totogi e matua faaletonu lava nai lo i latou e ana i latou o latou lava fale pei ona taua e le Komisi mo Aia Tatau. E 6,380 le aofaiga o tagata fou na faamaonia le Koviti-19 i le aso ananafi i totonu o Niu Sila. Pei ona faamaonia e le Matagaluega o le Soifua Maloloina, e toa-508 tagata o lo o taofia i falemai o lo o aafia i le vairusi, e aofia le toa-16 o lo o taofia i potu mo gasegase tigaina. E toafa tagata maliliu e aofia ai le toalua mai isi aso e lua muamua atu, e toalua mai Taranaki, toalua mai Canterbury. Ua atoa nei i ai le 687 o tagata ua maliliu i totonu o Niu Sila ona o le Koviti-19. E toa-62 tagata malaga mai fafo na faamaonia i le vairusi. O lo o fautuaina malosi aiga taitasi ina ia pulea ma faasoa lelei tupe a o tapena ai le toe siitia o pasene tului o mokesi. Ua faamaonia i faamaumauga pito lata mai a le CoreLogic New Zealand, sa faaauau pea ona pau fale faatau atu i le afa mulimuli o le tausaga e 2021 ma amata ona vaivai, ma sa faaauau mai foi le kuata muamua o lenei tausaga. O le maualuluga o pasene tului o tupe, pau o le numera o fale faatau ma le pau o tau o fale lea ua valoiaina mo taimi o totoe o lenei tausaga. Na taua e faapea o le a faaauau pea ona faigata ona maua ni mokesi fou i lenei tausaga nai lo nai taimi na tuanai atu. O le a feagai tagata o lo o i ai nonogatupe mo fale ma le toe siitia o latou tupe totogi faavaitaimi po o repayments, pei ona taua i le ripoti. O le a faia se suesuega a le Pulega Faatumaoti a Leoleo e iloiloina gaoioiga faatino a le auaunaga i le solo tetee lea na nofoia ai i totonu o le lotoa o le Palemene, peitai na taua le Vaega Faaupufai a le National. O le a maua uma ai ni tali o lo o fia maua i fesili lea mataupu. E moomia le manino o vaega uma na tutupu. O a ni mea ua aoaoina mai ai, a o ai foi na saofaga i lea tetee e tusa ai ma le saunoaga a le faipule o le National, Paul Goldsmith. Afai ae le manao le Malo e faia nisi fuafuaga e ese mai ai le suesuega a le IPCA, e i ai lona talitonuga, o lo o i ai ni vaega o lo o tau nanā, pei ona saunoa le alii faipule. Na faamaonia le Minisita o Faamasinoga Chris Faafoi e 3.5 miliona tālā se vaegatupe na taulimaina e le IPCA mo le suesuega o le solo tetee lea na tulai mai ai vevesi i luma o le Palemene. E silia ma le 250 le aofaiga o tagata sa alokaina e leoleo ona o gaoioiga faavevesi i lea solo tetee ae pea ma le toa-40 le aofaiga o leoleo sa manunua ai. E 12.6 miliona tālā se isi vaegatupe ua talosagaina e le kamupani o lo o nafa ma le faasoaga o le suāvai Wellingtone, le Wellington Water, mo le isi lua tausaga e faatupeina ai le tele o faafitauli tau i paipa pāpā ma isi galuega toe faaleleia. ma ua atoa i ai le 35 miliona tālā o le paketi, ma o lo o iloilo le Komiti mo Galuega Tetele a le Pulega Nuu a Wellington le talosaga e toe faaopoopo i le paketi a le Wellington Water. O le tausaga nei, sa taulimaina ai e le Wellington Water se $5 miliona tālā faaopoopo mo le faatinoga o galuega, faatasi ai ma se isi 18 miliona tālā faaopoopo mo se pamu fou aua suāvai leaga. I le taimi na tuuina atu ai lea talosaga mo se $5 miliona tālā, na teena ai e le Pulenuu Andy Foster ni tuuaiga e faapea sa lē lava le faatupega o faalapotopotoga mo suāvai. Na taua e Kevin Locke mai le Wellington Water e le tasi se mafuaaga o lea ua moomia ai le siitia po o le faaopoopo tau o galuega mo le isi 2 tausaga o lumanai. E le gata ua fai si leva o ngā paipa ma ua tuai ae faapea foi le siitia o le tau o le soifuaga ma le tele o tauvaga i le maketi. E talitonu gata e se ulugalii na gaoia e salā tagata faigaluega salā tupe e lata i le miliona tālā le magalo lea tamaitai i le palola ae le i ausia le afa o lona faasalaga sa tuli i le falepuipui. Sa galue Katarina Hollis mo le pisinisi a le ulugalii o Tony ma Jenny File e taua le Tony File Roofing Limited mo se umi e 4 tausaga. O le masina o Aukuso i le 2019, na maua i se tausitusi po o se accountant le gaoi a lea tamaitai e $969,513 tālā ma le 82 sene. Na aveesea e Hollis mai le teugatupe a le kamupani ae faaui i lana ia lava teugatupe ma faaaoga e faatupe ai mea na manao ai. Na ioe Hollis i ona moliaga e 42, ma o le masina o Fepuari 2020 na faasalaina ai e Faamasino Warren Cathcart i tausaga e 3 ma masina e 9 i le falepuipui. O Iuni 2020, na faailoa aloaia ai e lea tamaitai le leai o ni ana tupe, ma e le i ai ma se sene e tasi na toe totogi atu i le kamupani. Ae na magalo i le palola iā Setema i le tausaga talu ai. Na taua i ripoti a le staff, na talia le komiti o le palola le talosaga a le tamaitai ina ua iloa sa auai le polokalame o le kofilitaga e faatatau i tu ma amioga ia e faaauau ai pea na toe solitulafono le tagata ma aoaoina ai ni tomai ma ni suiga fou o le mafaufau. Na taua e le ulugalii e ana le kamupani e leai ma se faatoesega a le tamaitai na faaoo atu iā i laua, ma e le faatasi foi ona la vaai i ai i Gisborne o fealuai solo i lana taavale, ma e ofo foi ona e mafai ona gaoi le miliona tālā tasi le tausaga ma ni nai masina na nofo a le falepuipui ae leai ma se tupe ua toe totogiina atu. Na faatauina atu nisi aseta a le kamupani e aofia ai ma ni fanua e tau totogi ai aitalafu ona o le tupe na gaoi e lea tagata faigaluega. Sa faamaonia le Faamasinoga Maualuga i Wellington i le aso ananafi le tuuatuga o le pulega o le kamupani a le Z Energy i le kamupani suauu Ausetalia o le Ampol. Na taua le Z Energy o le aso Tofi o le amata faamalolo ai mo se taimi le tumau fefaatauaiga o siea a le kamupani. O i latou e i ai ni a latou siea i le Z i le aso faamauina o le polokalame 3 o Me, o le agavaa i le tai $3.78 i le siea e totogi atu i tino i tupe. O i latou e lē mananao e auai le polokalame e tatau ona faatau atu a latou siea a o le i tapunia fefaatauaiga i le aso Tofi. Pei ona taua i le Z, sa faamaonia e le aufaisia a le Z Energy o le Komisi mo Mataupu Tau Pisinisi faatasi ai ma le Ofisa o Inivesi mai Fafo le faatau atu o le kamupani i le pisinisi Ausetalia. Na taua e faapea e lata i le 2 piliona tālā le tau o le Z Energy. Ua faaleo le United States lo latou faanaunauga e faatino ai le tali talafeagai pe afai e faatuina e Saina sona nofoaga autu faamiliteli i le Atu Solomona. Peitai, e le i faailoaina ni auiliiliga po o le a le tali a Amerika. I se talanoaga ma tusitala i le aso ananafi, na saunoa ai le Failautusi Lagolago o le United States mo Asia i Sasae ma le Pasefika, Daniel Kritenbrink, i se feiloaiga ma le Palemia o le Atu Solomona Manase Sogavare, sa ia taua ai, o le maliliega lea ua faia ma Saina e lona atunuu e mo mataupu o le lotoifale o le Atu Solomona. Peitai na taua le Failautusi Lagolago o le United States mo Asia i Sasae ma le Pasefika, sa o latou faamanino atu i le Palemia o le Atu Solomona e i ai ni aafiaga mo le puipuiga i le atu Pasefika mai le maliliega na faia, e le gata mo le United States ae faapea isi Malo o lo o latou faipaaga ma le Pasefika. O se maliliega faalilolilo i le va o le Atu Solomona ma Saina na faaleo ai ni finagalo i le United States, Ausetalia ma Niu Sila i ni popolega ona e ono faamatauina ai le puipuiga i le Pasefika. O le folafolaga a le United States o Amerika e foai atu ai nisi fesoasoani o au upega mo Ukraine ua mafua i le ita iā Lusia, lea ua faaleo i se finagalo o se tasi o sui sinia o le Malo o Lusia. E ono oo atu ai lava fetauaiga nei i se taua e faaaogaina ai au upega niukilia. Na asiasi atu le Failautusi o le Malo o le United States, Antony Blinken, ma le Failautusi o le Puipuiga a le United States i le aai o Kyiv i Ukraine i le Aso Gafua, ma ana malaga i se nofoa-afi, sa matuā faalilolilo lava lea faigamalaga. O lea asiasiga, na feiloai atu ai le Peresetene o Ukraine, Volodymyr Zelensky, na ofoina atu ai nisi fesoasoani o au upega pe tusa lea ma le 500 miliona tālā Niu Sila pe a faaliliuina. Na saunoa Blinken, e le o iloa pe o le a se tulaga e oo i ai le isi vaega o totoe o le taua. Peitai o le tulaga ua latou iloa, o le a umi atu ona tumau pea le pulega ma le tutoatasi o Ukraine nai lo le i ai o Vladimir Putin. Peitai, o le faaauau pea o le lagolago mo le puipuiga o Ukraine, ua tali ane ai Lusia ma le ita, lea na saunoa le Minisita o le Vai Fafo a Lusia e ogaoga ma e moni lava le tulaga matautia ua i ai, ma e le o se tulaga latou te manatu faatauvaa i ai. O le po o le Aso Gafua na mu ai se nofoaga e teu i ai le suauu Lusia, mai lalo ifo o le 100 kilomita le mamao i totonu o le tuaoi mai Ukraine, peitai, e leai se tasi po o se itu ua faailoa po o ai na mafua ai lea mu. O lea nofoaga o se vaega autu e tiliva ai le suauu a Lusia agai i Europa. Na faaalia le Peresetene o Ukraine le agaga faafetai i le United States o Amerika ona o le fesoasoani i lo latou Malo. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei aoauli. Ou te toe faatalofa lo tatou atunuu i se faaopoopoga o tatou tala fou mo lenei ogatotonu o le vaiaso. Usi mai le faafofoga. Ua faaopoopo le isi au maliliu e toatolu o le atunuu i le faamai o le Koviti i totonu o le faamaumauga o le ripoti o le 7 aso talu ai. Mai le Aso Sa aso 17 o le vaiaso i ona tua atu, i le Aso Sa na tea nei aso 24 o Aperila. O lea toatolu ua faamauina ua maliliu, ua oo atu ai faamaumauga i le 16, i latou ua maumau soifua ona o le faamai talu ona oo mai le atunuu. Ma o faamaumauga mo i latou fou ua aafia le faamai i totonu o lea 7 aso, e 2,214, ma ua faaopoopo ai le aofai o tagata Samoa ua aafia le faamai talu mai le aso 17 o Mati i le 8,280. O i latou o lo o faimalaga mai atunuu i fafo o le aofai ua aafia e 71 e oo mai le aso, ma masini e fai ai suega po o test ua maea ona faaaogaina e le atunuu, ua oo atu le 59,708. O faamaumauga o le 8,280, e le o faamaumauga sao ia ma tonu. O lo o toatele i latou o lo o faia a latou lava suega i fale o lo o faamauina ua faamaonia le faamai, ae le o mafai ona ripoti uma ane i le Matagaluega, seivagana ai i latou o lo o agai i nofoaga faapitoa, lea o lo o mautinoa faamaumauga ia ua tuuina mai i pepa o faamatalaga. O pepe fou agai i le 4 tausaga, faatasi ai ma le autalavou mai le 25 tausaga agai i le 29 tausaga le matutua, faatasi ai ma le aumatutua mai le vaitausaga o le 65 agai i luga. O i latou lea o lo o toaaga e agai ane i nofoaga e faia ai siaki, lea o lo o maualuga foi le fuainumera o i latou na maua ua aafia. O lo o faagasolo pea tuiga i le atunuu mo le fanau laiti mai le 5 tausaga 11 tausaga le matutua, ina ia faasoo le tui lona lua faapea foi le tui muamua. O le tui lona lua, i le fanau lea e 5 tausaga le 11 tausaga le matutua, ua oo atu i le 48.7% e latou ua maea. O le vaitausaga o le 12 agai atu i le 17 tausaga le matutua, ua 85.5% ua maea le tui lona lua. Ae o le vaega le 18 tausaga agai atu i le matutua i luga, ua ausia le 92.3%. Ae i le ripoti, ua matauina ai le siitia o le fuainumera o i latou o lo o taofia i le maota gasegase i Motootua i le 20 ma le toafa o lo o i le potu tigaina. E 342 le aofaiga o aoga i totonu o le atunuu, o le a faamanuiaina i le seleni e 17.7 miliona tālā na pasiaina e le Kapeneta i lana Tala Faatatau Autu o le Tupe i le fonotaga a le Kapeneta i le aso 9 o Mati. O lea seleni e tauala mai i le vaega o tupe mo aoga uma i le atunuu e faaaogaina i lo latou faa-Peretania o le One Government Grant. O lenei tupe faameaalofa a le Malo e agavaa ai aoga a le Malo atoa ma aoga tumaoti ma aoga Ekalesia, ma o lo o autū lenei seleni ina ia fesoasoani e lagolagoina aoga uma ina ia atinae ai le itu tau aoaoga o fanau i totonu o aoga taitasi. E 126 aoga amata o le a faamanuiaina i le vaevaeina o seleni, 171 aoga tulaga lua po o primary schools, 38 kolisi maualuluga, toafa aoga matata eseese, ma aoga faapitoa po o special schools e tolu. O le Faalapotopotoga o le Toomaga Moe Puapuagatia, o lea foi ua toe faamanuiaina i le tufatufaina o ia foi faamanuiaga tau seleni. Pei foi ona silafia, sa faamanuiaina le 500,000 o se vaega o le miliona sa pasia i le Tala Faatatau Autu o le Tupe. Toe faamanuiaina foi le 10,000 le tufatufaga o seleni mai le NPF, ma ua toe faamanuiaina foi i lea foai. O le 17.7 miliona tālā lea, o lona 60% e fesoasoani lea i le totogiina o faiaoga o aoga Ekalesia ma aoga tumaoti, ae 40% e mo le faatauina o alagaoa eseese e faatino ai meaaoga a faiaoga faapea fanau ma isi vaega aiaia i lalo o maliega ua maea ona sainia. E le i atoa se itula na faatautaia ai galuega a le Fono Aoao Faitulafono ma sui o le Palemene i le aso Lua o lenei vaiaso, aso 26 o Aperila, ua na ona faataoto pepa o galuega o le a galulue ai ona soa Komiti Faa-Palemene i vaega eseese e iva e amata ona iloilo mo le tuuina mai i totonu o le Palemene i se isi ana fonotaga. I uluai faasilasilaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, Papalii Lio Taeu Masepau, na tutulai faaaloalo ai sui usufono uma o le Palemene na auai e faailoa le faaaloalogia o le tuumalo o sui e toalua sa i le Palemene, le Afioga Tupuola Sola Siaosi, sa avea o se sui o le Vaega Faaupufai o le SNDP, ma le Afioga Vaele Paiaaua Iona Paiaaua Sekuini, o se sui o le Vaega Faaupufaia o lo o seeia le taitaiga o le atunuu i le taimi lenei. O le tuumalo o le Afioga Vaele Paiaaua Iona Paiaaua Sekuini, ua filifilia e le Komisi Faa-Palemene se tasi e sui tulaga ia te ia i ona tofiga sa galue ai a o le i tuumalo. O le Komisi Tulafono Tumau ma Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae, ua sui tulaga i ai le Afioga Seuamuli Fasi Toma. Ae ua filifilia le Afioga Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola e se tasi o Komiti Faa-Palemene e galulue i le Vaega o Tupe Maua ma Tupe Totogi. Ua fai si tele o pepa o galuega a le Palemene ua faamatuu atu nei ona soa Komiti ua filifilia o galuega a le Palemene na tuua talu mai vavao o le faamai o le Koviti na aafia ai le atunuu. O ia pepa o galuega ua faatuina le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga Fiame Naomi Mataafa, le lafo e aloaia ai lona galueaiina, ma e na fofogaina e le Failautusi o le Ofisa o le Fono. Muamua, Pepa a le Palemene 2021/2022 Nu.48, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 2. Pepa a le Palemene 2021/2022 Nu.49, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga o Malosi Faaeletise mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 2021. 3. P.P. 2021/2022 Nu.50, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 4. P.P.2021/2022 Nu.51, Lipoti Faaletausaga a le Pulega o le Suavai mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 5. P.P.2021/2022 Nu.53, Lipoti Faaletausaga a le Iunivesite Aoao o Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 6. P.P.2021/2022 Nu.54, Lipoti Faaletausaga a le Pulega o Felauaiga i le Laueleele mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 7. P.P.2021/2022 Nu.55, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga o Vaa a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 8. P.P.2021/2022 Nu.56, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Afioaga ma Agafesootai mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. Ma le 9. P.P.2021/2022 Nu.57, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina mo le Tausaga Faaletupe 2019/2020. Ma le faaaloalo lau Afioga. Ua tolopo galuega a le Palemene seia toe foi mai le aso Faraile aso 29 o Aperila mo lona faaauauina. O tala fou ia mai Samoa, manuia lenei aso le tatou atunuu. Faasoifua ia. Go, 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 go! o se mea e ai la upele ea i alofa mai. Lo'u nei tino ua vaivai le manogi fo'i o se mea e ai la upele ea i alofa mai. Alai ai ona tagi atu pele ea i sou manatu. Te i i taua mao, mao atu o sou manatu. Pele ea o ita nei ua fia alu atu. Lo'u nei tino ua vaivai le manogi fo'i o se mea e ai la upele ea i alofa mai. Lo'u nei tino ua vaivai le manogi fo'i o se mea e ai la upele ea i alofa mai. Agi mai a o se matagi se i momoli atu lau tali. O oe ea ma'u ua tatau na faatalitali. O te tatalo i le Atua alofa mai mo taua. Lo'u nei tino ua vaivai le manogi fo'i o se mea e ai la upele ea i alofa mai. Lo'u nei tino ua vaivai le manogi fo'i o se mea e ai la upele ea i alofa mai. faamainosia ai lava oe. Fai mai sau faaaliga ma sau filifiliga e moni e alava ita. E te talanoa, e te le iloa manatua le taualaga noa. Tafa mai ata o le vaveao, manu o le vao ua vavao, o lo'u pito i e toga falo, ma atoa taoto ifo. O ua e pupula vale i le po atoa, o fiu o lou tina i lou faasopomoa, o lou fia viia ma lou fia iloa, ae inosia ai lou igoa. Fai mai sau faaaliga ma sau filifiliga, pe moni e alava ita. Pe te talanoa, pe te le iloa, manatua le taualaga noa. O ka o ka lauhani, o lauhani faasilisili, o te faatusaina i se apahelapi, o o se pisu pasili, o se masikeke mai Fiti, o o sina sapasui, o ni tamato maniki. Afai lava ua tonu, e ua tonu i lou finagalo, tafaaipoipo, avane i le malo. E leaga o le taatua, e tele ai le tiapolo, e fai sau pepe, o le pepe o le po. Ha, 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 e, e, e. Sau ia la ia ma lou loto tele. Fiafia mai ma e ataata pe, seia pesepese atu i le ea. E seia pesepese atu i le ea. Nai musika soififiloi e nei foi taimi o le aoauli tautua le siufofoga o le laumua. Ae le i faaauauina tatou pesepesega, momoli faafetai tele le susuga i le faafeagaiga Reverend Ieremia Allen mai le EFKS Polilua tusa ma le polokalame o lenei aso. Faafetai tele lava. Faamanuia atu le Atua i lau susuga i le faafeagaiga. Ia mo i latou sa valaau mai i le polokalame lea, faafesootai mai le tatou ofisa nei ia mo outou faailoga. Fai ana vili mai le 385 241. Ia ona pe te susu mai foi i le 51 Monkevin Avenue, piki atu ai lau faailoga. Faafetai. Ia la faaauau pea musika o le aoauli ta le tasi faafofoga i tatou talafou. Malo le galue, malo foi le fai o le faiva ia te outou o lo o galulue pea i lenei taimi o le aso matagofie o le aso. Ioe. Malo tautua, malo le tauatai, faafetai foi nei matua mo le tapuaiga. Darling, e manatua pea i lou mafaufau. Le upu lenei a lou tama, ia te oe ma. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Malie si o. itumalo tau o le a ou alu ou te le toe sau i so'u fia tau. O le tala ia vaea e tuifiti o siana whanau. Tala ia na tūtaliga mai e tuaa ua fai langi lo latou folauga. Samoa finau o loto filena na asa mai e nai tuaa mo taua. Samoa finau mai ia tautuana o le Atua i luga o lo tafaavae lena. Na o se leo nei e tauvalaau tuualalo ona o le naunau fai masui o au tama whanau o nei maso sau Samoa lau pule taofi maumau. O Apolima o Manono Savaii ma Upolu. O le tala ia Tuna ma Fata o Faatau Silifo i Mavaea maua pule sa finauina tama sese wa tagata valeina o tuana sa finau mo lou sa olotoga. O le 1962 Samoa ua sisi lana fua. Samoa e o le faamanatu atu lena ne galo ia oe o lo tatou amataga. Samoa finau o loto filena na asa mai e nai tuaa mo taua. Samoa finau mai ia tautuana o le Atua i luga o lo tafaavae lena. Samoa finau o loto filena na asa mai e nai tuaa mo taua. Samoa finau mai ia tautuana o le Atua i luga o lo tafaavae lena. Sua sua mai, sua mai, sua mai le tai. Sua sua mai, sua mai, sua mai le tai. Sua sua mai, sua mai, sua mai le tai. Sua sua mai, sua mai, sua mai le tai. Sau o e le uo se i faalogo o o ai e au asili o o fea sa saili le folauga nei ae tulalo. Sua sua mai sua mai sua mai sua mai ia o le tai. Sua sua mai sua mai sua mai sua mai ia o le tai. Sua sua mai sua mai sua mai sua mai ia o le tai. Sua sua mai sua mai sua mai sua mai ia o le tai. Tautai lousa e amo faigata le ava nei ua fatia uma sisi la au mafuliuta le folauga nei a e Aue lousa, aue lousa. Aiga matula toa o se a sautali. Faitala vale gogo sina na tu i le lagi. Sagatalia ea nei ua mamao le sasalu. E tuliloa lava e le manu o lona lagi. Aue lousa, aue lousa. Talofa, siufofoga o le laumua. Ia, ou te iloa lea o le a faatofa atu i le tatou atunuu o lo o maua mai le tautua i luga o le tatou auaunaga a le leitio 16.1 FMO. Ia tatou toe feiloai taeao i le ta o le 7. Faaauau pea le tautua i luga o le tatou Facebook ma le YouTube faapea le app. Ia e tau atu le 2 i le aoauli nei. Ia ae faaauau atu ai la le app seia aulia foi le 7 taeao. Manatua le tatou app lena, Samoa Capital Radio App. Tuu i lau telefoni ona e musika mai lea ma Eva ma le tele o tatou polokalame 24 itula, 7 aso o le vaiaso. O le taimi nei, ia lea la toe faasalalau tatou talafou e pei ona masani ai, ta o le 1 i le aoauli. Usu mai le faafofoga. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o Tala Fou ma le Siufofoga o le Laumua mo lenei vaega o le aoauli. E amata atu le faaiuga o le masina o Me mo tagata e i ai mafuaaga tatau e ala ai ona le faia ni a latou talipupuni o fofoga, o le a maua ni a latou pepa faapitoa faaletulafono e faamaonia ai e le mafai ona faia ni a latou talipupuni o fofoga e pei ona faailoa e le Malo i le aso. Na saunoa le Minisita mo le tali atu o le Koviti-19 Chris Hipkins, o lea faiga fou e faamaonia ai o le tagata e fealuai ma lea pepa faapitoa. E i ai mafuaaga e ala ai ona le faia se tali pupuni o fofoga. O le taimi nei e mafai ona talosagaina ia pepa faamaonia mai le Faalapotopotoga o le Disabled Persons Assembly New Zealand. Sa i ai foi ni faafitauli i ni pepa pepelo ma sa le mafai ona taliaina nisi o tagata i totonu o ni auaunaga pe a le faia a latou tali pupuni o fofoga. A fesiligia se tagata e tauaaoina ia ituaiga o pepa faamaonia, o lo o aofia ai le Tulafono o Aiā Tatau e puipui ai tagata e i ai manaoga faapitoa o lo o faaaogaina ia pepa faapitoa. Ua valaau le Komisi mo Aiā Tatau ina ia faia se pulega faatumaoti po o se pulega tutoatasi mo fale e faatulafonoina le tulaga lelei o fale nofo mau totogi. sa maua i se suesuega a le Komisi le tele tele o fale nofomau totogi e le o ausia tuutuuga talafeagai mo fale e ono mea ma talafeagai ai mo tagata ona nonofo ai. O nisi o iuga o lea suesuega na taua ai, e silia ma le 30% o tagata nofomau totogi sa o latou lipotiina e faapea e susū ma legalega fale e nonofo ai. Faatusatusa le 15% o tagata o i latou e umia i latou o latou fale. 36% o tagata nofomau totogi sa o latou faailoa e masani ona malūlū o latou fale i le tau malūlū. Faatusatusa i le 22% o aiga uma. O le afa o tagata e nonofo mau totogi i fale a le Malo po o le kāiga ora, e masani lava ona malūlū atu o latou fale nai lo le tulaga e mananao i ai i le taimi o le tau malūlū. O faamaumauga ia sa o latou mauaina e faatatau fale nofo mau totogi e matua faaletonu lava nai lo i latou e ana i latou o latou lava fale pei ona taua e le Komisi mo Aia Tatau. E 6,380 le aofaiga o tagata fou na faamaonia le Koviti-19 i le aso ananafi i totonu o Niu Sila. Pei ona faamaonia e le Matagaluega o le Soifua Maloloina, e toa-508 tagata o lo o taofia i falemai o lo o aafia i le vairusi, e aofia ai le toa-16 o lo o taofia i potu mo gasegase tigaina. E toafa tagata maliliu e aofia ai le toalua mai isi aso e lua muamua atu, e toalua mai Taranaki, toalua mai Canterbury. Ua atoa nei i ai le 687 o tagata ua maliliu i totonu o Niu Sila ona o le Koviti-19. E toa-62 tagata malaga mai fafo na faamaonia i le vairusi. O lo o fautuaina malosi aiga taitasi ina ia pulea ma faasoa lelei tupe a o tapena ai le toe siitia o pasene tului o mokesi. Ua faamaonia i faamaumauga pito lata mai a le CoreLogic New Zealand, sa faaauau pea ona pau fale faatau atu i le afa mulimuli o le tausaga e 2021 ma amata ona vaivai. Ma sa faaauau mai foi le kuata muamua o lenei tausaga. O le maualuluga o pasene tului o tupe, pau o le numera o fale faatau ma le pau o tau o fale lea ua valoiaina mo taimi o totoe o lenei tausaga. Na taua e faapea o le a faaauau pea ona faigata ona maua ni mokesi fou i lenei tausaga nai lo nai taimi na tuanai atu. O le a feagai tagata o lo o i ai nonogatupe mo fale ma le toe siitia o latou tupe e totogi faavaitaimi po o repayments, pei ona taua ai le ripoti. O le a faia se suesuega a le Pulega Faatumaoti a Leoleo e iloiloina gaioiga faatino a le auaunaga i le solo tetee lea na nofoia ai i totonu o le lotoa o le Palemene, peitai na taua e le Vaega Faaupufai a le National. O le a maua uma ai ni tali o lo o fia maua i fesili lea mataupu. E moomia le manino o vaega uma na tutupu. O a ni mea ua aoaoina mai ai, a o ai foi na saofaga ai lea tetee e tusa ai ma le saunoaga a le faipule o le National, Paul Goldsmith. Afai ae le manao le Malo e faia nisi fuafuaga e ese mai ai le suesuega a le IPCA, e i ai lona talitonuga, o lo o i ai ni vaega o lo o tau nanā, pei ona saunoa le alii faipule. Na faamaonia le Minisita o Faamasinoga Chris Faafoi e $3.5 miliona tālā se vaegatupe na taulimaina e le IPCA mo le suesuega o le solo tetee lea na tulai mai ai vevesi i luma o le Palemene. E silia ma le 250 le aofaiga o tagata sa alokaina e leoleo ona o gaoioiga faavevesi i lea solo tetee ae pea ma le toa-40 le aofaiga o leoleo sa manunua ai. E $12.6 miliona tālā se isi vaegatupe ua talosagaina e le kamupani o lo o nafa ma le faasoaga o le suāvai Wellingtone, le Wellington Water, mo le isi lua tausaga e faatupeina ai le tele o faafitauli tau i paipa pāpā ma isi galuega toe faaleleia. Ma ua atoa i ai le 35 miliona tālā o le paketi, ma o lo o iloilo le Komiti mo Galuega Tetele a le Pulega Nuu o Wellingtone le talosaga e toe faaopoopo i le paketi a le Wellington Water. O le tausaga nei, sa taulimaina ai e le Wellington Water se $5 miliona tālā faaopoopo mo le faatinoga o galuega, faatasi ai ma se isi $18 miliona tālā faaopoopo mo se pamu fou aua suāvai leaga. I le taimi na tuuina atu ai lea talosaga mo se $5 miliona tālā, na teena ai e le Pulenuu Andy Foster ni tuuaiga e faapea sa lē lava le faatupega o faalapotopotoga mo suāvai. Na taua e Kevin Locke mai le Wellington Water e le tasi se mafuaaga o lea ua moomia ai le siitia po o le faaopoopo o tau o galuega mo le isi lua tausaga o lumanai. E le gata ua fai si leva o ngā paipa ma ua tuai ae faapea foi le siitia o le tau o le soifuaga ma le tele o tauvaga i le maketi. E talitonu gata e se ulugalii na gaoia e salā tagata faigaluega salā tupe e lata i le miliona tālā, le magalo lea tamaitai i le palola ae le i ausia le afa o lona faasalaga sa tuli i le falepuipui. Sa galue Katarina Hollis mo le pisinisi a le ulugalii o Tony ma Jenny File e taua le Tony File Roofing Limited mo se umi e 4 tausaga. O le masina o Aukuso i le 2019, na maua i se tausitusi po o se accountant le gaoi a lea tamaitai e $969,513 tālā ma le 82 sene. Na aveesea e Hollis mai le teugatupe a le kamupani ae faaui i lana ia lava teugatupe ma faaaoga e faatupe ai mea na manao ai. Na ioe Hollis i ona moliaga e 42, ma o le masina o Fepuari 2020 na faasalaina ai e Faamasino Warren Cathcart i tausaga e 3 ma masina e 9 i le falepuipui. O Iuni 2020, na faailoa aloaia ai e lea tamaitai le leai o ni ana tupe, ma e le i ai ma se sene e tasi na toe totogi atu i le kamupani. Ae na magalo i le palola iā Setema i le tausaga talu ai. Na taua i ripoti a le staff, na talia le komiti o le palola le talosaga a le tamaitai ina ua iloa sa auai le polokalame o le kofilitaga e faatatau i tu ma amioga ia e faaauau ai pea na toe solitulafono le tagata ma aoaoina ai ni tomai ma ni suiga fou o le mafaufau. Na taua e le ulugalii e ana le kamupani e leai ma se faatoesega a le tamaitai na faaoo atu iā i laua, ma e le faatasi foi ona la vaai i ai i Gisborne o fealuai solo i lana taavale, ma e ofo foi ona e mafai ona gaoi le miliona tālā tasi le tausaga ma ni nai masina na nofo a le falepuipui ae leai ma se tupe ua toe totogiina atu. Na faatauina atu nisi aseta a le kamupani e aofia ai ma ni fanua e tau totogi ai aitalafu ona o le tupe na gaoi e lea tagata faigaluega. Sa faamaonia le Faamasinoga Maualuga i Wellington i le aso ananafi le tuuatuga o le pulega o le kamupani a le Z Energy i le kamupani suauu Ausetalia o le Ampol. Na taua le Z Energy o le aso Tofi o le amata faamalolo ai mo se taimi le tumau fefaatauaiga o siea a le kamupani. O i latou e i ai ni a latou siea i le Z i le aso faamauina o le polokalame 3 o Me, o le agavaa i le tai $3.78 i le siea e totogi atu i tino i tupe. O i latou e lē mananao e auai le polokalame e tatau ona faatau atu a latou siea a o le i tapunia fefaatauaiga i le aso Tofi. Pei ona taua i le Z, sa faamaonia le aufaisia a le Z Energy o le Komisi mo Mataupu Tau Pisinisi faatasi ai ma le Ofisa o Inivesi mai Fafo le faatau atu o le kamupani i le pisinisi Ausetalia. Na taua e faapea e lata i le 2 piliona tālā le tau o le Z Energy. Ua faaleo le United States lo latou faanaunauga e faatino ai le tali talafeagai pe afai e faatuina e Saina sona nofoaga autu faamiliteli i le Atu Solomona. Peitai, e le i faailoaina ni auiliiliga po o le a le tali a Amerika. I se talanoaga ma tusitala i le aso ananafi, na saunoa ai le Failautusi Lagolago o le United States mo Asia i Sasae ma le Pasefika, Daniel Kritenbrink, i se feiloaiga ma le Palemia o le Atu Solomona Manase Sogavare, sa ia taua ai, o le maliliega lea ua faia ma Saina e lona atunuu e mo mataupu o le lotoifale o le Atu Solomona. Peitai na taua le Failautusi Lagolago o le United States mo Asia i Sasae ma le Pasefika, sa o latou faamanino atu i le Palemia o le Atu Solomona e i ai ni aafiaga mo le puipuiga i le atu Pasefika mai le maliliega na faia, e le gata mo le United States ae faapea isi Malo o lo o latou faipaaga ma le Pasefika. O se maliliega faalilolilo i le va o le Atu Solomona ma Saina na faaleo ai ni finagalo i le United States, Ausetalia ma Niu Sila i ni popolega ona e ono faamatauina ai le puipuiga i le Pasefika. O le folafolaga a le United States o Amerika e foai atu ai nisi fesoasoani o auupega mo Ukraine ua mafua i le ita iā Lusia, lea ua faaleo i se finagalo o se tasi o sui sinia o le Malo o Lusia. E ono oo atu ai lava fetauaiga nei i se taua e faaaogaina ai auupega niukilia. Na asiasi atu le Failautusi o le Malo o le United States, Antony Blinken, ma le Failautusi o le Puipuiga a le United States i le aai o Kyiv i Ukraine i le Aso Gafua, ma ana malaga i se nofoa-afi, sa matuā faalilolilo lava lea faigamalaga. O lea asiasiga na feiloai atu ai le Peresetene o Ukraine, Volodymyr Zelensky, na ofoina atu ai nisi fesoasoani o au upega pe tusa lea ma le 500 miliona tālā Niu Sila pe a faaliliuina. Na saunoa Plengen e le o iloa pe o le a se tulaga e oo i ai le isi vaega o totoe o le taua. Peitai o le tulaga ua latou iloa, o le a umi atu ona tumau pea le pulega ma le tutoatasi o Ukraine nai lo le i ai o Vladimir Putin. Peitai, o le faaauau pea o le lagolago mo le puipuiga o Ukraine, ua tali ane ai Lusia ma le ita, lea na saunoa le Minisita o le Vai Fafo a Lusia e ogaoga ma e moni lava le tulaga matautia ua i ai, ma e le o se tulaga latou te manatu faatauvaa i ai. O le po le Aso Gafua na mu ai se nofoaga e teu i ai le suauu Lusia, mai lalo ifo le 100 kilomita le mamao i totonu o le tuaoi ma Ukraine, peitai, e leai se tasi po o se itu ua faailoa po o ai na mafua ai lea mu. O lea nofoaga o se vaega autu e tiliva ai le suauu a Lusia agai i Europa. Na faaalia le Peresetene o Ukraine le agaga faafetai i le United States o Amerika ona o le fesoasoani i lo latou Malo. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei aoauli. Ou te toe faatalofa i lo tatou atunuu i se faaopoopoga o tatou tala fou mo lenei ogatotonu o le vaiaso. Usi mai le faafofoga. Ua faaopoopo le isi au maliliu e toatolu o le atunuu i le faamai o le Koviti i totonu o le faamaumauga o le ripoti o le 7 aso talu ai, mai le aso Sa aso 17 o le vaiaso i ona tua atu, i le aso Sa na tea nei aso 24 o Aperila. O lea toatolu ua faamauina ua maliliu, ua oo atu ai faamaumauga i le toa-16 e latou ua maumau soifua ona o le faamai talu ona oo mai le atunuu. Ma o faamaumauga mo i latou fou ua aafia le faamai i totonu o lea 7 aso, e 2,214, ma ua faaopoopo ai le aofai o tagata Samoa ua aafia le faamai talu mai le aso 17 o Mati i le 8,280. O i latou o lo o faimalaga mai atunuu i fafo o le aofai ua aafia e toa-71 e oo mai le aso, ma masini e fai ai suega po o test ua maea ona faaaogaina e le atunuu, ua oo atu le 59,708. O faamaumauga o le 8,280, e le o faamaumauga sao ia ma tonu. O lo o toatele i latou o lo o faia a latou lava suega i fale o lo o faamauina ua faamaonia le faamai, ae le o mafai ona ripoti uma ane i le Matagaluega, se i vagana ai i latou o lo o agai i nofoaga faapitoa, lea o lo o mautinoa faamaumauga ia ua tuuina mai i pepa o faamatalaga. O pepe fou agai i le 4 tausaga, faatasi ai ma le autalavou mai le 25 tausaga agai i le 29 tausaga le matutua, faatasi ai ma le aumatutua mai le vaitausaga o le 65 agai i luga. O i latou lea o lo o toaaga e agai ane i nofoaga e faia ai siaki, lea o lo o maualuga foi le fuainumera o i latou na maua ua aafia. O lo o faagasolo pea tuiga i le atunuu mo le fanau laiti mai le 5 tausaga 11 tausaga le matutua, ina ia faasoo le tui lona lua faapea foi le tui muamua. O le tui lona lua, i le fanau lea e 5 tausaga le 11 tausaga le matutua, ua oo atu i le 48.7% e latou ua maea. O le vaitausaga o le 12 agai atu i le 17 tausaga le matutua, ua 85.5% ua maea le tui lona lua. Ae o le vaega le 18 tausaga agai atu i le matutua i luga, ua ausia le 92.3%. Ae i le ripoti, ua matauina ai le siitia o le fuainumera o i latou o lo o taofia i le maota gasegase i Motootua i le 20 ma le toafa o lo o i le potu tigaina. E 342 le aofaiga o aoga i totonu o le atunuu, o le a faamanuiaina i le seleni e 17.7 miliona tālā na pasiaina e le Kapeneta i lana Tala Faatatau Autu o le Tupe i le fonotaga a le Kapeneta i le aso 9 o Mati. o lea seleni e tauala mai i le vaega o tupe mo aoga uma i le atunuu e faaaogaina i lo latou faa-Peretania o le One Government Grant. O lenei tupe faameaalofa a le Malo e agavaa ai aoga a le Malo atoa ma aoga tumaoti ma aoga Ekalesia, ma o lo o autū lenei seleni ina ia fesoasoani e lagolagoina aoga uma ina ia atinae ai le itu tau aoaoga o fanau i totonu o aoga taitasi. E 126 aoga amata o le a faamanuiaina i le vaevaeina o seleni, 171 aoga tulaga lua po o primary schools, 38 kolisi maualuluga, toafa aoga matata eseese, ma aoga faapitoa po o special schools e tolu. O le Faalapotopotoga o le Toomaga Moe Puapuagatia, o lea foi ua toe faamanuiaina i le tufatufaina o ia foi faamanuiaga tau seleni. Pei foi ona silafia, sa faamanuiaina le 500,000 o se vaega o le miliona sa pasia i le Tala Faatatau Autu o le Tupe. Toe faamanuiaina foi le 10,000 le tufatufaga o seleni mai le NPF, ma ua toe faamanuiaina foi i lea foai. O le 17.7 miliona tālā lea, o lona 60% e fesoasoani lea i le totogiina o faiaoga o aoga Ekalesia ma aoga tumaoti, ae 40% e mo le faatauina o alagaoa eseese e faatino ai meaaoga a faiaoga faapea fanau ma isi vaega aiaia i lalo o maliega ua maea ona sainia. E le i atoa se itula na faatautaia ai galuega a le Fono Aoao Faitulafono ma sui o le Palemene i le aso Lua o lenei vaiaso, aso 26 o Aperila, ua na ona faataoto pepa o galuega o le a galulue ai ona soa Komiti Faa-Palemene i vaega eseese e iva e amata ona iloilo mo le tuuina mai i totonu o le Palemene i se isi ana fonotaga. I uluai faasilasilaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, Papalii Lio Taeu Masepau, na tutulai faaaloalo ai sui usufono uma o le Palemene na auai e faailoa le faaaloalogia o le tuumalo o sui e toalua sa i le Palemene, le Afioga Tupuola Sola Siaosi, sa avea o se sui o le Vaega Faaupufai o le SNDP, ma le Afioga Vaele Paiaaua Iona Paiaaua Sekuini, o se sui o le Vaega Faaupufaia o lo o seeia le taitaiga o le atunuu i le taimi lenei. O le tuumalo ai o le Afioga Vaele Paiaaua Iona Paiaaua Sekuini, ua filifilia e le Komisi Faa-Palemene se tasi e sui tulaga ia te ia i ona tofiga sa galue ai a o le i tuumalo. O le Komisi Tulafono Tumau ma Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae, ua sui tulaga i ai le Afioga Seuamuli Fasi Toma. Ae ua filifilia le Afioga Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola e se tasi o Komiti Faa-Palemene e galulue i le Vaega o Tupe Maua ma Tupe Totogi. Ua fai si tele o pepa o galuega a le Palemene ua faamatuu atu nei ona soa Komiti ua filifilia o galuega a le Palemene na tuua talu mai vavao o le faamai o le Koviti na aafia ai le atunuu. O ia pepa o galuega ua faatuina le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga Fiame Naomi Mataafa, le lafo e aloaia ai lona galueaiina, ma e na fofogaina e le Failautusi o le Ofisa o le Fono. Muamua, Pepa a le Palemene 2021/2022 Nu 48, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 2. Pepa a le Palemene 2021/2022 Nu 49, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga o Malosi Faaeletise mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 3. Pepa a le Palemene 2021/2022 Nu 50, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 4. Pepa a le Palemene 2021/2022 Nu 51, Lipoti Faaletausaga a le Pulega o le Suavai mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 5. Pepa a le Palemene 2021/2022 Nu 53, Lipoti Faaletausaga a le Iunivesite Aoao o Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 6. Pepa a le Palemene 2021/2022 Nu 54, Lipoti Faaletausaga a le Pulega o Felauaiga i le Laueleele mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 7. P.P.2021/2022 Nu.55, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga o Vaa a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 8. P.P.2021/2022 Nu.56, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Afioaga ma Agafesootai mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. Ma le 9. P.P.2021/2022 Nu.57, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina mo le Tausaga Faaletupe 2019/2020. Ma le faaaloalo lau Afioga. Ua tolopo galuega a le Palemene seia toe fo'i mai le Aso Faraile aso 29 o Aperila mo lona faaauauina. O tala fou ia mai Samoa, manuia lenei aso le tatou atunuu. Faasoifua ia. O le motu e tutasi pe o le arasi. Beautiful Savaii, beautiful Savaii. E ataata mai pe i ni foliga o se tamaitai. Beautiful Savaii, beautiful Savaii. E mitamita lou agaga i le tele anoanoai o tagata. Faapea le pulega a matai, e miliona lona faatautai. Faasalele o le taulaga ou te tiu ai. Beautiful Savaii, beautiful Savaii. Puleono i Salafai, alu faasau ai. Beautiful Savaii, beautiful Savaii. E mitamita lou agaga i le tele anoanoai o tagata. Faapea le pulega a matai, e miliona lona faatautai. Faasalele o le taulaga ou te tiu ai. Beautiful Savaii, beautiful Savaii. Puleono i Salafai, alu faasau ai. Beautiful Savaii, Beautiful Savaii. E sau i le tiafau o galo nimo si toeaina ma le fanau. Avese le mama faaipoipo mai lou tamatamailima, talofa e le o iloa mai e si toeaina. Tutu mai o si ou agaga o soso atu i ou tafatafa, fuga ea, o ai ea o lou suafa. Se au suga e te ata tilotilo mai uma o tagata, te i vaai atu i e i faiga, o faiga a le teine o le ata. Na ou iloa i le faata le savali mai o le tagata, e agai mai i le teine lea i ou tafatafa. Ua amata ona ou fefe, o le tagata e tino ese, a tago ia te au o te malepe. Le tagata ua pupula mai e matautia pe se sau ai, na pau le mea ua oo mai o le palaai. Ma lo'u le iloaina o loo mafatia si toeaina, ua malepelepe o le aiga. Tu atu i lau faitalia suga Lusia, na pau le mea o te popole ai o tamaiti ua fia ai. Ua oo mai taimi leaga o vaivaiga ma mafatiaga, ua oo mai foi o le fiu i lou tagata. Ua toe o le oso o le tipolo i lou mata. Savali ese atu le tagata ua tau to'a la'u manava, a o la'u ipu pia ua mafanafana. O moli lanu auro o le fale talimalo, le se gagana ua na o le sao. Ma lou igoa o Lusia, inu mai sole lau bia, ae soia e te fia, e te fia. Ua na o taua ua alu ese atu lo'u toalua, toe faatau mai ni tau uisiki se lua. Tu atu i lau faitalia suga Lusia, na pau le mea te popole ai o tamaiti ua fia ai. Oo mai taimi leaga o vaivaiga ma mafatiaga, oo mai foi o le fiu i lou tagata. Ua toe o le oso o le tipolo i lou mata. Tu atu i lau faitalia suga Lusia, na pau le mea te popole ai o tamaiti ua fia ai. Oo mai taimi leaga o vaivaiga ma mafatiaga, o tamaiti foi ua leai o ni lavalava. Lusia se i alu ia lou ai fafasa. Ua ou taoto i le pō, ua lata na ou moe. Mafaufauga e, ua le mavae lua ma oe. O oe o le maataimane, e tutasi le agaga. E sili oe i penina o lenei olaga. Ua faapena lou alofa, ua naunau taia oe ani. E tele sami ma vai, sa ou taele ai. Faatoaga fua manogi, sa ou savali ai. Ae o le rosa tutasi, sa i le mauga e o Arasi. Lua ua fai mo sei, fai foi mau avei. E ose la me pasusulu, e ai le agaga. A o se rosa fua matala, ua sasala. I o mataua o timuga, mai le lagi. Ua faapena lou alofa, naunau taia oe ani. E ose la me pasusulu, e ai le agaga. A o se rosa fua matala, ua sasala. E o mataua o timuga, mai le lagi. Ua faapena lou alofa, ua naunau taia oe ani. Ua faapena lou alofa, ua naunau taia oe ani. A o le soifuaga Iesu Keriso le Mesia le na valoia Mai le vavau na alalaga ai le au perofeta Le togi ola, lo tafaola, le tafaseka I le aai o Nasareta i le nuu paia Le savali mai le lagi na faalia O oe Maria o le aavea matina paia Ia whaia ia upe o le malelega ua tuleia I le aai o Tavita i Petelehema I le aso 25 o Tesema Na whanau ai le tupu o le lagi ma le lalolagi E langa le to'i lalo o oe ma a'u mai le pasiasi Na tupu le tama o nofo pea i lalo le puleaga A Maria le tina paia le na filifilia Mai Iosefo le matai o le aiga paia Le olaga faalilolilo o Iesu Mesia I le 12 tausaga o lona soifua Na peise telu ma ai na tai ai na iona matua Sa ili le tama ma le tiga ina ua le iloa Na fia o ia i le fale o lona tama e fai lana galuega I le atoaga o le 30 ona tausaga Na faauuina o ia e le agaga paia i Ioritana Le siufofoga o le tama ua taaliligia Lou atalitele lena o te fiafia ia te ia Le galuega o le talaiga ua amataina E toa 12 na filifilia mo le faiga o le faiva E 3 tausaga o aoao pea i ona ala Aua o ia le ala le upu moni ma le ola Ua tonu le taimi na tupoina e le tama Le galuega faaola o le afaeaina Le toto paia o le afaamaligina Le lalolagi ia laveaina mai le leaga I le koluse na tautau ai faapagota O le Alefa ma le Omeka o ia lena Le amataga ma le taunuuga o mea uma Ma e o le alofa o Iesu Keriso mo i tau. na logo i ai le nuu uma. O lena oti ua toe tu'o ia peina valo ia. Le tuga mau e leai se paoana te taofia. Le Atua o au, le Atua mamana e paia o ia. Le lalolagi na nofo sala i